Whaasalonga le tātou polkalame ia e pei ona iai. Whaasalonga ia e pei ona toi sui mai ia nai fisu ia inga la iti lava le tātou polkalame ia e pei ona mai tawatu ia e tūlanga mua pia e mua pia le tālolo le tūmalo sanganga ona lona lua leo le tālolo ia le motu sa ia America Samoa so ai ia tui sa mau lufi sale aula sa fotulantai palauli vai singano sa tupa itea le moenga va a fonti ai ngatai mga ngai fomaunga ia le ua tau nuu ia le amamalu o le tātou malo ia le afionga ia tui male le ifano va le toa suala wi le lua ma le masiofu. O Samoa wo mo na tofi. Tonu mai da mamalu le malo, ia mao le. E tala tau tonga, ai tala tofi Samoa. Ia tu atu o le talinga whanaia. I le eise vave o se so. e mawhaiwa na tala au tala ina. Whapue lave o tau paia ma o tau mamalu o lewa malu tau wei. I tia whaunei o le whautu ngā tania Samoa. Se taimi, sa unoa lea ma whetalaire, sui o le komiti. A wā le mau alunga ma le mau puapue o tau paia ma o tau mamalu. U leua mati e tia ai, le nei tai au ma le wha moe moe o le tātou malo. A o Samoa e whawai le tua. Le awa ma le wha rolo tele, tātou te amatali ai le nei wha moe moe le nei tai au. Le atu i le atua e wala awa tuai ma le wha rolo, lo fionga le tia kono toina. Lau fionga le minista, se ua muli fasi, mo le teitaina ole, nei maputanga ma nei wha moe te tatalo. Ma amatalia i loa, i ale wha moe o tātou mafutai, whaatai. E o le ua e susu ai le la, no langi, e o lai matutu uai o me toto ina ele
tātou tatalo. Le atua o Samoa, le atua o le alofa tūnoa ma le alofa muti vale. Lupe sa vau ese le li ie ma le pongi sa mo vai atu. Lea ua mātou futi afu e tasi in malai tia whaunei. Whaftai le atua o leise malai afe, a lo walofa tu noa na e tai mai le soifua o tai o sa mona lua. Ai mai se o mātou wa tunu ne nei tai ao. Vi ia la wa fio. Mātou tatalo. Wha moenga le nei aso le atua mātou te lafo i atu. E te amata mea le li ie le wha moe. Fo i atu vi inga i se mea ua le leo na mātou whai. Yanga salai mātou wha mole le atua. Wha pale mai alo walofa. I lo ulawa suafa ke riso le rio le ola wa mātou lua i talo atua i nei. Amen. O le aia i wakapu, pa ia o le kai au maraso. E le aia se koe kapu la langa. Wa lea wari kia le malai kia whau ngai. Kuronga ia o kia whau. Kuronga ia le malai o le whau ku ngā kangi e Samoa. Lea wa pa ia i ngai mama malu ni ngai kai au fōu. Aua le wha moe sa rupe. Lea wa kako lau rua fisi le whai kia whau le malai o le whau ku ngā kangi. O le paia o ngai kai au. Lea wa ako kangi ai. Whakaua ngai e kolu le malo o Samoa. Ai a lea whiwhio mai. O le pūrenga maloa kukuile mamangua. Uro ngai a le whio mai o le whionga lea mamalu le malo. Na wa whionga le kui malari whango wa le koa suala wile lua. Kuronga le whio mai o le whionga le kaikai o le malo. Na wa whionga le ripa le mia malo wharkua. A whio mai le sau whainga o le uskou sase kolu. A whionga le sui o le whango sui kofia. Na wa whionga le whama sili. Ma le paia o le lau o le whama sinonga. Lawa whionga le whakarai. Ma sui ma malu o le paramenge o Samoa. Rau lava. O le paia lava lea a wale a whio ainga. A inga o kupu. A inga oe. A inga o ke whai wha. A inga ike ni malama. A inga mo lako kama foi mo lako wa inga. Leu songa ya ku mua pule. Iku au mara kaua. A inga le kai ma le vao fonki. A ale kapua inga le leo le paio kai o e kalesia. Le au whainga ruenga ko kofi ar kala le rei. I so se ko vinge le ngaka si sabangei. Ai whape foi a ku ngua mamau. Lo wha ngō magu. A wār wha moe mōnangei. Ai āse lumanga i mangui o Samoa mō ngei mai e rua. Kurou. Kurou e kuru whainga māloa kukuile magua. Le whio mai o lawa whionga le lukenga ko waga. Kurou. Whio mai lawa whionga le pene skeigo le sengake. Whio mai lawa whionga le whakakalai. Ai are sui ma malu al parmenge. Ai maise boka lua. Lawa whionga le whamu siri ma lau fiso whamu stonga. Ai are makaupu kau Samoa. O le paia lava lea wale whio le whananga fulu. O
O sua mana vai whangua. O whawhau mai kulangi. Sa ole mana laungiu nga sai lua. Ai ar pa ia mawalunga le fio le la au ngā ama kasi. Whakui makoko. Ma le mamalu ya ke oe magua kele. O pa ia Samoa. Mai lawan makasaua. Le onga le ukufia. Se ia pa ia firim purku. Nga ike ai mangu malo. Le lava wa ifa mai kia whaugai. O le malai o le whaupu ngā kangi kulou. O le asolangai. O se kai au whauru gei Samoa. Sa kako mamake whasua au palo pe kua maya. O le asa ko whar kai o le malo. Le ai o le whoi lava e whaere kau. Leo makai kulia ni. Kulia Philip soale mangu. Au warvi ingo le kua. Samoa. Ko ke le kau whafonga se upor ka ko malo. Rango Samoa na kungu o ma kofi. Ai ka wianga mako whawhelo yaku. Whakarofak. Walo ko wa fio mai. A fio mai a. Tusu mai. Maliu mai. Saukia mai. La inga mai a. Ia or whamoe la so. Wale ala le manamila. O le mau ka whongo Samoa. E li poi ai lo manguia Samoa moa kaiao. Leo lo fili ka nganga iai o kou sui fai pule. Sa kou filifilia. Awa Samoa maonga kaika. O le aunga leo le whamoe moe o le so. Se ko whare kai o le malo mara kako malo. O le asarangai. La whakingo ai o kako kalolo sa afia finga. Ai mai se o le sila mai o malo mai fafo. Ngā anga lelei. Alolofa mai. A wār whausia ingo na mau kalea. Ia, o ngā whapelo sa mako kala. A vere whakau wā e whai mako whakau mamori o kai o malo, mana malo. A iar pa i o sa komiti o whianga whalolonga. Mako ke whapea kuai. O whanga solonga o kako kalolo. Pa iai o le kumalo sa nganga liusonga. E le whaingo fie. E le whaingo fie. Ma fwesa. O umanga kofi la kungu. A pangalea. Le wa vakuro ko whalalo. Le wa ko akwer kai o le malo le whalalo. Ko ke kamua ai le whamoe moe rege yaso. Ma fwesa. O le kasi o kō mangu. O le kamali. Le alo fuakingo le fionga ya lua kasanga karapi. O le urua i fonga whekalai lea. A war pare mega o Samoa. I langa ngofo inga mua. Ia, o le melea. Pa ia o le kumalo sa nganga le usonga. Ia, o e lavo ngofo ari o kupu. A fai o kupu. Ia kupu foi le aso rei mala makanga o kako famo moe. Ia, o ngofo pelo sa makukala. Amaea. Te kalolo sa nganga le usonga. O nga soso mai lea mo kako uso isa. O war whainga maro kuila magua. A war whamoe moe le so. Ia kako whaini. Ia. Sauroa. Manguia whamoe moe. Manguia sau nganga mar sa saanga. Mako whakarkariak. Soifua mai manguia.
Ya, mama semuanya. Bukhari al-Buk. Yo. Ahí. Hago mai, afio mai, le culo ta kumalai. Yo le kumalo. Yo el pollo falolo. Kaya maso ele bobo. Kako DJ famon mole si kau angin si faleo ke leo yo le kumalo leo el malai amon mole Pai ai or kako i kumalo sanga le usonga. Pai ia wale fio like sanga fle ai. Le la ko rua faka maulolo. Ai mese fo ni mamaru ya ku sa mau. Ai su mai ka pau fa sing. Ma wala vao malenga sa mau wala vao ai mese fo fa fiku mau makang. Fio mai sa enga malenga sa sanga. Le fio ngale alo fokiu. Ya ai mese fo i. O le pa ue ma walunga o le kumalo. A waku pa i de sa. O nga whapele o sa mako ka ofi. Pa iai o le kumalo mako ke le kani le ainga le kai. Ai sirsira fo. O le la inga le maoka lea. Nga mako whapai aku whapengai lo kou sirsira le kako wā whaloloa. A wa iai le whamoe moe. Wa iai le kou whilinga o waringa i kai au. Ia o le mako whamka waku lea ma le wharalo. Testing. Ua whamalo whakalai. I lau whakalinga lo ka i makali i a wale whamoimoe o le aso. Wa umaonga e asa le ngasu o le kai ao. Whaftai. Wa umaonga e whakaoko ma ili whawhalaepa. Au ngungui mao whasao sa vea wa le fio mai o le fionga lea o malu o le malo.
Ia, Ai Ponga whape kariawa. foi le fio mai o le fionga le li pa le mia. dia lava. Pa ia maulunga wa le ka whakolu le whakawangai. E leo lo mako ka ofi makauku. Ia, O le malai le ngei o le malai o kuisa mau makangi. moi lava. Ese le loloko le kofā. Kai, Ngā fuai o ngā kalamalai. Kuisa mau makangi le kai au le ngei. Ngai leo lo mako ka ofi. Ile a kose 5 minguke ngare kolu minguke. Falepa loko sa. whaka, Ai se i Maulolo. kau mawhai aku lo mako. e ai le nganga whapea. Ka kaunga ka e sururua wa umar ka kou whamoe moe. Ei lolo mako ka ofi se wa muli. E le kau whafuru inga le pa ua le sunga ku sa mau. Whaka maulolo, nganga mako whaoi o yak. Ai mai se foi le pa io le kumalo sa nganga le usonga. Lewa e maua kongu mai lava. E le i kiki le whamoe moe le nge yasu. Ngā la e yonga whaka i mua. Ka kalo mai inga yo kako uso i kukuila ma mangua. Le lava wa whaku maul por kalame o oe ke mua mua. Me lea, pa iai le kumalo, ia muli. ma mai e le sau sau. E lea ia se umi. Lea ia se umi o le kai au le ngei. Ei lolo mako ka ofi. Wa famalo fafkai. Jalai kusai malaka ko kayao. Ya le wa faka ma bo kusa ma wa wale ngalu nga fai kusa ma ma umkangi le kayao le. Ai le nga mawalunga. Ya e kango e ko ai ke pai le ka kusai mal fa bo mo le wa ka o ko le so. Le nga mawalunga fa boy boy. Ya lo fangia le wa kalo mai. Whaftai. Ka ko awale ka ko fa mo mo awale ka ko ngalu nga ka ya ngi fa pele pai ba ko isa mau e ui ai ngalango nga ya kangi de fa ngo ai ka ya ngi ngo ka ya ngi mala so ngi lang ko mali mal vai ko lau le e ka mai fa singo ye le sunga ka pa fa singa li sunga le Fonga o ko imkangi. la le al kam fa ya ai fa pe. pe Io le whatfik. la ka pua ya kangi ai alo ile ka ko ngalu nga ya bangu ya kele fa ka maswala inga le ka ko kubalo le so Au makangi. Se longo fia le asa le fale upolu o masangi kai au maso whapengei. Malo le whaukanga mamao. Ei leo lo mako ka ofi, ka pua i maia ma le manguia. Upai, au kilo aku le moka leo o whapaia i le kai auringe. Ese le whaea ea le kumalo. Ngā lai ngā mua i whonga whakalai. Se angu mangava o sa enga mala inga sa e ngā e whapea fo i alo fo kengo. Ko pa i re ua kea ma le 5 minguki. Nga ele o lo mako ka ofi kupa. A ele i whakalai lau whakalainga kupa i le sa. Whaftai. O le a ka pua i kuisa mau. Tai. Paftai tu sa mau la fatupu. Ala fatu mali. O le aunga le ngā ma le wha moi moi. E leo lo mako ka ofi. Sa safengi u le whaukanga. Tai lava. Tai. Awangi ngoko i li lima make le whaukanga sa ili. Ia ka whakuseunga lo sa ia wai. Le ngofo ali i o le mali a koa. Manganga matwhikalain. Leo le a e mo moli le mali lenga le mali a koa le kai au le ngei. Manguia lau launga. Tai. Tai lava. Ka pua i kuisa mauanga e. Le ngā ua ka pua i au makangi. Kai lava. Manguia ka ko kai au. Pai. O leo ua pa ule sunga ya maulolo. O whaka ma maulolo. O leo ua seu whalo alo. Maulolo. A o le kakalo a whaka. Upai.
O ke loa e le o koi pose li. Ngo mangaku lea. Te aua le whare me la. Te akau, te kapua mai. E le umi. O ngā mangaku lea. E peia o ngā whaiak. O le rofka sanga lewa. O msai le so. Ai o ngole mangaku o leo pa uli sunga ya molo. O ngō mangaku lea. Ngei pa au ngase le so. O ngā mangaku lea o whaka. Upai. Alo i ngā whakalai. O sanganga leo songa. I le koe kau au kalainga. A whaia ke whekalai. Upai. O le leo fo i leo kui sa mau. O whaka lolo. Kai. Le ala lea ngō whaia koe. Te aua tō ki whawelawe au mkangu. Le anga o lea soningei. E sala fo i ngā loa maum. Le anga e le la waso. O ngō mangaku lea kupai. A lofa i le. La ka puai whaka. Alo i ngā mungui a lau launga. Ia o lea nganga whaalo alo lea. O whaftai. Ua whamalo le sunga pa ufata. Le lawa ua e seu sila i le nei aso. O alo tātou wānu nofo ai ma le malo le e mai lona maolonga. Lia nau. Ia e le whaingo fie foi. Le anga o le nofo ali o le tupu. Sunga le mali e toa na e lona nofoa vai le loa. Le wha longo i ai Samoa. Sili ma le tāua i le nei tai au. O lewa lele lo lua taofi. Lolo lo lua taofi. O lewa la lafo foi o le savili ma ua tasi le tau. Lua au mai le whātua tuanga i atupai. Ia po li o foi afo le ala taua. Ai tāpua i mai am le manuia. Se o whaia se tātou te talo, whainga tāle maua lunga leo a malu tawe. Whamalo talai au matangi, le lawa ua whaalia lo tu whatupu i le nei aso. Wa e le sila fo i le toa wa e tangai i le whamoe moe. Leo a maua lunga i le son whapelea, whamalo whai o le whaiwa. Tāpua i mai am le manuia. Se o whaia sa tātou te talo i le umi foi. Ia wale whamoe moe i le so. Ia, whaftai. Tāpua i mai am le manuia. O le apa e kapu pe ia. Le maua lunga o le vau filifili. E whainga kā au la pe ka oko le kupua ma le lao ai le ngei kai au. Ai popo e foi ngei ke ngia le ulunga i vau sā. Ia pe ka wasa foi le iso. Ngā vele ma lape o le iku ma lo le ngei. Mai mākou ke kukua i ngei. I le li lifa o vangu. Aftai. Mau mākou solia si upapa e whainga kā maunga kula. Makapungu o ele sā. Ia nau. Pea leo se wha makalanga a leo. Le nei aso o leo ka kou whesi la whai pu e o manu. Ai leo pu e o mala. Marie. Le wha moe ngā lupe. Ma le aso ngā kofa. Lea ua kingi pa o le uko e pei o le upu i whai vai. A o le wha moe foi le ngei aso le malo. Ia. A wā le wha mga kuinga ma le umu sa inga o le maoka lea. Ka wai ngā u wha ila lau mea. O le usunga le kuia opo kuia anga. O i kuia opo. Pili moe langi. I le alo le kuia anga. E ko kolu o ko fao la alo. Lea nga whai ai anga ko finga. Kamba o anga, o kua, sanga ma kolu fale. Whapea upo le ko inga. Anga, sau i ngā kea i a anga. O lau ko finga o le kao ma le wakongi.
O oe o mua au kau malosi. Kua foi ia kua. O lau kau finga o le osu koko kia pula. O oe o le ngalue whangua. Mo i lava. O oe sanga e ke ai le kua masanga. Lie. O lau kiuke o le fue ma le koko. E fai oe ma foalo i le vao uso. A kupu se whawhika uli ia anga. E ke whaka ia anga. Lie na. A kupu ngi pe whea ia kua. E ke whaka ia kua. Le a fuanga ngao le ngoa swafa lua whakasanga. Leo wa suafa ngei le baoka malolo o le pale menge. Lie na. Ma kou ke le kau selu aku. I lou kou finga ngalo faalia. Ma lou kou mangaku ange i le suafa o le ngei kumalo. O le ngei nguu. Ma le ngei foi a inga. O le ruai fufonga whekalai foi leo le maoka. Lie O na. ainga ilu kalu o le afuanga leo le kofia. O le lua whakasanga e whai mafoalo i le pale mengi. Onga o kofinga e pe onga o leanga o kaukalangia i le keimi wasola. Ngei la kai ao ma le whamoe moe. Whaftai. Ia o leawa. Ua kaulau. Ma ua kingi pa o le uku. Whaftai. Le whamoe moe ngā lupe. Ma le ngei kai ao wa ula. Ua maka ngō fie. Lea ua malu ka we le paia o le malo. E maise ngai o kākou malo mai whafo i uso a kwa oi. Onga o le whaamanga kuinga o le kuko kasi o le malo Samoa. E ui ngā ua makua lo ngā soifua o le ongo sifuru ma le whangei o ngā kausanga. Lie na. Kalu o ngā whaawai mai lo malo kuko kasi. Ia e mākou ke momoli aku le nganga o le whaafukai. Lie. Ma le whaamalo i le paia o le whainga malo. Ua kauange sa ukoukofa. A mga ia le ngei ma iku malo. Le ngei nguu ma le ngei foi a inga. Lie na. O le aso ma le whaamue moe. Ma kou ke kaumuli muli ai le whaakaukanga a le koko. Kai lava. E le whaamaka Pai sa. whaulo inga sa o mākou leo. Whaftai. Pau o lea o le ngei aso. O lea wa alo fiava. Ia. Wa kawawa foi. Nganga Le matuwhikalai. maua lunga o le malo. O le whaamue moe. Ia saka wilo. Saka wiso. Tai. Pe kua mangia. Pe kai o le wa kingi lau ma ua kaungu le whaamue moe le manguia. Kai. Ka kou awe la le vi inga i le kua. Ka kou ke ioe a ma amenge. Se ngoa langa pule whasoa. Ma langa pule whaiku kasi. Upumongi ai aka whasainga e whaafungo la au e ko uru le ala. Lie na. Whaamue moe le aku nguu i le ngei kai au. Leo wa maluka we le maulunga o le malo. Lie na. Le kai au sa whakuwhakuai. Inga ia maua songa lumangai. A wā o kangaka soifua. Ia sa loko i pulenga sa mua lava ia. Lie na. Le soe le koe kau whailo inga. Ia. Le sanga i mai o le ai o kai. Mai le whaamue moe i kau sanga e fia. E le i whaingo fie le kau wasa inga. Kai. Sa kau wasa mai le koko masaa. Ma fe fuli kua inga. Wale so. A leo wa kako o oi fale seu masao i malie. Ongo le lofa le ngā. Ma le anga le lei o le kua. Ia. Whaapu upu sa ufa makalanga. Whaftai. Au ngau ake le aso. Ia au nge wake. Au ngau auke. Ia whainga au ke pot. O le wa e upu vale. Kusale au ngau au ke mare au ngau ake. Ia, e ka oko aku ia. E ka oko aku le fionga le li pali mi e faise fua i lo oko. Tai. Le so ma le whaamue. O au ngau auke o le so. O le maoka lea e pei o ngā whapa ia inga. Whaftai. Whapa inga inga. E le swafa lua whakasanga. Ia po lua whakasanga e pei o ngā. Ka ua ngei. Ia le so la e ma kou ke le koe kau kāla inga lea kulanga. Ia fonga ku pai sa. Uma o ngā pai lango. Ia wa afu na kaua. Ma pu e le ngei kai au ngā whape lea. Ia le ku malo sa nganga le usong. Ok. Mua i whakulou. A wale ma ua lunga o le maoka lea.
Ea le malo Samoa i le fio ai o la ua fionga i le au mamalu le malo. La ua fionga le kuia anga. Kui ma le lifango wa le ko aswala ubi le lua. Ko pai le sa. Malau masiofo. Pai le sa. Ia e ai se me wa se. E ai ma se me o se. Ma kua sao a koa. Ma ko ke le kalia foi ai i le kai le wanganga ma le whakalenga. Ai sili foi lau ko whama le ko le aso. Le lava o mako kua vangoa. Langa o pa i o kako kumalo. O kako mua lea. Me lea wai sili mai. I moka lea. Me lea mai se foi se whaafonga samo. Ia e whaavai le kako waha whealoa. Me lea pai le sara a whaau ia e fo ia singa i fo. Ai alo ia e kusai ma le whaamoe moe no geas. Ia o wale ala ma le mila lea. Ia se ua muli. Ia. Ua o ka pafua e lo suafa o se kuli ua wale. A e lai loa e ke kau whakalai masai ngoe le kai ao ni ngei. O kui fiki ni ngei kuwa. Ia, la ua fionga le kui fiki whaakai. Ua umi foi se whaamakalanga. O ngā le mangaku i le so ua maulunga ua kau kupu. Lea ua ke ula i le so. Ia walo kako lau lua sila whai ai. O pa ia o le maoka lea. Lea ua uma o ngai e kau kalangia. Whaftai. O pa ia ngā o Samoa. Whaftai. Mai ai le kai Samo le kui mangua. Se ia pa ia le luoloko o sawari. O pa ia e le koe suakia e le ave whala se e foi. Upu mongi e le ngafa kauri mainga e se ngā ngafa kau ma kamakau ma make kulou. Whasaunga wao ma le akufalasa. O le fue la vela ma le i ai vivia. Ia ngā whapea leo sa mako kala kako wao ia i le ngā e pei o leo umonga e kaulangi. Whaftai. Ai ai le langonga. Leo le a kau mo whaiaku le ngofo i o le mari e koa. Ia, i ngā whamasau ma le wha moe moe. Whamasau ia le. Pa i o le tumalo. Laua fionga i le ao le malo. Laua fionga i le kuia anga. Kui ma le li whango wa le koa le lua. Whai asinga ukala la ikiki a pe lua me nguke. O le usunga a lua whakasanga polu le nganga. I a fua kingo le alo ko le paiali i sa kapuala. O le sao a aluma sa kapuala. Ko lua ai o ngā alo. Ka mo muli anga kele ma le kenge o ulo le wha. O le ulo le wha ngā le ngā usu ma iai le kuia anga kui ka lili. O ngā iai lea o le kamba o le waise ka. Le waise ka ngā e kupunga ma iai le kuia anga lea. Le fionga i le kui ma le difango kui ka lili. Pe o ngai ai ngai kai au fa pe leo sa mako kala mako kau ma fai aku ia alu mai ma sau ia ngo foari or kup ioe la wa fio ngai le ao le malo le lawa wa e sila mai ele fai ngo o fie o feo i le ku masanga kai le lawa wa ka penga fa finge ko anga lo a inga malo ngu ma le ku malo ia wa le fa moe moe le so ko fale le fionga le ao le malo. Whaftai. Ui. Whaftai. Kai le whanoalo. Kai le whakup. Kai le whakamari. E mori aku i lau ke ukusi lea. Kasi le afe ka la. Tai. Ia. Lau sunga, lau afionga i le li palmia. O oe o le kamao le kumalo. Le kamao le malo. Lau sunga le mari koa. Lau sunga le la uli le mari koa. Alo maia kau ma fai aku le ngai ku malo i lau fionga ma lau faltua. Ia ele kawilo a lau sunga le la uli. Oe le kama mangava le ko masanga.
E moli aku i le te kusi lea. Kasi le afe ka la. Wailis. Lawa fionga i le fofonga fetalai. Lau te leinga awa pa au. Ia alo i te fua. Alo mai a se i tau mwhai atu. Le no whali o le tupu. Wā whalo longa i le nei tai au. Suri la reo korufale kupai sa. Sa o le nei. Suri la reo korufale reo pe ngai whakalai. Whaftai le whae aia. Kai le kaukua malo. E moli mo atu lau te tusi i le tasi le afe tā la. Whaftai. Kai lava kupai le sa. Kai le whanoano. O le alava le vanganga matukalenga o rungu mela i a koa. Lawa fionga i le whamasin sili. Whaftai. Lawa fionga sa tui si Mativa Perese. Alo maia. O le whaalo alo mau lunga le nei. Tai. Kai le whanoano. E mori atu le te tusi e tasi le afe tā la. Whaftai. Tai lava. Whaloalo, whaftai le whakup. Lau sunga i le mali e toa. E tau tala ma le whae te langa i le whaingo fie o sa. Tai E lava. oe na e le nfoa vai lo loa na whaalongo i ati oe Samoa. Whaftai. Ia ai le ngata fo i lea. O oe o le tamatau manawa le nofwali. Nofwali i o le tupu alo mai. Tai lava. Leo lea tau mwhai atu. Whaftai le whaloalo. Tai le whakupu. Wā le suwako le mari a ko o ngofu. E moli atu lau te utusi lea i le afe tā la. Whaftai. Ia, so whaupea sa mātou whamatalanga. E le whai no fiere tātou wāno nofo ai ma o tātou uso mai sai. Kai. E tauia ina o whapupu atu whapea. O tua o malo tu mau ma whatulenga e. Lalo ifi mal whasau. Pai tele se i pa ia le malai tele. Kai. Lai tā oto i nā. Upo wasua ma le wai whanua o fōma i tūlangi. Sa ole ma sale au mua ma le launiu ma tai lua. Whaftai. Le la au nā mutasi ma whatuia le motu. Au wa au tō tō ma upu i ati oene manua tele. Alo mai, le la tau ma whai atu. Whaftai. Le nofo ali i o le tupu. Tai le whaloalo. Tō whālea i lau whiong. Whai ngā māloa tuila ma manua. Whaftai. E moli atu se leni lea tasi le afe tā la. Ia, lau whionga li tō. Ia.
ua mai atu se tau mawhainga vai Whawhai, vai e le no ia, whali. ngā whamasau ia. Awale whamoemoe ma le aunga au ki o nge aso. Ai ola mātou tū momosu i le atua o i e au le sosia ma le tamau ainga. Na lango atu i le whamoemoe pe o no le na mā au ne iai le nofo ali i o le tupu. A wālo tau whenga iai ma le whamoemoe o le malo i le nei fo i tau sanga. Ta talo ina i manuia tū mati e le whamoemoe. Ia maua se vi inga o le atua e ala i mea tātou te whaia. Ai alo mai lau lainga le tō ia o lo lafo le nei. Oi? Ia koe whafo i mai se kala e whapenga ale whainga o mea. E alu ala ka vale mo koe whasolomuli pe a. Pai le sā. A leo le atau mo whai atu. E le whakula whongo inga lava le whaingei, koe whainga ngei, koe whaikai au. Leo le atau mo whai atu. Pawhitai. La langa i e te awanga limba i ai. A wale whamoe moe o le malo. Ma lona tuto tasi. Ia alu maia. Tau mo whai atu le no whali o le tupu. Kai le whanoano. Tasi le nā tonga ua tau mo whai atu. Tai. Kai le whanoano. Nā ua tau mo whai atu leis. Ka ko whairi e, ka mai singa pese mari e, se momori mai ai le whaloalo o mawarunga. E le se pese leo kele. Tasi le nā tonga ua mori mori atu. Pawhitai. Sao. Pawhitai. Leisi le nā tonga. Pawhitai. Pawhitai. O leisi le tonga. Pawhitai whaloalo. Ia, lau te lenga i le tōtō. Ia. Panganga mo te whakaleng. Whamarulu atu. Ia. O le a sau sila le tau. Ia aua. Ma sau tau tanga i fōi ua le tau tamari. A ua le au i sau sila. Maru ave whale i lau tōtō whasi sila. Tai. Ma nā wau mai le i e fia maua ni mea se tele a wale aso le nei. Ma le pa i o le whamoe moe o le malo. Ia, ai, whapea se tala, lea la tau ma whai atu, le au au o le mātou fisosoani, i le se leni le luas furuafe. Tu atu i au au, Tai. ia wale whamoe moe. O le māloe pe o na pale whenga iai, le nā vai aso. Ia, mai tawane, ma le toa. Ia, o le nau mai atu le nā vaenga. Au sau tau tangtanga i fōi ma se sila, ia o anga o le fia. Le anga o le whamoe moe le aso, o le aso fia o le tātou watunu. Pa pēr lau fitalainga le tōtō, tau mo whai atu lau lafo lea. Pawhitai. Tonga o le lauta amu ta whea o le tonga le mari toa, ia lea o te tala ai le aso. Pawhitai.
E moli atu i le seleni lea, tasi le afe tā la. Tai. Mai e se ka mai ka i rei whai se ainga pai le sa. Ia uma kuara soro ngei wa iai fo i marwharekua or ki a kongoing. Ia, o te iloa o le tūlanga ana i ei lau Whaftai. sunga lea wao. E oso ale me le whasa. Mo. Whaftai, whaloano. Ia, o na whatai lea masa mātou whamatalanga. Lau a whionga i lea o le malo. Lau a whionga i le pāle mia. Lau sunga i le lauli o le malietoa. Le a fia foi o sui o le fono le sui tofia. Ia, ma le au wala ulia ina i o tātou malo i uso ma sae. Te wia ina o whape atu. Wha malu lu. Wha Ia malu au watu. kase e fo iaku le. O le ase tau mo whainga Whanganga vai mari. vai. Sa wawa Suanga maa ringei o le kuaso. mativa. A o le Whaftai. langona ma walunga e peo na. A fio mai pa ia a inga sa ma wala i vau. Su mai a tui sa mau. Ia, su mai fo ia luafta sanga ma sa ena. O le wha moe moe ma walunga le na. Ia tu mati e le wha moe moe. Ia maua fo ni se leni o ani te mau ainga. E te awanga lima iai a wale wha moe moe o le malo i le nawa yaso. Ta ilea ma sa mātou tala, anga le nei mai le tua. Ia, tu mati e pēa lau tō o walo pale whenga iai. Ma le wha moe moe le nei yaso. E mai se fo i le nawa yaso o mua mua. Vi ia le tua i le nei tai au. Whamalo whaftai. O rea ua a e whangua le sa whalepa. Ua mapu fo i kia le longo le lupe sa whalele a wale wanganga ma le whakaleinga alualu mau. Ua vea lava le whakaleinga pa ia ko pai le sa e whai ma ko whakau mamori a wā lea e akuru ngofu. Ai ar pa ia o la inga sa ngau whale ai, ai a sa enga ma le inga sa enga. Ka ngake foi ma wala i vao, ma la inga sa ma wala i vao, le whalifiku, ma le whakaleinga ia au mkangi. Le lako lua le kui o ngako ai kele ia whaka ma mauroro. Ai ale afo le ala kaua. O le so, ia le wa sile mi o akuru maoka lea. Le wa maka ngongofo a waku lango le so ma le ngei kai au. A wau whalo longa whakupu. Pai de sa, le wa e ma au le selengi, e leo koe kaungo fie nge yaso. Mori aku le nganga whawhitai. Leo wa kou ma au a wale konga pa ia lea. Le ango le lau ka mu ka whea e le e soonga ka la, le ango le konga le kupu. A whai o le lau ka mu ka whea, sa ka ngo awa ai le lua fisilfa inga le kui mangua ma le mali e kore kai sama. A ipu kau awa le lau ka rie, a le wa kala. Le wa kala. A whai foi le koa ma le uso koa. O ware konga le mari e koa. Whale uma uku angiangi. Le pe o nga e whikalai. A wakoro whale. Ko ai kau ngu iai le kala le rei. A whai foi le koa pipi ma le wako. A ware pa io la uki sa ngafale ai. Le wa kala. Ma foi sa. Kau kua malo. Kau kua malo. E yaso. Pai di sa ma mako kamu whai aku. Ie kasi ia e whangape te whikalai. Amuia o kou. Amuia. Pa ia o le kumalo. Lua whikasanga. Le ua ongo sul whakau sanga. E manga kua pea, ma manga kua pea, ma mango kua pea. Ma foi sa. Ka maari i o pa ia o le kumalo. Mea lea, kupai di sa. Ia lo whangia lea kua. Lo kou maau. Lo kou ka mau ainga. Lo kou whangao ngao lea so. O ngore wha moe moe, a wale mo ka whongo lea. Kau iaku e lea kua i so se a wala o nung ka mau ainga. Anga le lei lea kua i kua mau kama kua lawa au kama whangau e kumalo. Sa iri manguia wa sa moa. Ai mai se foi la ko iaku ngui mamau. Ia, o ngā whapea leo se kala. Pai di sa, la kamu wha iaku ru kako malo. Lai loa. Roko whakamari le ale roko sua. Sua whānoalo. Kolu afe ka la. Tai.
O le ko whare ku malo e lua afe ka la. Pai sa laka mai ku masang. Mari. No ko ka mafkanga e lima afe. No ko pase serea. Wa maria mo vai koe lau e se fulu afe ka la. Ya, pai sa e le nga whakauri mainga sa mako upu lau wanganga ma whakarainga. Ao le so kawia se mea i longa ai. O lo lafo rea kasi na whekala. Ia, whakai le sa mako upu. Lea wa e whakarainga whamakafi kulanga le so ma le whamoe moe. Ia, kako awia lea. Ar kakalo kako malo. E lo whangia le kua le ngofu. Sunga le kapau whasinga awange i kor kimu. Awange kape papa me ngasi kokoro masinga wan pa iyo la inga sanga fule ai. Ai sa enga mala inga sanga. Kuma le lea koko. Farfiku mau makangi ya whaka mau lolo. Upai le sa ai mese le afola la kaua. Awa whare mawhafu. Ola mako upu lea. Anga le leile kua le koe fo yak. Saungia whale anganga le soifua ngā lurue. Awa le kua malanga whi au marasa kai au. Soifua mai munguia. Ua whamalo talai. Malo le saunoa i le nei fo yaso. Ua te tele ape senga o le ua tātou matua i le o pe upo le Whaftai. Le soma le whamoe moe. Le ua e tali fo i tau e tusa o le masi mai o le nofuali o le mali e toa. Wa fo i lo sila mi o ai whalolonga matiunga i pe ona le ua ma au i ai le tu la usola. Ma tau te ioe a matari tonu. E te le tau selu mai. Ya. Leanga o launga o le mātou launga na o launga luenga o le tanga luenga fai whakasi. Tātou te whamati e le maota lea. E a wale whamoe moe o le malo. Au au whalolonga o tiunga ma piunga e peo no lewa e maau. E a o le a mātou tali sa paia whaamatua e le ene. Whaftai leanga lei, whaamanuia le atua. Pai te sa, o le whaifonga lea ma le whanavanga o lo koko. E lima se lau ka la. Ya, panguia nge yaso. O mea le atunu e whapena, e au mai a watu, ia ai ole. Lafo le nei, whaifonga nei ole. Lau tō tō. Leo le atau whai atu e lima se lau tala. Whaftai. Ia. Oi ala u whai mai o. Lau whai mai o. Kako wo kako whakaro whai o. Kako whaili whamolmole pa o mes kako pese kako DJ au whamaui aku ia le. Whaloalo maurunga. Lango fuali. A mai se ol paia maurunga le ku malo sanganga le usonga mako walawa ku mal whaloalo. Kako uso. Kukuila mangua. Ia lo kou lao lao le lei ngei. A fiu mai makalamai au. Ia o le na ua taulunga i on whamai a fo i le whamamoe la tō le roi talolo ia malu tumalo sanganga le whi fo ia le whionga o tonai sa inga malainga sa saina malu le la taua ia whape fo i le whionga o whenga le inga sa ngau whale ai whale lua tula whale a whata maulolo ia whape fo i ia le whionga malie sua i le maritoa ia se foi mawala ma sa mawala i vao le mamalu le wha le fitu ia whape foi bau mtangi e pei o na mai moa ma sira mai eilu tātou tunu e le tātou whamamoe ia mariwa i talolo ia wale umsaina ia malwhapeina le tātou mauta i le ngata o le mautafono i o na vaenga
Ua saunia ia e wapea foi le maota na tapa tasi ai ngā wena a le whionga le whelo tusi ia ma le whono au whetu la whono. Aua sila mai ai i le tuanatu o tātou whasalunga i le msi mai foi i le tumalo sanganga. Ia le nā ua whamau iatu ia ma whamai atu la tau whamamoi. Leo foi moni tarolo a tutui la manua. Ia pe ona i swingo le tātou proklame e le whainga malo tutui la manua. Ia wasua mle vai whanua fo mai tulangi sa ole masale mua mle dambiu sa ilua. Le mamalu le whale ang folo. Ia me se fo i to whale ula tama le manua tele. O le swingo anu le tātou proklame le ana to e whatulanga mai le tāu nei. Ia e le paia fo le tātou komiti. Tuira mai o le talolo ne tuira manua le ua wha senga mai tulanga lua. Ia ma le ua mai mo mai lu tātou tunu le mai malai. Ia whainga malo tuira manua. Ia pei fo yo na pei fo le mawalunga le whainga malo. Sunga le riko vana, sunko vana. Ia le whonga vitalai ma le presidente. Ia oi la tau lea e antau no mai le so nafi ya polento ai mai le so nafi ya wal famoi la tau yo tatu tu tasi ya ai mai mo mai lu tatu tinu na lava na so solo me tonu kono fo lai pe yo fonga yai fa fonga mai yai e le fonga le aso yo la tau tu li al tatu tai tau tu li al tatu tai na ia tau fa te le vave al foi na uni o me nei o whātau ia mene wa pena ia au nam tainga nā o tātou komiti ia whapea fo le whonga le aso ai o rena lo mai mo mai le tātou tinu e fo le si mai o Amerika Samoa ia wala tō whamumoi ia o lea lea tuatu ilunga le malai e bai mo mai ai ma sila mai lu tātou tino. Ali Ia, mali umaya. A fio mai, mali umai lau ko whan mkua. Ai mai se foi o le paia mawalunga o le ngai kua o le kauso. Ia wari ngai kai au ma le whamoi moi o le kako malo. Malo whafkai, te wa muli male. Kalenga ku malele. Ia, fonga olo. O le ua makua le ku umale whaukanga. I lau whaukanga anual mamau. O ke mangaku foi le vanga o le ngai aso. Ua ese le makaungalu al kam makua makoko o le kai au le ngai le malai ki whau. Ia, moi lava. Fua i le langi male kai. Le a fua foi le lau ele ele male kai. Kai. Whaftai.
A o le whakalainga fo i le ko sua ma le ko le sua ngai sa le whao i a kua. Pai mai o ke kua i lili e pisanga aisa. E lele ua malu kawe, makingi kawao le po i o Samoa. Lia la. Kupu mai e. A mai se o Samoa poko poko. I le malai o kia whao o le malai o le whao kunga kangi e Samoa. Adi e. Ngau manga kua i lea. O le lo fisa o kupu. I le alo alo i ngā kai le kai sama sama le kui mangua. Moi lama. Pai mai ngā whaalepa sa o li i. Ko kofi le lo fisa ma koe sa ngō lava le kui mangua mamanga. Lia la. Le malia koa malia maia. Ai se koe kukasia koe kua wasa o ka sa. Ye i lele se lau pula mamala. O ngā whaki au malea o pe au le kai sama sama. Tai. E whape ngā se la ngonga le kai au. Ia. Wa pa ia ma mamalu le malaiki e whau. Lia la. Ko mangaku lea. Te wa muli ma le ngai ku. Kau wa se lua mi nguke. O le whakau wa koko kam makua. Nga whakau mai a le moku sa. Le malai o le kalu se iau o mai a le kai au le ngei. E whango fia le kai au. Ko mangaku lea se ulili wangi. Ngā roia ele. Whamoi moi a wani ngei kai au. E lua mi nguke. Kau wasa mai. Te wa muli. Whaftai. Ia whafkai. Ka lenga. Ko ele whaingo fia kai au whapingei. Ua kai au ele koe maua. Ua lei foi a se kaukai ele ka penga i kai au whapingei. Mangaku leo ka makua. Ia feo ia ele whau kaukanga ma le whako whala inga le ngai ku. Ia pe ole whalakalaka kule ma le whalo alu. A maka mai ai kai samsama le kui mangu anga ufolau mai ai. Kei pa ia vasa o le whalanga fulu le mea supoi lau whakalenga kam kua. Le wasa asa mai lava i le kai ka wholau kumua ma pule. Ngau mga kule lau whakalenga kam kua. Ma mao i ole mea ngau ka u vasa mai ai. Ala kako kungu foi maunga kalku. Le o samo u mongko. O lau whakalenga. O whakalenga i ko kumua ma pule. O whakalenga i ka usi ai kupu. Ma papa. A whelawa i ao lea kungu u yonga. Kawha fia. O me kawha i ka usi ngā lau ko whare ka makua ma ko kumua ma pule. Ala ngai kai ao o lau whakalenga ka makua. Ka ngau ai le kai ao. Ai au mai al whako whala inga. Mo ka makua foi. Ele lo foi por kai au muli ngai ka ngai mai ko mo pule. Ia ele kula ia se koko o malai ke fau. O ngau faolo lo mau le kalenga mau. Lau ko faolo. A lau fionga fo sen ko. Ke fa ia ka wala lo fingalo. A mai singa vango so fo lau ngai kai au. E ale pa ia mal malu le wa sa ngai malau ke fau. O fa la klaka le lo fa kam ko. Kai le vanga kuku mau ma lau fa le nga fulu koko ia il manga ko kam makua e o kele i moe le po ako ai wo manga ku ngia ele mo foi o malanga loa fa nga kala ngole ka pua ile le kwa olo ngo fa le nga fulu ele mo ai pe kai o le o se e i lo ngo fua la o fionga le plesking Kali kongu fo le mangaku o lo fina ngalo lea. Ko ko maia sa fa manguyang. Ia ale se fa lele ki a ko kom kam maku al kayao. Pa kai la fa manguyang la usiong. Koko. Ia olo. Umbangu. Ile mau kalea. Ka liu ia ko po. Go mangaku lea la pulea lo loko. Lea ka ko aku le la ngoi la ko fa ko. Kai. Ia lele malia la kia. Ma ulu maka fola wa fa mo le so. E ale mila. Ma le pa ia le fainga malo asa mo ku ko kas. Wa le wa kangu nguku ai le vau.
O whakausungu I foi au le langi, I le so. Se wo kuku I le kai, ngau mga kulea manguia lau launga koko, o le au ka puaia mal manguia whafkai. Lawa whionga miska. Ia, Lawa kainga sa muri. Ia rei ainga sa peska. Mapu. Ia. Ia kainga nge usoli. Ala kaya ai makauku mo whaleiva. Alo kainga foi le whale whang malo. E maruai malo. Tai. O lele wo mai a ngā sia le uka mamao ma le uka lakalaka le whaukanga mamao le ko whae kamakua. Whaftai. Wa mapu foi le mangu ma le ko manga. Wa mai a ngā wha mangsinga le ako le langa le kako kai au. O lele wa kōle ngaki o kau kai ali. Kai. O kasi le whilinga. Kasi foi le whakasinga o langa. Wa whakungai foi le mungiao le ko whae kamakua. Whaftai. O le koko o ia ka anga i a whiai. O le a whai mōsi kaulanga ngai aso. Whaftai. Lau whakaringa I kamakua. Whafkai aku I le whakupu ma le whaaloalo. Ai o ke lea ruloa. Pawale mea ke pole ai. Inga ngai se lau foe pe lolo ma le ama. Inga ngai o Sofia le ka lua pe whaki ngalu whafua. Awai whainga ka leua papai mai kau kai o le ama. O ngō fōia pō o launga. O ngō fōia fōi. Unga o saunganga. O mamalu le kako aso ma le kai au. Ia, ngā loia e le. Whanganga ma te whakalain. Le le maria lau kia. O ke manga kua le whakalainga. Ngai le aku sa il maunga o ku mango. Ia nau. Pai mai e lua o ngā ala. O le ala o kupu. E paolo. Koe lafu le mu. Ma le ala o kangaka ku vasa. Pai mai a e silia. O le a uila I ala I silia I le maunga o ku mango a. O au lele wapa u le whale se lau. Wapa I e mamamalu le kako kai au sit wha. Dia lau. O ke manga kua foi le whakalenga. Ngai mangia mau kua ngiangi whamai wa ka whai whale kuraka la. I le pa I e ma le malu lewa saunge. A le whakalenga I le malai o kofinga ma malai kele ma malai o vau. Ie. E mai wapa I e le sami. Wapa I e le langi. Wapa I e le lau ele ele. Wapa I e whale wapa I e whafu. A lele wapa I e ma maulunga ngai le aso. O ngā whapelo e whamkalanga koko. Ia. O le pa I e le waka o ko ngai malai o ki o whau. Tai lau. O le aka o ko sau kura. Tai lau. E sei mua ia. O ngā usura le lofa maleanga le ho le kua. O lia la au funga. Aso ula. Aso fia fia. O le kai au o makango fie. A walele o sau ngei le wanga kiu kau mai le wanga kau. Mau alulunga whausanga le wakele. Le whaafolau. I le soifua pa ia. Ma le soifua manguia. Le wa sau ngei malau kia whau. Maungi at whai salama o ka vika, whai mai o le lofa o le kua e whau kai au whai pēr. Dia lau. A le lofa leo le kua bo se e ngeili e sa e kipa le malolo I wasa. Dia lau. Le lofa leo le kua ke whakusainga le la awal wā ma kua o le moso oi. E mai e pō ngā I wao, e ria inga I ala longa mongongi. Whaftai. U whape ngā whoringa o le lofa o le kua, I le ngei kai au whau. Mo ia. O le aka oko la ia. Pa io kai au le kua. A kai au Samoa. Ia. Karinga. Mai le kai au ngai saua. Ngai whai le kangalo ui le lo sama pava. Ngā oki ai le kama a sa le awa e whalangu le soifua. Koi ola ai le kangaka. Whaftai. Ma le kai au ngai ai le esai le kuia kua. Ma le kai au ngai koko ai le kawai koko ai uma le kangi le kama wha mai sole. O sa le vao. Kai au le pongsa ma le fut kua I le akungu. A le wadi wangei le kai au malamalama I ngā urua I kafa le aka ngai ka whangwhanga. Dia lau. I le lofi sao kupu le kai samsama. Ngā melele ia le kui mangua. Mali koa. Karila ia I langi se ao lo malo.
Ale kai au rea ngai makangiu whengai malea whale uma ukuangiangi malai ola mga whuanga. Male kai au mua ngai malai whonga o masai au lama. Kai au ia o ngai vai ngai Samoa le lau whau malu. Pakalolo la ia upu kai au le kungu. O upa ia Samoa ia fua mai le kai sama le kui mangua. Male maa pe lua. Sei pa ia ale kai ulo le ngā whangua male maa kalai. O pa ia wa popo, awa maa o popo. A o kaukalai ka uranga o malai. Malai kele ma malai o ko whinga kausia ko ko. Moi lam. Lalo le ulu. Kua maloku maum whakla nge e lalo. Ngiu mat whala malama. Whale sau, malalo le iwi. Dia lam. Kausi wa kele whakalenge kam kua. Moi lam. O le malai, maunga, malalo ngā fufua. Ia maka whaio koe kausi ngā o lua kumua. Whaftai. Fui whaku mawai kuku. La o lua maka whaio ke kausi ngā pule. Paia ngā Samoa, kawia ngā uwha kulou. Kulonga lava. Ala pi io le kako kai au male aso. Le pa io le whainga malo ia Samoa ku kokasi. Le fio mai le fionga le au mamalo le malo Samoa. A fio le fonga sui kofia. A fio mai la fionga le palemia. Ma le kapingeko. Le fonga fiklai ma le premengi. La fionga le whamsing sili. Ai mai se maawe se eso le whainga malo Samoa ku kokasi. O le paia ngai le kapo inga o lua ko mua mpule. Le foi e fio mai le fionga le kovanga le malo amni Samoa. Le kofaa o le fionga le makua ia pulu a e tuna. A fio kai o le fongo. Le fio mai le fionga le peleskenge. Le kofaa le kua olong whare sifulu yan moko. E meise le whikalenga kau. Le fonga whikalai o le moko sui. Le kofaa ia savali kalabo wale. Pa ia foi o le whainga malo kuila mamua long ka whakolu. Ia kawia ngā o whakulou. Tai lam. O le ngai aso mo le whamoe moe. Se wamuli. Ia. Nganga matu whakalenga ni. O mangakua. Le whaiva lo filima. O le makua o whaiva. Ia lam. O le aunga lea mat whamoe moe le ngai aso. Paftai. A kawia ngā o pa ia. I pa ia. Kulonga ia la wa fionga. Lau ko whae makua whaiva, ma whaalo ko wainga san malama. Kolonga o pisa, kolonga lau mea ngā i ka ua. Kolonga lau wa ea e malau i whaifu. Kolonga lau lainga, kolonga lau ngongo ia. Kolonga lau meke, malau skao, malau samala. Kolonga au mea whainga luenga. O sa ma whainga, o pa ia ku mau e o lawe whaabau. Ale kako waso, e whakainga, ina ko wha se wa Lenga koko. E whapesa, kalanga koko. Wa, o mo foi le mako laung. Whaftai. Ai o ke manga kua le kala ma vaenga ngai malakene. E le kupo le kui mangua nga sa kia le moa. Mai o mai la ia ngā o. E o kou manga kua. O kou kangaka la ainga o Samoa. E kasi lo kou kupuanga. Kasi lo o kou whalikala. E kasi lo i afu, kasi lo o lunga. O le belea, kaleinga kumua mapule. Pa ia le malo Samoa. Whamangianga da fio mai o whainga malo kuli mungua. Ia manguia lo waso. Whamango inga Samoa. O mako upu la foi. Ia, sawa muli. Ia, inga whamasa sauia. Kaleinga ko whae ka makua ia olo. Ia, kulanga ma whamobenga ngai aso. Manguia ka ko waso. Whafkai. Malo whaftai. O ke mga kulewa mga papai ki o kau kianga. Le whale ngā fulu. Le whakalenga mawalunga le koko o le malaiki whau. Kai. O mga kulea. Iau ke le koe asa inga le wasa le kuifiki. Whaftai. Ala mako kam whaiaku. Whaialofa aku le mauka. Whaftai. Ngā kulea. E wa mulin. Molo soa sau. Soa seu. Ia. Ia. Nganga mako. Le afio mai le pai o le whainga malo. Kuila mangua. Le fio mai le fionga le luken ko vanga o le lava mai le ko vanga o ngokupungia. Dia ram. O le ka fakolu o le whainga malo fa ka wangai. Le fio mai le fionga le peleskengi. Ia kua olo ma ngai fuen mal folkua. Kai ngange le fio mai o le fionga ile. Fong fkalai ya savari kalavo ale.
Ia pa ia ia li fai pule ua mākou whaakasi. Whikalainga le ko o le ua mākou whaamalolo mai. Si mai le wharasi inga kā. Se mākou kani lau wala au. Whaaloalo. Mākou whaaloalo i lo waso fia lo māloku ko kasi Samoa. Nga mangaku lea, lea mākou kaumwhaiak. Ia. Ole. Ia iau whaiva. Ua mākou le liwa i le mālo ma le konga. Mākou kia suasu aku le mālo i Ia puema. awa kasi O le wheo inga le lungole. O le vasa. O le ea. A o le ai fo se kaimi le liwa i le mākou kupe. Awa ke pole. Awa o kou le konga. A o mākou lai whaua le kupe. I kuila. Kai. Ma mākou whapelea. O le avaku sao a ale kāla meleke. Ia kuaku le ngai kua o le whainga malo. Whafkai. Tai. O le whaaloalo le ngei. Le au mamalu le malo kuko kasi o Samoa. Le o fionga le kuima le li fango. Va le koa sua lau vile lua. Ia e lua afe ka la Amerika lea. Kam whaiak. Tai. Kai le whaaloalo. Kai le whaakupu. Kam whaiaku. Sui o le fongo sui kofia o le. E mai na mauka. Whaftai. Tai le. Silsila i le. Pai o le. Ia le fionga le kuia kua. Kupua ka masese. Fongo sui kofia. Ma lo whaafikai. E. Kasi le afe ka la le Amerika. Kau whaiaku la sunga le maria koa. Ia kasi le afe ka la le. Ia o le makawaku o le o whakasimaile. Le fionga ia la ulu. Ala akam whaia pea le whaaloalo lea. Le sa papa. Afe ka la. La o fionga le li parimia. La o fionga le la uli o le maria koa. Malo ka kwa le lava pale. O eo le kamao le tunu. Lo ku le foi e wale ka ingo le whainga malo. Malo le whakua koa. Malo le makau le kua. Ma whelea. Ia o le mea lo whalinge ia le whainga malo kuile mango e lua afe ka la. Le o fionga le Kofkalai, au pau muripola, ia lo mai au lau. Me alo fale lua Afrika la. O le whaaloalo le ngei le fionga le whamsingsil. Le fionga ia sa kui. Sa kiu ia e lua afi. Ka la Amerika. Ia le kamai kai sui palmia. Ia muripola ni rosa. Ia le mingska kupe. Kasi le Afrika la le la kamfuyak. Kai. Tai le whaaloalo. Ia o le whaaloalo le ngei le sunga le. Sui fongfukalai ia afi masanga. Ia kasi le Afrika la le kamfuyak. Tai. Le ka kule fa kasi ma le kai o le kuangai. Ia sunga ia kule pa. Alo le mali ko le kam fa yakule. Fa lo le. Fa lo. Kasi le Afrika la Amerika. Aftai. E wa muli. Ia. Ia le ai. Nganga made. Kalenga fa kama makua. O le wa umbanga fa le nga fulu wa. Wa kule. Kapo inga ko. Ia ma le mawalunga o le aso. E le manga ko oma le ngei ku. Ia o le fa lo alo ngei e. O lo la fo ngei e. E Afrika la. Kai. Ia fai ka fo ngai ku lalo lo. So aseu. Lo so tau ia fikalenga ia fiu. Ia kasi le Afrika la. Kai. Kai le fa lo alo ile. Fionga ni miskana ngolango. Ni foi mkanga luenga. Al sui kai fongo foi or komit. Ja. E wa muli. Ja. O. O kulanga lo iai le kama ai ngai kuila mangua. Ia ele mafai o nga le lei panga le mafai aku walo mafangau.
o le malo kuko kasi o Samoa i le kampangi ia. O le mea lea, momo i foi le loko o nga o le ko kele o le iwas fulu pasenge o le whangau, ma ingei Samoa, o lo ngā lulue le whale ia i kuila mangu. Whaftai. Mea lea, o le whaoso le o kaumu whaiai le, whainga malo kuila mangu e lea fio mai o le, luke o ko vanga le pleskenge ma le whangawhikalai. E lua se lau, le pusa wau, le pusa tuna. Nga ngau sia i a ao ma lima, o kama whangau, a Samoa kuko kasi. O leo o ka oko ma ingei, e as, le kama whikanga, ia malufi lufi a wale pa ia o le whainga malo. Whaftai. O le ala fo i leo le leo, ngau singa o kau mafa o kama whangau o ngei kuo o le kako ngu. Ia, ia nga mako whaia. O le lava se kaimi ali li wele mako se lengi. Ia. O se mea lofa lea whaakauwa. Wa au ia le fionga le lukiang kovanga ma. Fionga le peleskenge ma le fungufikalai. E a fo le mako ngofofu a koe. Lima se fulu afe kala Amerika lea. Ku sao koe kou au. Ia. Kai le whanoano. Ia, se i wha umore. Ia, se i ke ale. Te wa muli, o leo wha iwi ule mako wha mwoi. Iwe. E leo le mangaku ule ngai ke ku le foe ua, pa i o le whainga malo. Ia, o le wha i fonga leo lau kalengi. Lima se lau ka la le Amerika. Whaftai. Ia whape foi le kapua inga whikalai ngā whiu. Ia lima se lau ka la Amerika le kam whaia. Kai lava, whanoalo o wāre koko o Wailoa. Wa whai foi malai ki whau te kaumu whainga vai vai. Ale whainga malo kuile mangua. Alo kapua i mai whangua. Ia le whainga malo, a meise o le whaleanga fulu mo le mokusa. E alo waso fia. Kuko kasi Samoa lea fiu mai lea al malo. Malau musiof. Meise la o fionga le palemia malau faletua. Fonga fikalai malau faletua. Pa ia ma le mamanu le palemia ma Samoa. Pa malo fa fikai, lau fa kalaula. O inga mangaku o le a mako wo mai e fa mamalu lo waso. Ai ave vi inga ile kua. Wa ia le o mafua ile nge yas. Mako mangaku lea. So se a fa ka lolo le ku. So se fa moi lava e lo ka unga. Whaftai. Mangaku lea le o kasi le fa ko fala inga mal finga ngalo. Le fionga le luken ko vanga mal peleskenge mal fonfikalai. La kam fa yakul mako ka walunga. Whaftai. Fa i ui le mako fa moi. Ia, ngā whamasa o sauia i. Ia. Ngā sa ia, ia. O le mako ka walunga. Ia e ka walunga lava le. O le lava mai le whalekua o le fionga luken ko vanga. A le ua kasi le whaafikinga. O le a ka walunga le whalekua o le fionga le peleskengi. Whaftai. Ia. A lava foi kunga. Ia. O le alo e whaasinga o le ulualo whainga. Moi lava. O le whaalua meki. O le sau ka mai kai. O le asasa. E ale le mako kaualunga. Kala le mako kaualunga le luas furuafe kala Amerika. Ia. Au ke vala waku, mal fa alo. O e lava. Se sila Samoa. Fala nga fulu mal mangua kele. Le la le o le fionga le. O lo. O le kua o le presidente singaki. Ile ba inge ile boku. Ia o kako kaualunga le. O le alo, luar whainga. Fala o fo ile ba oka e afio mai. Kako kaualunga le so. Whaftai. Ile kako kalolo. O lava le whamaguianga o le asa mai i le malai ki whau. Ka o koa koa inga. I kako whainga malo. Ia e awa ngali mai le aso mo le fia o Samoa. I lo ngaso fia. Ia sau kako pese. Sau kako pese o le kaualunga le. Sau kako pese. Wha moe o. Kai o kako uso i kuila mangu. Ia, o le asa ko foi male alo.
o kulima le foi. Whaona mai kako pese ke rei kupe maua. Wa umba me ngal ko kanga ya amai umba sa mai. Ya. So ya. Papa o mai kako TJ la fa mole e le lava pese ngai sa ai de van ko le fionga de preskenger sangak. Ona mai kako TJ ya fa oso mai kako. Ya, so ya. Kaki ai for kako fa ili fa mole. Ja, fa malo fa ftai. O lea ua maku awa makangi ua ngai ele lau ele. Le foi wala lafo pe au sami o kalanga isae fa puanga sauri. O le wa kaulia ko pai le u la lama ma le u kau sala. A wa le fa kanga ma kalenga anu anu mamao e lau ko fa makua. Le wa fa fonga mau pai o mau kalea. Le fio akor fa inga malo wa le fio nga le malu le malo ma sof. A fio le pai o sa se kolu ya fionga le suyo fongo sui kofia. A fionga le pandemia ma farkua. A fionga le fongo fkalai ma le pai o le maokalea. A wan ngai kuaso ma ko fa lorong. Ile fekaya inga ngai va wila ngalu roa kwa kum kwa foi. Fai mai a falele le langi wa kali le oe. Ai a sua kiele lo. Kali lo. E kali le uyo e ma foisa. Lau ko fale kama makua. Uma wanunga naso. A wano ko falo ano. Ka wianga ma ko fa pe aku. Fa fikai fa kupu. Fa fikai le anga lelei. Ene aya se ko e ka fua ma se afa. Langa fai ka kar si vau ngon maka siria ma la ko gi fala ma lu sa maka. Sei vanga nga fiki. Fiki nga ko sua e ko ma fala va li lo bea. Aisha. Langa mo lunga fa mo le so. Lau ko fala kama makua. Wa fai lava de fofonga ko far ko e fai ma ko fa ka mo moli. A war fai nga malo ko kuile mangoa. A fio mai la fionga li lukenga ko vanga. A fio mai la fionga preskenga sengake man for kua.
Ai ale a fionga fong kalai ko far ko ko man fan kua. Pa ia o sui ma malo al palemenge ai ar fa nga malo kuila magu. Fa kai kele lava. O aso fa pengei. Ile ko fa dia li ai se lupe le fausia ma foisa. Lau ko fa la kama makua kele laso. Nanga mo mama fa laso. O mau lunga walo ko fa lalo. Kasi ai foi ak. Upo e fai le kusa faka. Ai sila fia au si ulepa o ke lofo oi ko mau. A velo leo e fai mo ko faka mo mole o malo ngei. Malo sa moe mo mole ko ile nganga fa kai kele. E kusa e malau wala au fa lalo. A wale o musa inga o lo mo ko fongo. Pe yo ngama ko fai ak. E kupu inga e kupu ngai. Lewa kako aleanga fakas. A war fa moe moe mo fongo ngai ku mo. Ngai ku o so. Me lea lau ko fa ngwa makua kasi ai foi ak. Langa e uso ka ua. Pa wan me se ai. Amerika Samoa nga. A mako ngai sif. Nga Samoa lava. E reisa ki usira Samoa, reisa Australia Samoa, reisa Samang Samoa. Le ala nga ke fa mau alunga ai ma e kumaki. O walo ko ka mau ai nga lea. Me lea lau ko fa makua. Koe paloka ya Trump. Ulanga le so ma fa moi moi. Le o ko ma au. E le fai ngo fia lo ko sa moria. A wale fula ma mala lea. A fai wa e fikalai a wa kama fangau ngai kuor moko. O alo inga fangau ngai. O alo ngai fangau nga. Kasi ka wa. La lea, lo ko fa ngam kua. Fa fikai kele lava. Nga yai leo fa moi fa pea. Ora ko fa lo. Pala lau mai. Pala lau mai. A wan ngai yaso ma fa moi. Pe yo ngama ko fa yak. Ele ka ngo fier kai yo malo. Ya, se kai mi ma se kula ma se kuas. Ya ka ko fe lo idea. Aya fio ma mo kala. Ne fio kwai de lu kenga ko vanga ma de preskenger singake. Ma le fionga ile. Pongo fikala yo mo. Ya ka ko ke miliki go fa kasi ngai yaso. Ya nga fa uma kwela sa mako kala lo ko fale. Ngam kwa ma fa lo fa ftai. Afka ko lo fkelenga. Te wa muli. Alo fionga miska. O mako fai kaule aso molongo winga. Mangu foi le. Fa ftai. Fai vol ngai aso. Anga se ala lo fonga kau. Asa le ngasuol kayao. Ia le mau mai o penga malo kul mngo. E do mako kalfunga. Ya ngal pawa se me fi fasa. Ya. Ele o Samoa palangi po Samoa. O Samoa. Amerika Samoa. Ele ia se Amerika Samoa. A fai maulo fa fonga lo fa kalanga fa ya. Faftai. Ya lo ka kupuanga kasi lo ka fala. Ia mau yo kayao. Faftai. Fa fonga lo kalenga. Ya foi lá com mais se ia fe Amerika. Ya la kula le fa faftai. Faftai. Kasi foi ya kur manganga ma fikalai. Ya, pa ya o ka ko ku malo. Ku samau. Ya, sales ka ko wo o ka ko fa sorong. Te fikalai ku muanga e. O ya, va ku fara lo le langa fenkalo. Al ka mai. Faftai. Alo ka poi launga. Sawamut. Faftai. Ka ko was. Faftai lo ko fari ngam ko. Ya, ku samau. Ya, le wo o ka ko fa soronga. Awar fa mo nge yas. Ya, nga mako fa lo ma au lava ele. Mo ia ka ko malo. Ya, wa ku nge va fo yas. E pe nga mako fa pengaku ma nga fa ralo.
Ia o afio mai ia. Ia tutuila manu il mo tenei. Fou mai le. Palo maulunga fartua masanga. Afio mai matala mai au. Tau lao le nei. Ali. Papisa mai tu masanga o tau ele nei. Afio mai matala mai au al poia falalo. Ele au mau ai kuaso fa pengen. Yo. Ali. Yo. Ali. Alô, sao noa. Tai mo sa ma tko fie. Ia mako fa pa ia ku pa ia ma urunga o le ku malo wa koi ka un malai. Ia le fal ko masanga. Wale. Malu le ngofo ali. La fiong la sunga ile mali to le kama ko masanga. Ia ku sa mau makangi malolo sa ka kai lua. Ku kolo sanganga mal faleongo le akinganga. Ale aka malangafa. Ha fio mai makala mai au. Pa ia ma walunga le mau karea. Ara wa fionga le mingiska sai wa muli. La wa fionga le sui mingiska man mamalu or komiki e fiko ikong ia inga yasu. Ia le mangak. Ole ale kuku mama os fa makalanga fa kui samau. Ai. Ku masanga. Samore akungu. Samore ainga. Samore ngu. Ali la. Ia le mangak. Pe umi pe pupus fa makalanga fa ku masanga. Ele suia ai mamalu mare kulanga ka olor ka ko vango ngofoi. Ali el sa. Olonga kiu ker koko mar fue kausia samoya fa pegei. Lenga kaya samoya kungu mau male laulangi ako. E suia fainga ai ku mau fa vai. Fai alo fa ku soi fu malolo inga mau kale. Nga fa ro. Kai mo ko fa ku mau. Yung sauli. Lo fiong foi ming sekarang lang. Yung salah. Lo fa ka ba ya bes ka ku kala ngi ka malangang fa lo. Tala o leo e sisi rea ku mua le ngi kai au. O le sau o puli mangaf. Fa mamalu le fa mo ka ku wa fu le so. Ya la le uia o puli mangaf o le kamasa fa ia langa ko masanga. Mali. La lolo al finga ngalo pul mga fa wal finga ngalo ai nga makapa ul fal ko masanga. Mako fa pelea sala. Manguia lau fa ku ngasenga ngi kayau. Manguia lau launga. Hai. Sala. Fa kai. Po se avango ku sa mau. Ti o mai nga ko kofi fal ko masanga fa pe nga langa bea. Dei ku kolu sanganga. Pale ongo leo le akinganga, pale akama ngafa. Ia ile ole longa ku samau. Ke lo fa ia ki oila nga oinga masa sa ele lang sala. Ia fa ukanga ku samau le ai mai de maria koa. Ang mangaba wa oi. Ia ile ole mako kar kongunga. Pa lo aku ku samau. Ia le lau.
Kai pule mangafa makui samau. Kai la ngang fa lo alo ka ko far ko masanga ia ka po mai mal manguia. Pai mai ao inga fa kama so ali ikupu makamari o Samoa ile nga kai fali. Ai pue a uma fa kilolo le bas. O nga fa pere upu ko inga a. Se wa mamalu le kwa au mafu malu. Ali. Pai mai ao fa inga seu ya kukia. Mangofo ia kia sama kia lolong. O nga fa pe fa le upu ko inga. A se walilingo le fongakia wa pau le kuabao. E ei kar konga wa fapenga folingo le malai kia fonge. Wa pau le kuabao wa makier kia sa walilingo le fongakia. Ali la. Bia le kuar ngai kayao. Ai o kala ya sa inga le kai maulasia la wa le fo. E mua ngau mai kapui le kapu ku po e pe fkalainga ka ko li mar kupu ngalu manga. Ali. Mau bai sau winga makai le ka fai ko e pe fkalainga le ava yuku malama. Awale mawalungo le kaya o mares. Bia le kua ile ngapule fa soa. Wa kai mai le soifua le mau kalea. Ai mai sia ngai ku mar ngai ku ma mo wao. Ali la. Ia ele kari kongunga ngai kayao. Sa e whangoka i le sau. Sa u whaiva fwoi li uloa. Aia le aso. Ele o le aso ele gei sa afia i whai salamo. Ma whape ange. O le aso le gei nga whai e iova ka kou ke ori ma ka kou fia iai. Ali la. Aisha. Ale ala ma le mila lea. Ale moko lea. Anganga fa lo. Ale pale mege lea. Ale fale kurukuru i kao lea. Sa ngoanga. O mangaku lea wa mamalu mapaia le malai kia whaunge. O le malai le whauku ngā kangi a Samoa e ka ikia o Samoa. A wau pufai o longa malo. Wa paia sa wau aila malai fia o Samoa. O le paia o se pulaka emo malalo ngā fuafua. Wa paia ai malia ma vau pipi. Maungwa mga o sala. Ai fui faku ma vai kuku. Ai fi ngā ma makia e ku au. Ali. Ai farkoi ma vai loa. Ai mala kele ma fakule ngai. Lalo ifi mar farsau ma lo ku mau mar falo ma vaenga. Ora paia la bare awaka ma mainga o ainga makama. Leu sanga ma malu ya ku mua ma puli. Iku au malakau ainga le kai ma le vau fonki. A whaiao sau wha makalanga i whakui makamala mua kele. Wa kakau. Wa paia la ma malu. Whakui al moku ma le malu al whale ma le aukasi ma le mapukas. O le kama wha sau a sua ma rai whangua. O wha mai kurangi sa ola ma sa leo mua ma laugiu sa rua. Ma upu li whalanga fulu ma ku moa le moku. Kai ngai kama le mua kele ma koko o le whale ula po le wharkonu. O puia o Samoa maka mai saua po mala kele. Pawaku pula kunga malepe ai ko finga o Samoa. Leo waka oko ai Samoa i nguao mungu malamalama. O Samoa o au lea. Papela o se whamakalanga ni ei kai au fiu. Pea nga whaiaku si kai mo sola. Anganga fa lo. O lafa e whai o le whainkare lua kiuke malua venga. Ara soifua malolo inga le mauka lea. E lea koe kau whapoi po inga. O lea fio mai leo mamalu o le malo Samoa malanga masiofo. Paia lava lea wara inka waanga malako ukama. Ngalu e wha marikulo o salongo. Kaka e vavau ma le malu van fofia maupu ya whalakai. O lea fio mai le pale mia o Samoa malonga wharikua. O le kai o le kako malo. Pai kasa kupua ma sa maria koa ainga mavenga. Alala kai pao ma le malu wharikodu. Pai kaua kufoi ringai kai au. Lea fio mai lea fio ngā rufonga whikalai e whiko i kongu e inga yasu. Pai kān pai e rako whawari marko rua kula whale fuki maua pau. Ka kofu mare kua le moku sa muki ma le makua vai sangoki. Lea fio mai lea fio ngā rufonga singu siri.
Pa ia la bare awa, urualo whainga. Le ka uso whapea wa whianga sa kiu. O alo singa. Ai alo lako lua ma kua whauangu. Ngō mangaku lea. Walawa ia upu. Ia whawhikai. O lea la kau ma whaiaku le wharkua masanga. Whamasa sau mai. O lea se konga o se ili po se lau whalabau. Au kou whaaloalo Mau maulunga. na whaikawangi aile mawalunga lea solngei. Alo mai o la kau whaiaku. Kai, whamasa sau mai. Pai o le whalkua masanga. La wafionga la malu al malo. Alo mai o ko fale la wafionga. Ia, so mai luma. So mai luma ka kou. Asau ka kou. Ia ole. Au luma ma le au manga so mai luma e. Kau whaingo fie ai. Ma mafa le malo. Ma ulunga lau kou whaaloalo. Luma ka kukonga whamolmole whaingo fie. Yo kou ele ngi awal poia whalolo. Ora ko fare la wafionga la malu al malo. Au. Au whanani nei. Ora ia la fiu. Ora ia la wafa sa koko I malia no maupiki. Ai, o kalale lau ka mu ka fea. Siligia makuma sai sauke masifu. Ora ia malu malo. Akala la wafa ile so. Lea wafa ko fai la fionga la malu. Ai, whaaloalo o maulunga. Kasi la fe kala. La wafionga ile ripana mia. Alo maya. La ule le mari koa. Ole ko fare le wafionga. Ai. Ai, whaaloalo. Au, whalani nei. Sampai rumah kako. Oye, para que pusira. Hace cara. Ai, whaaloalo. Ai, whakup. Ora mai ka wako re ka ke fakasi marukenga ko bang. Alo mai ala ufionga ko fare la ufionga. Au, whalani nei. Kai whaaloalo ko sa mau. E masangi ale kupu ia nganga whakup. Ai. Ka poinga, ka kou. Kuso Oye, kuila para que mango. puse kasi le hace cara. La wafionga al pelesqueño el senga. Alo maya. Ora ko fare la wafionga al pelesqueño el mau. Ai. Ai, whaaloalo. E tau selu apu ko sa mau. E masangi no ka kou kuila mango. Ai. Au, whalani nei. Lia pule o maria malo, o whaaloalo o maulunga. Oye, para que puse kasi le hace cara. Ai. Ora mai ka wako le ka ke mafuka para fionga al bon kalayo. Amerika Samoa. Alo mai ko fare la wafionga. Ai, ai, whaaloalo. Kala leo maia no whaaloalo. Yo.
Lawa fionga le fong kalai o kako malo. Ni koi kongu ye nge yas. Kai Malo alue malo kaupua. Alo mai ar ko fare lawa fionga le fong kalai. Lawa pa. Kai falolo yung ang pong kalay. Yung ang konformado. Susumai sa uwa ato ang tapaaw. Ako lang kuwi-kuwi at kuluti maaw pa. Ngayon sinigyan ito sa moa. Talangaw lela Uli lewo. Maulungan falolo. Ya lo mai ar ko fare. Wai malau kia kusia kasih dah fekala. Mai kawa ko lea ka pui mafuka marafionga de kuya kua. Kua kamses. Ora ko fare la wa fionga. Kamainga. Kai di falolo. Yung ang sui fongo sui kofia. Yung ang kamainga ko kamses. La wa fionga de sui fongo sui kofia. Ya le fa wa yai marau kia kusi ka pengai. La wafionga de suya. Como a su cofia la wafionga de maricoa. Ya, anumai ar kofale la wafionga. Kai. Kai falolo. Yung ang nofo. Yung ang malitoa. Yung kama kumasanga. Yung ang sui fongo sui kofia. Mori mori o aku ilau ke kusi lea. Ka pengai. Ya, tiu. La wafionga de mingiska se uamuli. Ya, o ie ia lewa ka pengai ngai kumaloe. E vangari mai le fuafuanga wan ngai yasu. Lela momoa ku yasai. Asauta ku yasai. Oye, Camemelo, y ahí lo que tú y a Messi. Au falali. Malai que faungei. Costas ele que foi casi a Samoa mango foi. Eu falali ali e me te a pelea. Sao falali lei. Que barra barba. Oye, y marque curso de Lima, África, lá. Mori, mori, ó. Mga koreo, fofolo, desafio. Ya. Ah, ngafikalai ku sama. Ele o cara com ngai kaiao. Ya, eu ia olhar só upu aso ngai. Ya, fai aro fa. Ngakulea. Ya, olha lá fongei ela upofa. Ai. Lima será waf. Oye, lima será. Ai. Ya, bau mama kaup. Ang alay may lakuan ngai as. Palangang faalor. Ua whamalo le vanganga whalua luku i samau. Mongi a vanganga whikalai le kuaso whango, Samo wao, Samo umonga kofi.
O le kao fiu fiu. A o inga mo moli le. Faala kaua. Ale mali e koa. E au makangi ma le koa fiku. Mo moli lele i kukolo sanganga. Le fale ongo le akinganga. Kui sa mau. E mo moli faleaka. Faleaka o nga mo moli le i le ngafa. O nga a koa leo lo fasi ngomanga. A walo kou kama le e ak. Sunga le ngofo. Sunga le mali koa. O le kali kongunga e le ai a sesi wharu penga e siri aku pe i kua mai. Pa ia ngā wale ku malo le whare kua masanga. Se ia vanga ngā lava ua iei sesi ngaki koe whau popo se me fau. Vanga ngā wharu alu kui sa mau. Le sao ngoanga lau fionga le sao li. Ele se la unga fiu. Ka la unga ngā. A o le kula ia kua fiu e whaima fofonga o le malo. E ngā ngei whai ka uinga o mākou kula i mamake. Le whaaro alo lea ua. Sila mio. Paia o le maoka lea. E ai le whai kau e whai le. A inga le kai. Whai mai e ka loko le sao lau kolo. O le sila sila aku i le ngei aso. Le fionga i le au mamalu o le malo. Sui o le fongo, sui kofia, le fionga i le palamia. Fonga whekalai ma le whamasingu siri. Ai ala ka poinga. Ka ko uso kukuila mangua. Sa kuala. Le ka loko lo sai le whale kua masanga. O ngā lea. O lau kau kua koko. O lau kau kua koko. A lea. A lea ua seu ka puai. Kui sa mau makangi malo lava kau kai lua. Faleongo maleaki nganga. Sa fak faleaka malangafa. Fa fekai fa alo. Fa fekai fa alo. Fa fekai mo le fa ko fa la inga i kupu le kua masanga vayang le se ako le ngofo lea. Tonga le ngofo ali. Sala. Ia. Ele se mako launga. Anga e fa pupu mai anga le la wa le nga uma vayang ile o le kumalo le ka mo faya ku fa makalanga sala. Wa malia le fa lo wa malia le kausulunga le mali ko ale wa kala. Le lau ka mu ka fea. Le lau le fa lo le o le ngaku ma le ngafi. Wa ale ala mal mila le. A wa ongo se fur fa ka usanga lo ku ko kasi. O pe faya o lele. A faya so a fulo so sala so. A fai kako ke kapisa i muringu. Makia nga fau. Sala inga kako kapisa. A o le falo alo ma o lunga le au le falo alo. Ua sue fue ua ma o lunga o kurkai. Masang yang fakup. Ke masang yang fakamari. Le ala ka fai akur kako malo. A fai le lava lo pases. Fa lava mai le kua. O le whaka malia, whale kua masanga le pai ali kumalo e lima afe kala. O le ko whar pai ali kumalo e wha afe kala. O lau kou kau mawhukanga, walo whaku alu le kai au e afe kala. E ui au ele ngei. E ka ui a whai ngā Samoa i le whalo alo. Olo kou pasese lea e se furu afe ka la. Kai whalo alo. Kai no mau. Wanga ngā whekalai kui sa mau. Sa nganga lo fionga sa oli. E afe ka la. Kai whalo alo. Ole kakalo le fionga le kai o le malo. Ai ale ako le fionga ile. Ah, malu le malo ma fongo sui kofia. Ma le maoka lea. Fa kumu ele akua lo kamao ainga. Lo au fa ma fola ile so. Onga le ala ma le mila lea. Ai a fa inga mea Samoa. O si la mio lo kako o kungu ile ngai asu. Ma wale
ko fa sungal ngofo sungal malikoa bawal ko fa pa yo ke pau makupol ko masanga bawal ko fa ukanga nga fikalai nga leo ai le kumalo ayau ko helelenge ia fakai le masoma ko leo fa furu mai le langi ko fa mo kalea ia langa ole fo mo ka ko ku ele kai las wala nga ku mur fa lolo Tamalor kalai fiu. Nga ko leo si di ofe nga kaukai ma e fai wo kalai. Pungia lava pu foi sema ko fam kalangan ngai kayau. Abo mali e sa o oi. Fa fonga ku ngai kayau yang nga fa lor far ku sama. Ai filo ya ku alam sala ke vanga mai fale man ngai kongor far ku masang. Ai er kar kongunga. Eu ya olea. Ai leo sei mai ku au ka ai ss. Ya, salah. Ora nga kai fare. Anga le mai ku ngai kayau. Kai. Ia mamau ngilau mea kore makangi lau whikalai ngā whiu ai maisel mingiska. A wār wha moi moi lea so. Mamau lagi mauka lea. Ai malolo inga le ku malo ngei. Le ku kolo sa nganga whareoko lea ki nganga whareaka marangaf. Le lofa maranga leo lea kua whalawan mako koko. Lima se lau kala lea kui sa mau e whaifo ai lau koko. Ia, whaafkai. Walei la mako kulai whiu. Ia. Kako ku malo, kako felo ai pe ngei mun ngu ako kile mamao. Mas kako fa mangwia mon mau kala. Ia, pai eu. Mas fa mangwia mare. Bar kako far faule kako vai palme. Ku filufi man fale akua, ia lo ko lau le ngei. Amai al lufi man fale akua ngafo mai leo. Ai mau ka. Le anga mai e fale tu masanga e pe na tato fa moi le nei fo itai au. Ia a ole lava mai tau atu ia ole le itali tu la se fulu. Ia e pe ona sila mio fo ia ma fa fonga lo tato tu do e mai se ia o so Samoa lo lalam papa au ia tu no mama o le fa tu mulia le malai tia fo nei. Ia e pe ona ia ile nei tai au ma tato fa moi ole ua anga ia tu ia fale to masanga ia leo mai tau atu i lunga malai wa fo mai ia le pa ia lufi ia le su mai le tu mua lufi ma le tu tapa au ia fio anga e pe ona iai fale fale vau fale apuna o lufi o la lomaunga o manunu sa lua fata fusi sa le lesi eva solo lua tuanu. Ia ta pena mai fo ile la ta lolo ia wal ta to fa moi pe ona yai ia le nei vai ngale tai au o lo o mawalunga le sulo le la ia o tala fe unga le fo i male fa tinonga ia o tulanga pe ona yai le ni aso male fa moi lo ta to malo ia ile por kalame lo na lua le nei po le aso lo na lua le nei ia wal fa mala tuina le ono so fa to sanga ia aso ta to no le nei fo i tai au ia mai son nei tau sanga. Ia pe o fa fonga mai mo mai ai nei taimi. Ia na wa ngai me tonu ia sale ulo. Tato malai ia ole ua amatamai ia masa asa mai tau pou ia ole ta lolo lufi.
Mai. Mau mai ko makaka. Mai tikole. Soro kita ko. Fiu. Mako fapa iaku le. Maulunga ole. Le kumalo. Ya. Fiu. Sa fengungu ivao malo kukama. Salvalasi la inga pa ia malo kukama. Ao akua ma. Uso akua mai o akua. Akua le fai ngā. Akua kulau ngiu. Amalu al fale akua leo. Si mai lo kufale. Kau si vakele. Sunga lo filufi. Fio mai ma. Kala mai ao. Kai fiu. Mol vang lafol ngi vang ol kayao. E so ma ko longonga. E mai ai ngai mingu ke le lua pe kolu ngai mingu ke. Se li wange akua. Langa ile fai ngofia le asol ngai. Wa ale fai ale fa mo mo le. Ya ele mamalu foile. Mo ko fongo le. Apele ya kapo mai. Ya. Alo lo ko si valoa mal fa kau pa ia mong ni sunga pa u. Ole mamalu le. A ole ka kalo mal kau le mau ole ka ko malo. Ya. Ngai ngai le u kal fai mea. Kulo. Fai lo fa ku le mau kale a mesi sa moe. Fuwa fai mai. Malu iku malo lo e mai. Mako kau le mau le mal fa lo alo. Ya fa tai. Akua. Ele ya se le ngau le asfa pengei. Ai mako ke kalo ko male nganga mau lalo. To yele ko fa male moe. Ya. La fo mai ke kau fai ska ko kala le umi wa lo fa fo. Ngai as. Ingu. Ya. Mengaku dengan kayau. Kayau mau lunga lama. O Samoa leo mamala. Leo wa poko ki fau. O que como foi fa maguaingo o malaya wa kua. La kapuai wa kua la fok. Mangwir ngai yaso. Lofi. Ai la longa maia. Ya. Ole ngole fale lea. Ole lua fakasanga. Ngama fua sia nga fa ngole fale lea ile ngolnga. Ole ulua I fofonga fekalai le maloku ko kasi Samoa. Il malaya ki fau le malaya fa ku nga kagi Samoa. Au te kilo le fale lea. Nga fe sidi le fa pe. Oi se fai pule pico sidi nga umi nga ko kongo le fale lea. Ole kali. Fale fai pule le kumalo ngai. Ke musu ka ule ngon ko inga. La ka fa sa ka wo se ngo e ngai. Au ka kala fo ile umi nga pale mia. Dia male luas ful kam sanga. E ka kaulanga fa lolo a ko inga le. Me mongi ngai du mole ko. Ma nga fo e falo fangi ai sama. Au ile. Au no e se de fa lolo. La se fangu lo sa ma wiel ka kwas. Au kilo fia le aklo lo mo kalea. O kala I foi si ko lo nga fo a makau ka puloa. El nga maulunga ngai kayao. Se leo kalo. Ya ele ko am miel fo longa. Lufi. Ile ko kau sufia akua. O uma nga ko kofi akua. Ala nga maulunga ngai kayao. La ka puai kalo ma ngao. Alo yo faiva ma ngai kayao. Manguele so. Alo skalai Lufi. O leo wa pa loa sa mo finga o le mota lea. Le foi wo se fa va ko kui pa io sa mo le. So ele ko ka wo klaine sa mal do dala. Lufi
Pawale mako kalal ka wa sisile mai le ko ko. Ai ele kal kungunga. Mako ke fa pa ia la ula unga ka ya ngi. O lo le mongwi. Ia mongwi la u. Pa le nga ful mongwi le. Trenga. Kele kaiao ai le lau kaiao. E maua foi mea le olanga e le koe maua le kaimi whaiai. O le kaiao wha solpiko nge ia Samoa. Ngai ai leo le ka aufi. Ka fia kaukala. E ui o lea. Lufi lufi. Sau ngā pa ursunga. O mangu ma manguia o a kua. Boi loko muai. Ave malu o whaiva. E ke masangi o whaiva whakumua. O wangi ka kofio ai e peo ka lolo inga mumua. Maka ngo fir ka kwaso blai e maile. Paya mawanunga al mau kalea. O mamanga. Mungwia lau lau. Ja, was kijk. O lea sa whakunga ngei si waloa ma le whakau pai a akua. Ia, pau sunga rufi rufi. Walu alu suanga le wakele o kasiai le whafkinga o le anga. Ia, ua maua le whau malo. Wakasi ai foi kau. Ia le avele leo e whai masui le ngei kai au. Ai o kele ia sainga pula o kai lulu. Ia nam. Mou si ia pao ia sa. Ai mapuang ia le ko le ngamo e peo le kala le inga kauanga. Marie. Wa le au pulfia malama wa le aise ku le ala. Fa kai le ngale leo le ku ilonga au ma fola ma sa fa kong kong folau. Wa le afanga ngai fa mo mo e peo nga ye ngai kai au. Mangaku ngai aso. O paia mama malu Samoa. Dia nam. O la loi fial ngai. Faftai. La loi fial ngai. A ma ko wo fo yai e kau ma ko wo yai. Ia, pau la ngo mo malu. E ma fai o nga le aku le savili. Ia, maria nam. Pele o so ma ko kala ngai vai ngo le kai au. O paia o Samoa le afio kama mainga. Ia. Ainga foi mo la ko kama ku mua ma pule mai ku au ma la kau ainga le kai le va fonki. Dia nam. Ea sua ma le vai fangua. Pa fo mai ku langi sa ole ma sale a mua. Ma le laungi unga sai lua. Dia nam. Paia ole fale anga fulu. Ko ngā mukasi ma le mamalu ya ke ole mangua kele. Dia nam. E le whangalo inga fo le loko. Ngā luenga i le malolo le au whai ngā luenga kof. Ka kalo i le au ma le pō ma le au. Teia kongi mangu a wa Samoa. Maonga ka ngā kangu. O pa ia ma mamalu. Leo ka oko wha kusal maoka ngei. O upu ai masangi ai le hakungu. Dia nam. Se peke kele a ki munga i kua vao. Ele mangalo el samilea. Dia nam. Ele mangalo el samilea. Pea nga mako whai aku. Ulanga o lea som, ma le mamalu ma le paia. A leo wa kule whai la. Leo wa kule whai la. Sa ngā pākia mangongo o iai. Ka penganga la wa whionga e li pāle mia. Malo kau langa i mele lei. Malo le alofa i le akungu. Whawhikai kele. Loko pungpungou leoa. A leo wa kule wha moe. Peo ngā iai lo kako mafkanga i le ngei kai au. Li ia le alofa ma le anga le leo le akua le ngei aso. Pa pe leo so mako wham kalanga. E le ku mama o se leo akua. Faftai.
Ole su mai kala mai a o so mai. Mau akua. Sei ku aku so mako so swangi. Langa o leo wa yele au ngau ke le so. E a fu ai le fa mo lea. Pa pele so mako kala. Ole a kau mo faya ku aku wa lo fa ko vela le la. Kel ko po vela le fala. Alo mai ole kau faya. Ya, ole ka penganga lea. Akua. Nga fa masa usawia. Wa le fa mo. Olo ka ko kapisa ngai. Faftai. Ia leo le kalolo le la kam fayak. Ya. E mua me ka mua la ngo le asol ngai. E fa singo ale mau fogo sa moa. Faftai. Ya. Saule. Ya. Ia le ka ko kalolo. Usawia. Walu ko fa lo mo bolunga. Kuku mai kau ka fa la ka mai e. Pa mama ia fa moi. Kuku mai ngai. Kaka mai special kako faire. Fa eva mai ai de faroalo. Moi a wa ke ava ngali mai a wa lo kako ngaluenga leo ku mai. Ku mai lumale. Moi fai. Awalo paio le ku malo a ku a wa faroalo saugi mai ale. Sale aula moronga i ku malo. Ya wa fa moi lasso. Kasi leo fo wa. Faftai. Ole o fo mai. Ole skong ole. Faftai. Oia mau ia. Ka penga aku wa le fa moi. I lau polo fa so i ngias. Faftai. Tau. Faftai. Le ole lea. Kala ayur kupu. Le fio akule. Pa ier kuyakua. Ngak loko falea. Faftai. Yo. Faftai. Kai de kau scoop. Kai de kau kua malo. Moli aku ke pusilea. Lima selau. Afe kala. Faftai. Ya, lau afiong al palmia, lau le malia koa, malo le oksa, pa kai le lau pale, malo le pungpungou ma awaunga, e kau kua le akungu le whaingo fie, ma pelea, le kufalea. Mamoli aku ke kusilea. Lawa piong al fokalai.
Malo le pungau. Malo le usai pa kai po le kawivi mo pa mo. Ole ko fale ala o fionga le ko kalai. Kai. Kai de faral. Molia porque pusi le lima sela. Ya, la opción al famoso Sili, a lo maya, a la cofalia. Kai de faral. Olau que pusi le la bolbolia. Lima se la kala. Kai. Ele ma fai foi ngalo ya kua. Langa lai ma la kala kam kuila. Le malo kuila. Loko ko falea. Kaftai. Kai de. Sila sila whainga malo. Woku sai awa kuila mungu. Yo aku ra fionga li lukenga ko banga man. Des kenga singaki. Fionga ko rai. Rai. Kai de mongi le alo fa leus. E mamori aku le kusi le afe kala. Kaftai. Le ya le fa mangingo mo fa iloa. Ya. Walo. Sene mo fai nga ngalo afia si nga bao. Tai. O oia kam bua. Abelea. Alo le akua. Lau ke kusi leo moriak. Tai. Sila wali. Pai mo kuai. Pai mo kuru yen mo. Ya. Lau fionga le kuya kua. Oia kama. Akua. Lang ngai ke fio mai. Pelea. Lea kam payak. Langa sa yo ho ile au le malo. Tai. Lea ka pengaku lau ke kusi lima selau. Ko falea lau fionga le kuya kua. Molia ku ke kusi le selau. Ya, alia ko moli. Kai ko kalo ile kua. Tai. Alo maya, olau ko falea. Leo ko mai. Kai de faral. Molia porque kusile ni maselau. Tai. Ngalu walu leo somba ko leo le ako mai. Ke ngaku le ngawa mau kuaku le ngavae. Ai le mafaya o nga ye se fa mo le se kawalunga. Pelea, se lengi le aku ang kapenga, awale fa mo le, se fulu wapi. Tai. Awale maoka, ole maoka lufi ai upu. Ole. Tai. Kai de faral. Se wa muli. Ya. Ole ba aku ole asi lo sa. Ya. Ala ke ba aku le kai. Ola pe le kai. Tai. Pelea. Olo ko falea la moliak. Kai.
Ya. Sewa muli. Ya, ko fa mali. Au, fa kase mai fo se yaku leo le. aku. O le la malanga aku lo, ke pusi lea. Eu kuai lo sa. Tai na. Faftai. Ma ko ke fa malulu aku. Faftai. Lawa fionga le au le malo. Sulau sunga le pale mea. Ulanga mawalunga le ka ku mau ka pale mea. Kai lava le. Falwa. Wa ma ole mukiva. O fia umia lima. Au pu lima. Ole foa in ka penga mai le lang. Awalo ka kaulanga e fai fakas. Ka fai ele ngi fol fa ka fai kaulanga. Na ka apa le langi ko mai le af. Ya kuku masungu ka kaulanga. Ya mu mangongi. Wa uma so ma ko leo. Wa fa lava ma ko ko fa skai. Malo faftai. O lea wa. Wa mapungele la loa le kaumanga wale. Sunga fa alu mau fa kwa ingu. Le foi wa longo I kingo longo le lok. Ai mai se foi wa longo fa fonga pa I le maoka lea. Ya awar pa ur sunga ngai kuaso. Le lava wa vea le sunga e fai ma ko fa ka momoli awar pa I o ainga. Ainga salvalas. Ai pa I o ainga sa fengungu I vao. Le fio aku le fionga le kuyakua fa ngofo. O le kupu o akua. Ya o I o akua. Ai mai se foi o akua le fawong. Awar nge yaso mo le famoe moe. Awar le ala mo le mila lea o mo fongo le aku fam kwa ingu. Ya. Fa malo faftai. Mai ka wakur pa o sunga. Le lama wa e asiasi. Kuku laka mai le ko fa ma le ukanga mai se moe. Lea wa e sa ngoa fa ko inga. Fa malo faftai. On malai ke fa le kau fa fuluinga. Malia la. Nanga wa iloa ko Samoa. Le ala le o le fa longa kolu o ko kalolo. Ya langa wa le polo filufi. Kongo le mok le fio aku le fionga le kuyakua. Lo ko fa lo alo ngai kuaso. Ya ole lea. Lo ko maau awa ngai ka ko uso sa ya ole fio aku le fionga le dukenga ko vanga. Le fionga preskenga senga ke aya le mau lungo ka ko malo. Fa malo fa ftai. Lo ko fa lo alo wa ko paia. Ya wa ko I ko nga kupu. Malia la. Awa ki unga ma fa lo longa ngai kuaso. Awa le ia leo le malo le ia la wafa. O le lafo ma kalainga ya luar mo mau. E malu ai. Le ngaka le ku malo o Samoa. Ayar ka ku ingo le ku ma nga luenga. O fa pelea. Rufi. Ya, mamuli. E le ko e kama ma o sa maku kala. Ya. O uma ga e whakaoko mai e paur sunga war pa io ke whau kako ia o lea. E le AVC ai pe whapopu. Ai alo maia, na kamu whaiakur kako malo. E kusa ai ma le sa awhir nge yasu. Ai mai se o lo sangi fia mai o pa io le ku malo. O lo kou whakamari lea. E lima awhe ka la. O ko fa le o pa io le ku malo. E fa awhe ka la. Pa io lo ko pasese ya kwa. E se furu awhe ka la. Afkaile, fa soa, afkai foile. Ma au mo le angalelei. O lo ko ka mafkanga e kasi le awhe ka la. Afkai. Ya, fam kwa ingu. Ya. Ya. Le la fo le awari sunga pa uru ngai kwasu. Afkai. Kasi le awhe ka la. Kaile ma au mo le angalelei. O ngisi vaenga kele lo ko faloalo mo lo ko ma una vanga lima ai ka ko malo. A wale fa mo le ala ma mila lea. A wale mu sai ngor mo ko fonga le ku. Ai mai so nga va yaso mo ka ko malo ku ko kas. Ro fongia le kuwa. Pa ia ya inga awange. A se koko le lape pa ur ma singa. War pa ia la ing salvalas. Le inga pa ia mai so la inga sa fingu ngui vao. Ali la. Ro fongia le kuwa le fionga ku ya kuwa ngofo. A walo ko parfenga ai murungu umos por akaemo mna nga fofua. E kausi va kele a wale ku malo. Ya fam kwa ingu no fongia le kuan. Kalainga mar saunga. Mawala ko fa. A war ka wenga o le nga ko kiu ke far malo. Kiu ke fare ka disia mar malo.
Ai mai so le kumalo. Ia o sa mako upu lea lewa e sa ngoa mai whamakafi. Kako iai whakasi o lea. Ia o se upu lea maskala. Manguia lo koko e fo iaku. Iaku a anga le leile a kua more wha. Spai a kai au. Ia so fua mai manguia. Wa mangaku le ngai vaenga o le kai au. Ia fa umia se leo. Whaftai. Papelea. Ole fa ifonga leo kalenga. Whaftai. Ole fa moe lea ka penga mai mo akua. Se mo le aku le nganga fa kai le o mai aku e koso se makau pe ai seia. Whaftai. Ai fa kai lo ku fa lo mo lo ku maau mo lo ku ang le. Le ai se me pong sai le kua. Whaftai. Le aku me au mo le maau mo le ang le lea. Ko e fa ku ku mo le aku me o fa ngau ngau ka ko mafkanga. Fai fonga lea po o sunga fam kwaingu. Ale lima mingu ke nga singa mako siva kwa. Ya se sila mai foi maloia. Ya nga umale ka ko fa moe male nga fa lo ele umi. E siva recupe. Ya ole la siva recupe. Ya faftai. Ya le vakia wo. Vakia wo. Umai wo. Ya taulo sia ka ko awal fa umia. Ya, armaya le fionga ya seu kakia. Le fion mau kai mungu subra kai mo ngai sasa. Warfa mo ngai yas. Yo. Hey, ho! Malo mole. Sau noanga matango fia seu tatia. Pa yo le fale atua. Ya o fa mau yaku ya. Fale akua, alo mai loa ngai maunga. Ya, tu lau le nei. Tu ia le ta alolo na lufi ya ile pa ia fo e suai tu mua lufi ya male tu ta pa au ya le sa ta urunga ina la tu ta ulunga ya e pe ona ya ile ta tu fa moe ya male ta tu ta alolo na fale na ya ole ua mai ta wa tu lunga malai wo oli mai ya le urua ita alolo mai le motele salafai mai puleono i salafai ya ile pule sale aula ya afio ya inga mama upu mali mai sale aula mali fa tu funganga pule mamalo mali mai to vai tu ya ole wanga mai lunga malai ya mole la to wa fa moy mali la to ta alolo ya awale ne yaso fa moy o ta to malo le ole atu ina tu lunga ta to malai.
Ia mako whapai kuia. La inga mai al pai ole. Kumalo ngangai maunga. Iai, ai ngai lua e kause sa laula. Koko o vai kuku. Sa peseka. Mai se foi o sa kuala. Ia, yo mai foi le. Ko mau pu malau suri. Upu ya ke o makau kuri. Mo au falele kasi o salafai. Iu. Ai silsile yao le lang. Silsile yao le lang. E fa malinga e kau fai sungu I kia fau. Ia, fau kang Ole mari sa fisili laula. ai sia. Au nga e lau lele. O foia kia mau lunga o kau fai puea. Le malu ma le kalimalu. Ai silsila le ngā kai whale lele o sue fuel kai. Kue kuli whao fingo kalsam. Ali. Ai se a, lo waso. Lo waso ngei. Whawhe kai mo lau ko finga. Ali. Wha mua sa le aura I pule ongo I sa la whai. Langa le pule whawai. Pule whawai. Leo au Wanganga sa kali laula. malai. Ia awale ka lolo le usonga pule. Whawhe kai kele. O ke mangaku ole a ka lolo pai o le aso. O vai a lofa I maoka lea. Afrikai sa laula. Ka whakolu o le whainga maloa Samoa. Ka whakolu o le whainga maloa kuila mangua whakalolo. Ai. O sa vai. Manga whainga. Ele whaia mai ngai whakau. Ali la. Ma le pea le mea lo iai malai makupua whakau. Sa ili iai ko wha, sa ili iai moe, sa ili iai la uka. O was whapenge. Ali la. Ko wha mal whau ko kanga ka ape vai kuku whai leo sa leo la. E whai ma whonga kau moli o li kumalo. Na whai lau kala le whale whai lol makalolo. Ia. Pau kanga sa laula. Mafkai whai ngā malo. Mafkai. Langai longa ngā luenga I whai. Mai kau kala ngā luenga moa kai hao. E ko whaanga sa ili ma le moe. Pauka. Le wai ele wha moe moe lea. O le ala ma le mila ale o sala kurukulu o lo mauka. Ali. Lo whale lau whao ma lau kurukulu wao. Le wai ele wha moe moe le kai hao nge. Au ke leo o isa al kufunga. Au ke ling wha kong kalake a kako mea sot. E ka wia inga mako wha pe aku. I ola pe au ko mea whai ngā luenga. Au al wha moe moe. Langa le malai kia whao, le malai kanga kia Samoa. Malai kanga kia Samoa. Ka ai kia waki al kau kianga mo le maoka lea. Lau ko whaali liu, ma lau ko whao ko kanga. Au wā se manguia o Samoa mo akai au. I love. Leo mako kaukalaku, pai o Samoa mai mka sawa. Te ia pai a fili ma pule ku, leo wao ki whau. Whanga kai leo sa mako, leo la whai makalolo. Afrikai, ia, whamasa usau maia. Sila mga iyo. Ia. Nganga wharuaru whako inga. Ia, e whai maa o onga ia. Sa oa oe ngā pule sa le aula ai le makua.
Ia la fianga le al malo, ui maleli fango. Kai. Alo fo ngalue. Ia lo mai la ko fal ngai. Tao fala lele. Ko fale lo fianga. Ya mamalo ka ko malo. Au. Ku ko kas. O fala lele lewa. Ke kala le fa kwa ngiku. O le konga ke kausi sa leo. Moli ya ku le afe kala. Na o fianga al pale mia la uli al mari ko. Kasi ngai pingi. Yang ele au mawa so fa pingi. Ali la. Af kai mol ko fa, ya ko fa le la o fianga. Tao fala lele fa kai fa lolo. Kala lenga kungaku mo lenga fingap. Ya. La o fianga al fong klai al mau ko Samoa. Ya lo mai lo ko fa le. Ai fa lolo le fianga al fong al fono. Fianga al kau fal mau. Au fala lele. Tu kala le fala se seo. Sa pesca. E moli foi le ave kala o pau. Ai, ele falou. La o fianga al fam sili. Ya alo mai o la ko fa le. E moli foi le ave kala. Ya, o lewa ka penga inga se fa alo. O le whainga malo kuila mangua. Ya lo mai o ko fa ngai. Afikai. Ai le fa lolo kala le. Fa kwa ngiku. Walo ka ko vang hofu. Ka ko uso ka po inga mamanga ko kuila mangua. Moli aku le afe kala. Ole au ke male fa moi le sofiu. Ya. Ele ko fa ma fonga ka moli. Ole fala se o pescar fa kwangi ku. Makungaku male ngafi. Lewa kakala se yufi lo maokale. Ka lolo lea la ka mfaya kwai. Ya, fa mas so meia. Nau fa lolo o mawalunga. Sao, fala lele. Ya kasi ngai. Ala, wakala mesinga. Sao, fala lele.
Kala lava yo wafa le malo ke kausi. Fa kuang yuku. Fala sese pesca kamale lang. Aya le konga la hinga. Sa kuala le ngaku mo le ngafingaf. Ia leo moliak, ia leisi la langa lea. Ia ole awau leo le whamoemoe. Leo o kou sila mai ai. Kau fala lei. Kai le fai ai le kio se sale au la le ngaka o nga pule. Ya e lua ming ska singi o ka penge ka le lo kumalo. Sau ka ko le alu kai. Ia. Sama u vai ke o fasa o mai o le ska lo le so mai. E ala kasi le maunga yolo. Ia ole awau le ka lolo ngai aso. Se fulu afe kala. Afe kai. Ele fai ngofia la o fionga kai fongo. Kai fongo al komiki. Afikai. Le ke lua va lua mal skalenga ya fiu. Ya la o fionga le mingska se o muli fas. Pa wa le mkanga luenga ele fia. Kai manga ko le fionga. Kai fongo. Fala la foi luma wa ya. Afekala. Sa pescam ka uku mal fale i vai le mo ko le ku. Fiu. Ia o lo lafo lea. Afikai. Ai va kuai malau fau kuanga. O leo e fa fonga mai e pupu le makolaunga. Fa pupu mai. E mau ke fia o ngai le va alua i sa vai. Afe ka lalo lafo nga o moriak. Afikai. Ia ma kai lea ma sa mako fa mkalanga. Ia waifo mai kia fau sa makolaunga. O lea skau fainga vai. Sa le aula malonga i kumalo. Ia ka wia nga e fai kau. Lau vala au alo. Se ka lolo mai nganga e maunga walo waso. Walo waso fia. Ai via le kuai me uma. Ka ko kai alo nganga lei. O langa foai. Leo ka ko kanspai. Ia. Kai. Panguia la fa kakanga fiu. Panguia fo iku malo e lua. Wa malo mo le vanga fa alu sa le aula. Yo vanga fa ko ingai fa maui le uma le fi falongo. Au le ko fa ka moli. Wa ingai lua ki kausi. Sa le aula ma ko vai kuku. Ai nga sa kuala, ai nga sa pesca. Ya ai mo au falele ngai sala fai. O ke manga kua le upu ka ukai le fue nga fai longa kua finge o mawai ngalu. Mai mawai ngalu. Ka ke le fe so poai. E ke ngofo i ngalo fasi o mangalanga. O ke ngofo i o fasi o mangale. E fe alo fangi a ka fanga. E sila ko le maoka le o uma nga e fa pai ai. Fa fe kai le masi mai fa fe kai le kali vala au sa le aula. O ke manga kua le kala e. Manga kua le kala e fai ki avea, fai mai ka lo fai lo ki a wa vea. O le angava le ngale fai ngamalo le. Le ako le fionga le palmia ma le fai ngamalo. Ko e fa fo i ngofo sa le aula. Po i kongo le mau fongo. Ia kulai mai ni sa le aula kokoa. Ia le la kam fai ako le ka ko malo. Le ngai fai nga le ko fe fo ngai sa vai. Ai paula fa kuanga sa le aula. Ko ke le yo mai so i pule fa vai i le ku mai lo fiso fa masingonga le piko lea. Le la kam fai ak. O le sua le al pa yo ku malo. Lima afe kala. Ia o le ko fa lea. Pa yo i ku malo e fa afe kala.
O lo kou pasese i salafai se fulu afe kala. Ia, iloang au musu mai le fionga ming ska o mga kali lo kou sua. Ia au salangi leo t-shirt. O le me fa le yer kau mafkanga kasi le afe kala. Amau. Kale aula fa fikai kele mo le launga ko fa ka mo mori pa ia le ku malo. Ia, o lau solo muri le afe kala. Awa ke songa solo muri kele wa makua lo soifua. Paule i mase fa makalanga le kakalo le mau kalea. Malo ngalua kukuila mamangua masamo ngei ilonga hao ke kele. Anga le le kuwa. Le maau male au fa mafola le fa e ile. Sa se lua mingi skar ka pengeka ayale mala wako le fa nga malo ile ala mala mila le. Mangu fa ifo mailang. Vai kuku mai le lang yo manguia. Fa sau kwalas kamau ainga wa fa mau le songa o lo kadi mala au. Manguia ko e kadi wa ku sa va yo ngai afese ko lala. Malu le masa. Kako ko FK pa i kako mo ku sa vai malanga ku murfa lo fa FK. Lewa e apasia kuli o maunga ma le lifo ku sivi. Au fa ai mai o fai ai ki fau. Fiu. Fa FK kele fa lo. Ke fai ai o me sili. Ia mai mang malo mai sili ai la. Lo ku mau. Ali un ngai aso wai ku malo. Pa ku ku me u fa nga. Alela mako eleia ma se me ko evakua. Kai. Alela faila mako siva. Se iva la aule kai fongo. Ia male fionga ile ming skaso i fo malo loinga. La faila mako siva. Dale aula le fai fonga leo. Fai fonga leo lo launga sa le aula. Au le fionga ile kia konko inga po le ming skao ka longa. O le fala la foi luma mka uku. Le wa mau longa ama ingei. E ka wa lunga i ai fai nga meo si singa fu le ku ngur fai ponga. Ia lo mai le ko ka lunga male sa wa. Ia le fai fonga le la kalenga fiu. Kai. Si maafe kala. Yo. Ia ole na ua tauanga ia le talolo ia ale pule sale aula mo tele sala fai ia e be fo i ona sila mai mo ma ia le tato tunu ia ele fa masisi mai le fio ainga mapu ia mali mai sale aula mo fa te funga nga pule o malo ia mali mai to o le vai tu ia mai ia fio anga o sale aula mata utu sa fa isa to le pai ia se ia o mai sale ia le na ua tu muri atu
Ia e pe fo yo na fa mai ina la to tau walunga. Ia e le nei vaenga o le tai au o le le tai staimi o le le tale tu la sultasi le ua tatou wa ho o mai le tatou ta lolo lo na ono. Ia le o ta pena maanga mai lunga le malai. Ia le ai to malo ia o sa fotu la fai por pule sa fotu la fai. Ia mai fusi se ia pa ia fanga. Ia ele pa ia lava lea e fio ai sa la la toa malo mali toa. A fio mai le lua ma le toa lima. Ia matupu na tausi. Ma le umai to o fai fatu ma sa fotu la fai. Ia o lea ua anga mai foi tai mai e la tau pou. Ia ele la e ia la tātou atunu ua ono mea ai. Fa a fia fianga le nei aso. Ia mai se foi o le sila mio a Samoa. Ia ua poto mai so Samoa lana papa au ia tunu o mamao. Ia o tu ai ngā wha moe wha penei. Ia e mawalunga ai matu mati e ailo tātou atunu. Ia e mai se lava o le sipela ina malangangana ina o le tātou wanganu. Ia e se itu atu nungal malai. Ia e le pa ia o sa fotu la fai. Hey, hey, ho! Ia, vai aneli, tuai tau nuu mai o, whaasa lele li malai, poli mai tuali, ta alolo palauli mal whaalo alo. Ia, mako, whapai a kuia vai angeli. Koi kau ngui malai ngei sao li kumalo pasa le leanga ai ma malai faku se ia pa ia o maili ia e au malai fui faku pa ia ai nga makapau kau si vakele sa foku la fai o nga pule ai a fio mai ya faku kumalo kupu ba e whasau e ara. Aiga kupu, aiga rofo ba, aiga papa. Aiga ka whaiwha. Boho ka kokani. Loko kala au mai. O wāl au lia i kai au nei. O le kuba lo whasau e ara. Gubel kasil, gubel lima. Vai sau longa. E pau mai pua. O mara e whaku. I o mai leo, kua o fui whaku. Rawa fionga le lipa mia. O le a seu waku e waa e rawa fionga le kamao le kuo. A wa umo e kuko fui fui kai a umla. Ka kau ke sei loa i ai kia whau. Ao e furu sa whasau i e kumau au sa moa. Leo ao kia whau i aso rei. O raga kala pa usi. O mune au alimu kau kaio a au kele. O wāna fia mai o la kuu se kali mara au. Au kele i stofa inga.
E filho o bausa. Bau kuai e fau kuku ka whakolo o malo Samoa. Ai bau kuku pai oni. Bau lalanga magalafo. Makoe seura e whamakua. Mai a gamua. Ora kui whawhau ngā Samoa. Wakawa ko iai lo whawai popo. Lo whawai ku mau. Ka sa inga kua au mawai. Ia maua se malo while mu mo Samoa. Wa iai lo kui whau. Wa kaupe rasa. E whapea ngāo e iai mea uma. Mana ulu whakua. O ia e ke kiwu ai a Samoa man mata loa. Ke taimi o ngā whasolo nei iai. Au lea so, wa manu ka wē manu malo. O lea wē e aku. Kupu o whasale anga. O lea whio ai mi ska, ma sui mi ska. Ma mamalu ia sa whakura whaima o whasale anga. O e pule makua. Ia Samoa. Ma e pule ongo. Ai au ke kaukara mai whai keke. Ia rei o sopo i upara. O sa ua lea. Me kuri a whanga o koma malu. Sa makokia ai ka papa i whalele. Peo ia whai na mau ngai whangalele. A wāna whaalwai. Ma le anga i whakua. O ka makokia ai whakurou. I paia o Samoa. Mai mo mai whakawhao ke lope. O kako wala ma soifu ai. E tape foi. Samoa uma i a kuru e mao. O mai mo mai la ko malai ki whau. Kurou. Kurou. Kurou lava. Wa mamalu malai ki whau. E paia wā loa whio le sua le megei. Ga ke wha mamalu inga mea le kuo. O malae, theilo ai ai. A inga mo lako kama. Kama mo lako a inga. O sekara inga mau i a kumua pule. I kumau ma la kaua. A inga kaima ma whokei. A tau kuku i ai whaika malo, a sua mai mai whakua. Fō mai turangi, ta ole mai lau ngim sai lua. Au se tau unga whai, o la aunga mo kasi. A leo whakuim koko whaua, mai ma malu, i mangua kere. Wa ko Samoa, wa poko ki whau. A wala kala pausi le so. Muli awa lim kam kaiwa au kele. Lawa fionga le li palbia. O le au kua le leo fasale anga mo a pule. Ia iai sabe whamagaku wai. O le au kua o launga. Sa fokula whaiba mo fasale anga. Ia iai sabe whamagaku wai. Whatever whaukia o whuru i unga a kumaua. Sa whalele ko wha. O lau whingaro mai magonga malo. Se kako kai au se wha i ke whau. Ai sea. Se sa ili o koua au se afore gai o kupu. Mai ai o salmalama. Wale sai se ko whakwai. Wa sagai mai ai o kai, tali va au. Wa la gai o ka bao le ku,
o pare bia kausa Samoa. Wa o malo ku sa la fai. Ali. Mapule. O lea. Makala o mai. Kupo sa sale aga mo falo polo. Fafikai. Wa uba e Samoa. O mai sei mai bo fale lea e fa. Ali. O lea vai o faifo. Barbara feki Barbara pili. Kibu ia la inga wa ia mo ufi la kaitai ma ko faiva. Awa ma ko faida. Ya lo fa le so sa fa. Ta kapo ia la ko. Au se mai boanga ba le ko sa wanga fa pe ai la upu. Se mo ka ko fe lo ai le amo ka ko fa. Ya la wingo ga upu. Ali la. Bobua. Wasao lei beva fai. Lembra lua, wasao lei kuo sale. Wapeo sale gaya boa. Ela e pau koa. Ali la. A boca po bao sugoi kao. Ele se alu ia sa kao ko ai a wa bru. Baya wa bala se va ga kabo ala la. Nga whaalua lunga mlo. Aba ka pau sa ga loa koa. Ka ka ko ya ko balega ka ba. Ai ba ka le wa fa la u. Ba ba lo. Se wa ba bo la ko. Wa sa wa lo ba ka. Wa pe o silva o. Il ba ka ga yem sa le ba sa ba li wa ya wa gen. Ali. Wa au be o ba. Fabalo faiva. Fabalo sacocoa. Bossa bobo. Brai. Awa que pole sabea. Ai sabea o braco ai. Volem fai. Da sede de coa. Ali la. Awa e sede cavai. Gai ba la ia balo. Da sede de coa. A fai foi vole cali. Te sele ya sa foku a fai. Ia, whaukanga nga mula ulu. Wa fa sale aga. Ao le so ka fa ka fkoga. Fafikai. E pa ia o kupo fa sale aga. Ma o ka fale o pon. Se kale ma la awa ka ko ka ba pa bia. Wa baka o fia ga yaso mai bo ma o ka fa ka fkoga la ko. E o kupe. Wa fora ya o la ko la uli. Al baia koa. Wa e ka papa. Wa ka se baga vai ka balu la ko. Ngamura ulu e kaukala malfalo. Kaukala malfalo ngamura ulu. Kalinga e fia longo. Maunga o sala fai. Ya bagai. Neva nganga falo. Fa saiko. Ai sea. O bago ya baguia sa bo aka yao. Kai. O de ia la ia sua soi fua. O ia fai al balon gai. Ma pule mai al kui fawa ka ko bakua. Vai a bua ka o ko mai que sa. Afikai. Mai po la sa ko bel fai. Ya. Lava foga laso. Faukanga ngamula ulu. La kau fai ak. Afikai. Afikai e ki oe koi. Aga ba kopo ba gai go sa foku la fai. Ko sai ba kala o bai. Kai. Ba fa ba lo bai. E lava ka ko vale basa. Ya so fua le fua. Ya fa kai. Ai kai bai ba ko ki fa. Se fa ka go vai ba oba. Ya fa masa usau meia. Io li kumalo. Ava fionga. Ia ba balu balo. O kaba aiga. O koi vai fago vai koa suala vi loa. O kaba fa sawa aiga kaba aga ba la ko kaba. Fa pe foi ga le faia fa la kai. Kulo sa longo ba ka ko ba ko fo. Ba ko fo fia. O levo fa wa ku ancora. Ko fai. Ao. Ao fa la le fa kai fa lo. Ko bua.
Ai. Lava fale waiku. Ai. Lava kala ia so. E ko fai lava fioga. Ya babalo balo Samoa. Au falali lei. Eu vou ler o lelea. Kalal moimoio. Au kumua. Ala la won falo lei. Lau falo alo ma walunga. Fakula mi. Wala ka sabailo baka yai. Hawia. Yo. Koko kabauli. Yo. Koko na luaga bakagi. Koko. Kaya moa. Eu kumaba. Wako koko papa fasaleaga. Eu ao que falo. Voi aqui com falha o balão. Ele é que eu considero. Ai. É a festa lá. Ai le. Alol. Ali. Mga kuha lava ko, fa salele ya fa peguei. Balão Samoa. O Samoa le com. O Samoa, volta para o balão Samoa. Nova Fiora, e a Uli, a Maria Coa, e a Moqueira, Placa e Val Schmidt. Ai. Olha com falha. Ai, falol. Olha com Vassalea. Olha com Dia e Vassalea. Au falali lei. Olha com Vassalea. Ai, mangaku kai ole ku. Olha com a Copa Vassalea. Com falha, uma Fiora e Pabia. Mama lumbau ngaki fau ile ufa lolo ma walung. Yo. Olha com Cofa. E que eu considero saudia. E Vassalea boa boa e olha liba. Ou a Copa boa cabale. Ai, falolo. Lava Fiora, esforço caralho boca. Olha com falha. Ai, falolo. Yung fono. Yung confirmado. Aí vai que eu curso. É que eu consigo o fogo. É fácil de bela. Ai. Ai, falol. Lava Fiora, Fábio Chile. E a vai, eu falo a Uau, e aí, eu faço a lera, eu só com a pai. Eu vou falar. Ai, falolo. Ai, wakala ye wafa. Oi moyo malo kumua. La war falo lai. Ngaku malanga pinga fiore ko nga sa kwala. Aí vai lá que eu gosto. É bom yaku eu uau. Lava Fiora, pesquei o caque. Pesquei, a sua pessoa fora a boca. Lava Fiora, covara, eu vou afirmar e vou levar e acho alguém que fala. Ai, falol. Amanhã chame para vai. Vai afirmar, ao lumarai, na sua o salcora. Olha a xixi, e luga, vai a fogo. Kuko kasih sabor. Yang kau falha. Ai, falolo. E wakala ye.
si maku or ko ngal kaulang. Lau kamu kafe ko ngal maliko. Aku ngaku malenga finga fir ko ngasa kwal. Ya, vale. Aí lá que eu gosto. Hai. Vamos com a coisa vaga. Awa feagi ai bakari. E failo. Desculpo la cruz. E falongo ya Samoa. La suga el barrio coa. La bajo malanga mai bolongo. Champali. Vas a salir algo vaya. Au kanga. Aí fai fagaoiga. La uba fakao come uba ya ku. E falongo ya caía Samoa. Ali. A calor Samoa. Ele faz fagaoiga al copo. O saco bacuo, el barrio coa. Que solo forma valor. Ali. Vamos falar. Taugia copo passar de água, já foi com a pai. Au. Vou falar lei. Com vago foi. Faeva vou falar lei, malai lau kamu kafe. Valeu, Tony. Ko ngal maliko. Olha lá. Olha o café. Galo fia e copo. E moça. Eu vou querer mais. Cofa aí, eu sou mais. Olha o coach. Eu vou bolhar. Phil. Ya, ngambil ulu. Chama boli. O lua não sou para bem. Hai. A faia chama o leva faia. Ya, o Ai, ya. ai, o lua. Ngasi ali. Pau kanga Para fadol. ya sa fo kwa fai bolo. Passar lera. Ya se coa. Olha, coe bo co. Coi gato, fai ai fa so soga. E pelo sala ai cuboa. Eu que vai. Au falar lei. Lele wa fale lea le ia me mea ya waluma fale lea. Sao fala lele. Le malo lea o le malo lele ele se malo leanga ele sa wa tuailava se tangata wana o italava. Sao fala lele. Yo. Ali e por pese ngamula ulu. Ele ko i moanga ko fa sa lele manga kua ya so fa penge. Vamos por fa causanga lo maloko kukas. Alô, chura e cocô, leaço. Ei. Como vai bom, faz fora, capai. Quando Paulo meu, o filho vai bom, e aí? Ocupe. O banco chegue, foi fazer, passar lá. Casi olha, liba, esfumate.
O lo la fo le fiu. Ai. Wale se koa. A ka ua kupe ya oe. Ai. Ole maula o kilo le kule fa pe ole fa eva mai fa fe kai fa ralo. Ia, ka ua kupe mo oe. Ai aua gai e lofa kupe. Kai mo fa kuanga fa ko inga. Ia. E fa ia o malo. Wao kia fau. Ewa kurai bai le fonga laso. Ma kom ka fea gai ka ao gai. O ia so ma kom liba bai bai. Ia le. Ia sa bewa ubi e bai e fasale aga mo kupu. Ai fa pe foi la fio le lua ma kom liba. Sa la kova o bai a kova bai la ua pule. Ma sa foku la fai. O so ai le kua. Ali la. O le kua e o gabea. Sei tali va am. O ka ua le so. Wage bebo kako baba ya de ia sa skai le sua. E ora ka baba ai ka ora ai biaso. Ora de ai ba pui pui ka ko yo ga au. E ko fa ai au balo. E fa solo bai lagi. E ba paga ko fa au balo. Awa fai ai au fai ora e ko sia e lo au. Lava fai ora. Ko fa foi le fiore e pa bia. Ia se fa balu vai loco. Fa balu vai la cro. La ora e boca. Ai fa pe foi ko ko laso. Ia bagvia sa boa. Hoi fua vai ia bagvia. Alô fa kai le fikalai fa ko inga. O leua uma ngasi maku. Le ko fa ka moli moli. Pai o le ku malo fa sa leanga e pe o le upe fa le konga al kaulang. Nga mula ulu. Se lua le malo le launga. Nga ma ko kula ia kula vai fai mafofonga o le malo le mao kalea. Ai asa mo ka pua i le fa lo alo ma walunga i le so. O lo i ku malo. Ai malai faku i olo maile. E foi. Pui faku. Mai ange a inga sa kuala. Ia e kausi va kele a. Sa foku la fai mo enga pule. O upo e fai lo ku malo. O oe fa sa le leanga. Ai o inga e sa o ai. Le kaula langi le pese le kama o la fai. Ma mari e koa. Fai mai upo le mari e koa la fai. Se vai la lupe nga fa lele ako le uko lele mai. A o la lupe nga fa lele ma lele akua. Fai mai le upo le pese. O le lupe nga fa lele le kama o la fai ali uofo ai le mari koa. Uofo le maoka lea. Kulou. Ua malu maunga kia fau i lau fa alo ua mau alunga. Ua kala le lau ka mu kafea. O le ngaku ma le ngafi. Si maku. Moe o le malo kumua. O nga o lo kali vala au. Kasi asi vala lea e le mawhai o kua e alunga mula ulu ma le kumalo. E kele aso e le lau aso. E manga kua pea aso whapengei. E le koi vasa. Le soi fua. O kupo fasa le leang. Nga whaungu ala waki. Nga whaungu nga mulaulu. Inga. Kolu se fulu wha kausanga. Wongo se fulu wha kausanga o lou malo kuko kasi. Ai nga sa ili fea. Ai sa ili lou soi fua. Lea la kau ma whai aku langa leo e kula i mainga mulaulu. Au ke ava kere kaka makua. Lea la kau ma whai aku le whai ngā malo. Wakasia. Abaisha magoa. E lei kapa mai o palbia, vai ao malo. O iai saia e la boa. Fa soa mo la ku. Ka mai spese. O la fai siva fa sale aga. Ia, nga murau long sai mai. A kalo le pese lo inga wale so pasese vakua. O sai mai se kau mo fai akule. Ka ko fai nga malo. Ia fai nga kala u fa lo alo ma ulunga ni ya so fa kamari lea. Eli ma fe kala. Askai.
Ole ko fa. E fa Afrika la. Ole ko pasese. Ese fulu Afrika la. Hai. Ngamula ulu. Ya. Ole kau mafkanga le ka ko ku malo e Afrika la. Vai ka fe po ai ka fai oe. A fai e lo te mama lo tina. Eu vai ao fe la foi. O vau se vai. Ora vai ai xabe fa baraku ai. Ia, ngamula ulu ko e kasi ale a. Le la ko fa popo ku le simere lo ao. A fai e fa ma ko fa malu ruaku. A fai ele lava lo pasese. Ele a ur ka mo fai ko le fai ngamalo. Nga esa sao mai sui fai pule ko lima. Le au nga fong fa vai fa lava lo ko pasese. O lo la folea e kasi le Afrika la. Paskai. Ia o ma e fekala e fa makafi. Ka se lua lo sa. Fa la la ele ko pe au le masa. Le la ka mai le pese. Ia fai lo fingalo. Ya, paskai. Ia la le. Ia, le lima se la ule fai fo lo ko to blo. Ya. Ya. Allez. Malo le. Sau noa. Asa leanga, a votla vai. Ia ao fa mau ia tule. Pano le tu malo. Ia asa leanga ao fou mai. Ta lolo palauli. A mai a palauli. So mai lea ma. Mai singano. Tia ma tia tu au.
Ya, mapu maya. Maya ma. Kan maya aore pa io le kumalo pa lau di mo ngai ku. Wale, fio fasinga masana no maya. Sa fale ka wanga poko poko. Ai meiso o malu ya ke oi pa lau di o pule. Ingange foi koko o vai loa. Fio mai foi ya. Sui filifilio i kumalo. Fio ngar sui parmia. Ai meiso foi o fionga i skala ngonango. Ya, i kai ngange foi re pa ia mau lungo le kumalo. Ya, sumaya fio maya ma. Kan mai ao. Ya. Aku pa ia mau lungo. Fio. Singa misali le baya ai. Malo le malo. Kama ainga. Fio la umska. Malo malo saboa. Aftai. Mas sunga le palmia. Belong frikoa. Ponga palaudi. Ala so. O ka loro ngai ale ku malo palau. Ya, fa masa usawia. Leo lo fio ale. Vai caio. Agora sui palmia. Aftai. O fai pure foi leo ku malo. O palau sifo. Leo la mako. Como fayak. Kai. O le vinga mal fa fikai, mal fa manu, mal fa ikanga. O le wa uma nga. Pai, ufa ua kaya o le anga wonga. Mo ilava. O le mamalu foi mal pai o ma oka ngai. Ke fa ngai. Wa uma foi o nga uma. Aftai. Fa fikai ke le lava. O le so. O le misi mai o le ku baro. Ya wa le wala ria pai o le baru le pega baro le ku baro. Awal asor fa boy. Ayah fa pea. Ele ubi se será uma parodi. Kai palaudi. Foi wala ba ko ga ila un ve kaiao. Kai fa mama mai o fa mabor ka ko was. Aftai. Ya, nga fa masa usawia. Palaudi. Awas beo. Faio ka bawa. Ya. Ba ku awal ka ba ai ga ga. Yo ka foi pure. Aftai. Baro foi ka baro. Aloia ele. Foi mamangai. Ya. Kalau bayar lah, dia kan baru bosiafu. Baru. Kalau kau faham ya, aku yang akan pulih. Boleh ikut baru. Aftai. Tai le faia. Kamau re kungu de fionga na mamalu na malo. Aftai. No ganar malo. Bravo chefo. Bravo que pusila. Casi la fe cara. Aftai. Ya, al vaya la fioga, perder, malo la fioga la uri. Aftai. Vai falhaço. Ora ko fare. Mo. Kamo le iPhone. Kapag que o bea asa para pau bea. Mo. Que viene la huelga. Kai. Ko fare la fioga. Malo aftai. Kai de falalo, kai de. O kalai kafa. Kau ke aku ni. Kau kena. Boleh aku. Ya sekarang. Ya. Kalau bayar lah, jangan fokus kerayu. Tak kebaru. Sabos sifo pong. Não confere. Boleh aku. Kasih ya sekarang. Aftai.
Lawa fioga sa masiko silir kakabaro. Ano boy? Lawa ko fara. Moriak. Bekasi lefe kara. Aftai. Lawa fioga. Kobanga Amerika Samoa. Ja. Afrikaan subay. Aftai. Ano boy? Kai le faralo le pai or fenga malo kuila magu. Malo red. Aftai. Malo. Kai subalo yo. Marong, cuida. Kemudian left kalah Samoa. Kai. Tai de faralo. Boleh aku Kai, dengan Marong. Marong, cuida pemungua. Kai, coba, supaya Orang kau fara. Aftai. Kasih dah sekarang. Aftai. Al payar ka kembaro. Kaya awal dengan gaya so. War sa boy. Porque se sabe lei vai kembaro. Awal ka fega. Awal ano level maro. Baku. Ya, bakuya. Lera suwe. Aftai. Masuk sawia. Kasih dah bolok. Tai de faralo. Konga le so nga kala wale fai la ku ka fanga. Nga ke foi o le anga nge o pulu ma le leu. Konga la. Konga usah dia kumaro vai lo proi. Roba kumaro. Aftai. Konga le war konga le rofa. Aftai de faralo. Le foi wa kala fai la ku ka fanga. Wa foi de famoi moi mar pelenga nge yas. Sai. Kai de faralo. Tai. Kaile. Kau kua malo. Le ole lea. Kale ku malo. Palau di molongai ku.
Ia i foi ma ngu whainka. Ngange pa ia le lako lua ia kua kou korwa. Guarda, moi moi, kakubaro. Paftai. Lua ye. Ia ia san murianga. Ia sa fugi pa kou logiu. Ya, frufi na ye kelelea. Baro le kua. Kokon baro le kua, pamai le kua Samoa. Kai. Kai. Kai le faluan. Malo faftai le saafi ningai kuas. Kako maro. Wala kio ngal palmia maro nga maro. Ora mamole aku je furu afe ma ko ko la. Faftai. Kai le kua Samoa. Baro Samoa. Faftai. Samoa wakasi o sia makanga fou. Moi ngai yasu, ngava yasu. Ya. Como para Paftai. Paftai de Faruan. Paftai. Ya. Ora ke kusinea. Eli maselau. Kakawai sawaba. Paftai. Paftai. Fakau mo mua so kausi ya o nga fakau mo budiai dewa. Paftai. Buah kau. Kena. Kabaruru. Kabafang-fangak. Olha kau fanya vai naik kubaro. Ya kasih apa ya? Power fasoa le kua. Hai. Power fasoa le kua, vai mayo kau. Wala so le maro. Kaki fa mo le kua. Ya longa rofa longa leisa, mau perco fa ya. Awal fanya ka kubaro. Ko tu maro si vai ka kubaro. Awang le ko fa vai. Kai. Olha so, ya, olha mako fa vai. La mako foi se vai. Faumol kakawaso. Foi la vinga e fa kele lava bobeoma. Paftai. Palaudi. A foi kamor fai faias. Ya. Ai veia lo leo e fai ko fa ka mo molio pa ia lea. Ai ana mamalu. O le fai nga malo ko kuile mo mangu. Ya. Fa leo aku se nganga fa kai ma se nganga fia. A wāne ngai ku aso malo fa lo alo. Palaudi, lea wa e whakama mua ni ngai ku aso, a wāne ngai kai ao, a wā pa ia o kia whau. Le lava wa ifo ma iai de pa ia o wailoa se ia pa ia ngā ngai malai. Ai ar pa ia o ainga. Ainga sa mi kua ngai, mana ainga sa lilo mai awa. Le whasisinga ia sa whalera kauā ma upu ia ke oi Palaudi. Ai ar pa ia mawalunga walo na ko lua. Ma mauri a sal murianga, ai ale ngu fainka. Ai kai ngange foi sa fuge ma kaurau ngiu, ma mauri a sal murianga. Le a waifo mai, kia whau ngai on malai or whau ku ngakangi. Kulanga le so Palaudi, a veia lo leo e whai ma ko whakau mo moli lea. Wha leo aku le nganga whawhikai ngei ku aso. O leo wa e whikalai whako inga. Wa e mo le mangai or whikalai whakamama kua. Ma or kulanga leo lo iai ka kou pule ongo se la whai, e le au la pisi. Le lava wa ku sao wha moe moe ngei aso. O mori aku le nganga whawhikai kele. Whawhikai e kusai mo lo kou whalo alo ma walunga lea. E le songa ka la.
A fua lo ko maau mo ko falo alo a kalof. Ya e maunga. E foi vang. E ko fu kai lo roko, ma foi sa. Sa i ringor ka mau ainga wala ka ku malo. Al fa mo ngai ku aso. Mo mori yaku le nganga fa kai. O konga le so nga kala. Ale o kala. O ngor ka ko malo mo fa mo ngai yaso. Me le mo le kwai le nganga fa kai kele. Ai mai se foi se legi pa ia ngai fio mai na fionga de sui parmia. O le mi ska kupe. Ai mai se foi o sui mamalo e ku malo palaudi. Le ngaka palaudi mua palaudi lua ai mai se palaudi kolu. Ia awaku langa le so ma fa mo ngale nganga fa kai. E dai se upu o le kako malo, ma le mako fa pe aku. O le alo ko kamao ainga. O ko fa ngao a war ka ko ingo ka ko malo mar fa moi fa manguia le kua ya palaudi ku ma le le launga a war fe nga ye ko vai loa le nga ka le ku malo ya fa pe foi ka ko malo mar ka ko ingo le kua ya la nga ka le sia la ka fa ya ku ka ko malo ro ko fa ka malira ni ma fe kala ro ko fa fe kala lo kou kau mafkanga kasi da fika la. O lo kou pasese, ese furu afika la. O ka fa fikai mor fika la inga ngei kuasu. O lo unafo le kasi da fika la. Lo la for nga warwak ya mar fai fongo ro koko e lima se lau kala o mako upu ya na so ko sila le couch ka fingar ka ko malo ya wa ma o ngoni lima vai ai kar kong na family inga lo ko finangalo ya wasi ka fa yakor ka ko malo ke kwas ya fa la var mako koko ayalo maya la ka walunga mai sasa kamar fa ya so mar kamar o mea ya warka walunga fa mo ka ko kumalo o palau ya manguer ke kwas ayer ga kai mo de kwale ngat ora fa pura ya fa fe kai ke o mar farwaro baba o mar ciel fa ai la fioga del fepure bal maro le malo saboa loco farwaro le fa conoce pa ya ma ko ulu e ko walaro Paftai. E kuku lunga le dea. Paftai. Kai le faloalo. Ya, alumaya al paio le. Tari alumaya.
Hey, hey, ho! Ja, ja, ja. Jo, jo. Waftay, waftay. Ya, malo, sasa, malo, sausaungoa. Paior kako ku malo, me se foi or mamalu kako malo. Ya, pa ya ole ku malo, mkia ku au. Ya, alumaya. Alo mafalalo, la bako solo boli. Ya, manguya ko foi ya. Paior kako ku malo, tai. Ya, kako ku malo, vai singango. Amaya vai singango, ya, nga so mai ile mo le ku malo, sak pai kea. Yo. Ali. Ya. Sau no nga mali la fiong al tau salo la tunu. Ole lea. Ya. Ali. Dia, guys, bayo le kumalo. Ali. Ole lea. Sasanga marisau songong, walu mafale lea. Bayo le kumalo. Ali. Hey. Oh. Ya, mako whapaya ku malanganga i kumur whaloalo. Ia ole, ni kumalo, i lavai, sia save ma whalemoa, whakakai whili ma pure ku, whaifo i whaupapa, ia, ai au lavai, ai makia i kuau, wa inga o mawenga, ia, ai ingai, kausia wa ia, au wa amainga, kau si vakele le fala kaua ia maoi vai singango ngapule pio mai makala mai au O ka ofi o le so. O le aso le fola ngā fue le au fue lo loa Samoa. Ma liela. Echa.
Leanga wo kure kai. Ua sua fue. Ma ua lo loko le moanga. Fai fai kau le kulangi lea. E ua ka nguku le vau. Ua ngofo ia. Ua lolo. Inga ua malu kia saa. Ua kanga ka le ele. Ulau lava. Ua mamalu. Ma ua paia leso. Ali. Lenga e paia le kua e ou le kai au maleso. Ua ma kia fau. Ali la. Ai sa. Lenga o le malae ma le maoka. E ke kasi ai upo Samoa. Ali. Ua mamalu le maoka lea. Mai le fionga i le au mamalu o le malo ma le matiopo. O lea e afu fio mai sui o le fonga sui kofia. O lea fio mai la ua fionga i le lipa le mia. Ma le falekua. O lea e afu fio mai le mamalu o le whainga malo. I onga kulanga whalupe. A fai foi e sila i seisi piko. O le mai. Le paia mawalunga wa sua ma le vai whangua. Ali la. O fō mai kulangi sa ole ma sale au mua. Ma le lau ngiunga sailua. Ai kei ngange le whakui. Ma le au wa o ko maupu ya ke ore mua kele. O paia ma mamalu ia. Le au opo kukui kia whau. Ali la va. E leo se aso ngalanga kila. E leo se aso nga whawhaweka. Kanga mali e whau. O le ko wha i le fionga i le lipa le mia, ma le malo a maua le so. Paka ngule le wha moe. Dilo. E ka lofa. E whai la ku yama. O le ko e ku i le au e ku a ngau. Ali. Oi wanga whai ana ngai kai au. Whai le kua. Foi la i o le viinga i le kua. Ngai. Kai au ma ye lua. O ke le kau whai aku le mila ma le ala lea. E ai o ngā kapu ma o ngā sāpe ka. Dilo. Le sa kaku ngā lulu e whapalangi. O la mā kau ka kalo. Alo whangia le kua. Ia kaulu. A ia kua ia fuafu le ango whala lea. Kai. A wā munguio sa mo ngai. Kai au ma ye lua. Kai. A pe lea. O la mā kau kam whai aku. Kai. Masa so mai. Lau a fionga i leo mamalu o le malo. Oe o le kau mangava le kumalo ngai. Ai sa. Le nganga usu kupua nganu ma le manga le kupu. Ia ngā luenga papa whae le ngafa. Kupua ngā fwesa e whaka isi ma pua me mea. A usu mai leo ka isi le whinga kai mai ongo. Ai ongo i whasko whae le ngafa. O la manga. La manga le ngā usu ku iai maa lia ko kia. Kai. Iai kui ko wha ngā usu iai. Kui maleli i whanga suala uvi. Kipa mua. Ia, lewa. Malore mai. Whafonga maua le fionga kama kawang. Ia. Le ama malu le malo. Alo maia. Kai mo whalo alo. Lau fionga i leo mamalu o le malo. Au whalalele. Kai whalalo. Lai wakala le konga paia. Mila ngā whangua ma le kau whengau iai. E momori aku le kasi le efe kala. La uli le mali e koa. E
lafu a kama o le vai maunga. Ka ngai fo maunga ngu me la kolu. Ai ko kofi e le kua. Mongi lava le whaukang. Ua e kua kai Samoa. O mamanga. Afrikai. Por ko fale lo fiona le li palmia. Kai le whalolo. Kama kaule aingo sa maria kwa. Male Au. aingo sa kwa. Au whalali lei. Au pule wa koko ki kele wa sapaya whakua e lele. E wale o lelea. Rumori aku le kasi le efe kala. Kai. Laua fionga le kuia kua. E ango lo fa lupe le kumalo ngai o le mapu. E lea. E alo mai lau fionga le suyau. Kai. Ko fa lea. Kai le whalolo. Yonga ile kuia kua. Kama sa fingungi vau. Yonga ile. Sui fongo sui kofia. Yonga ile kamainga. Rumori aku le limo sa lau kala. Laua fionga le maria koa. E alo mai. Au ko fa lea u fa wak. Au. Au whalali lei. Rumori aku le limo sa lau kala. Laua fionga le papa, laua fionga le laulu. O lau ko fa lea u fa wak. Kai. Kai le. Whalolo le fionga le papa. Yonga le fongo sui kofia. Rumori aku le limo Yonga sa laulu. lau kala. Masa le valasi. Ikia kong ia imal fala. Malu ya salmuriang. Laua fionga le fonga fkalai. E le anga e whainga kao o le whenga inga kukasi a kumumu pule. Por ko fa lea laua fionga. Kai. Rumori aku le limo sa lau kala. Kai le whalolo. Yonga le fongo le fono. Kau malai. Kia whaungei. Laua fionga le whamsingu sili. Ia alo mai. Lau ko fa lea u fa wak. Kai. Kai le whalolo. Ko le limo sa lau kala. O musu e whai le mea lea. Ia. Bau kanga Ngai whao. kou ke sila fia o le alo e whasingo e le iku malo le ngei. Ulau papa ma o mwhai ngā. Le fionga i le whamasingo ku mua mswapa. Ia. Le ngai le mwhainga kua. E ango le fionga i le alo le salmasinga. Leo le akam whai aku le fionga le kapu sakele. Kai. Lau ko wha lea. Kai. Kai le whalolo. Yonga le place kengeu. Msingonga fangu msuafa. Fala foi ngala foi luma wa fo ngale malo. Pai yo ku malo vai singang. Ke kusi le lima sa lau kala. Se uma fiu. A Ya. yese me ke lua lua se se. Pau. Fai mai. Kasia e fo ile. Panga fikalai fao. Ia le lei. E ai mase me si. Ka me fai la so ngenga o mesa. Melika Samoa. Kasi le lunga. Kasi le fala. Kasi le iap. Ali. A kou ke ai le lau lau kasi. E le mo Ai. kai o kua. La Ai. kala masingei o fesa kou kuvai ai. Kou kuvai le me e ai le fionga i le au malu le malu. Le pa le mia. E mai so le whainga malo Samoa. E ala mai. Kai. Lau a fionga le lukianga ko vanga. Ea, o lau ko whalea. Au fala lele. Ma ko kele ka seluak.
Kai le whaloalo. Le kuku la au mamau mai. Ko uso i kukuila mamangua. Tangi le fionga le lukenga kovanga. Kai mo lo whaloalo. Ei, mo lau tō kusi lea. Lima sa lau ka la. Ia. Lau a fionga le pleskengi o le sengake. Lau a fionga kua olo. Ia, le hanga i whainga kao oi o le koko. E le oa Amerika Samoa. Kai. O le kofale i lau a fionga. Kai ua. Mai ua lunga le whaloalo. Pau. Mori aku le lima sa lau ka la. Pau vai le la. Ai le la ke ua ngasi o le whako ai sau mai fafu. O le la mako whasa o le upu lea. Ia, O le manga. aunga o auke. Le o se aunga o ake. Ega i le ngā mea. Whikai. Ia, le whai ngā malo. O le wha moe moe leo le to. Kai. Moe moe leo le to. Le ngai kalangoa ngei. Mo aka iau. Kai. Le la AVS. Le la AVS upunga mfa mau al mauta. Awar ka ko ngā wenga. Kasi ngā. Ao fala le. Ia wai lo foi pole ale kele o konga. E ifo a i le kao se ngau iai. Ma le lau ka mu ka whea. Anga e lua a inga whai kau iai Samoa. Le a inga sa kua. Ma le a inga sa maalia kua. Ia. Fasa oi, fao. Ia. Ole ia lea. Ia. E kau o lukai ka ko whamu e moi le so. Ia, ole lea. Ao. A whai o ka whai aku o le whala soe soe. O me kau i leo ka soe mai le ia. Ali. Anga e whai ka kau le ia sakala masinga o le singa mo le lau au. Ia. Leo kala le ia. Ainga sa kua mo le ainga sa mani kua. E mo moli aku le se fulu wafe kala. Whikai. Ia, fao. Ai lo le lafu. O ke le mga ko ka kala mo se. Ia, fao kanga Lo lafu fao. le. Whikai. O leo ke fai kaua. Ua se fulu konu wafe lima se lau lau kupe leo wa iai. Era ba Kai. kupe lima se lau lea. Kai. Kai whaloalo. Paula ngā mea ngai se no whikau. Le la wafe lima se lau leo wa kulo iai ma le ate fa. Awa i fa o wa. Kai whaloalo. Fao se vai pe lavar peng senhor cavale le sau mole laf. Kai whaloalo. Kai. Kai whaloalo. E kai fongo. E ki a kongo ko ingo. Kai. E miniska. A ola ufai a vana nge leise a va. Mele ia. Seu. Alo fangia le kua ia umilo toi fua. Kai. Koe ke fia kisi fua i kai kua lua oisi. Kai lewa mangingo le vala lea. Ai fiu e avele si au kenga ngai ei marangako inga. Ia. Pau awe ki. Kumu muso mokwa. Lea se meu a maau iei o mako kof. Ai maiso le kuma lo ia sau kau fale lima. Pai mai le upo ka ngaka power for ai le kua. Ia, kau whala lang. Pua ao. Fai pule ia. Wa pupua ao ai ngai o mako lima vai vai. Le asa meu o mau e osi ai le kaulanga. Ia muri silsila le kua. Kai. Kai lema se mako kala mamala lang. Awa ngai kape papape ngaso solo ao. Lawa fionga i leo mamalu o le malo. Fa fulu mai le langi le kofa. Awa le fia ngai mo kako wa kungu. Ai mai se al fia mo nga luenga le kua. Lo ko sa se kolu. Ma wa le kofa. Kai. Ma wa lo ko malo si le kingo. Awa le fa kingo ingo lo ko vala winga. Lawa fionga le ni palmia.
O mamanga. Ai. Alo fangia le kua wa ese mai o le kingo. Ai a mau alo malos. A wale fa kingo ingo lo wala winga lo fa mai. Wa ai ka ko malai va lele la uri fai. Ai ka ko lengo fa longo ka o fe kanga ka waku. Wa ko fai le la fai malai va lele fai le waku. Ai alo fa fai masingo fo. Awa nge ko kuwa. Ya afe mai le kuwa le mauka. Ka mai lo fango Ma fa. le wale pa iyo ngai ka ko uso. Mai e melika Samoa. A foi o leale kai me kakala le filiali. Makala mea fa solo le saunga. Ko lau ia ilangi ma. Manguia le kumalo. Ia le kakawaso. Alo. Alo mo le fikalainga ma le vanganga fa alu fao. Ua fa fofonga maua. Ua sila maua le maoka lea. Aia Samoa o mai upenga ka fa ilangi. Ile vanganga fa alu ma le ko fa ka umomolima. Pa ia o le kumalo pe nga mako wa vaku le kai wa fango ile ai se sa ya vea. So se vave po se akamai. E kumawa yo le fa va. Fao male launga ile so. Na o mako kula e fai ma fofonga o le malo. O le launga nga. Launga nga fao. A o ka ko fai va fa le podu. E saili ngo fie le kamao ai nga e fai kang saili mak. O le moli mau a fiu le aso ngei. Saili kua maunga saili le moang. Fai nga ka nga mau se mangako e faa makala ile faa alo. Mau a lunga ile so. Mga kua inga ua sisi mangu malo. Le fua nga fangua inga ua faa kang chia au malo nga mafua yung ave au mapapa. Nela leo le kang mafaya kufao. Fai mai yung o akulea ifonga kuli. O nga le lea leo le kipuka. Manga kua le kenya o nga fangua. Le kala lo nga kama. Mai apa ia le pai fua langa sua le kuli a wale li o ainga. Fao lea leo le kamu fayaku. Lea nga ele folo mole inga ele malo lau falo alo. Ia, lea lau kamu fayaku. O lea so. Le moli mau ma le sila le malo. Lea wa esu. Lea la nga. Langa wa mau wa lunga lau falo alo. Lea wa ele fakafa. Wa ele sola pe o le fakafa le ae sai. Ele wa esu le kuli wa ku. Wa ku lai pe o le kulai e kangaka. Inga uafo. Wa ku mai sau kali le valau. Pau. Lea la kau mafayaku le malo. O le kau fengau iai. Ma le mila ma le fala sese le wa kalai le so. Onga lo ukari valau le mau kalea. Aya Samoa malonga onga spur faka usanga. Fa manguia le kua. Pa wangar kalo malo fa manguia le kua. Le la kau mafayaku. La ngai mamau savai. O loko faka mari lea. Lima Afrika la. Ngai ke loa o le si o savai. Awai ke popole ngai ke la kalaka ngia mo kupua. O le kofanga o luaku. Mo le umanga fa Afrika la. O loko kau mo fkanga e kasi le Afrika la. Pao vai eu kupe Amerika nga se mo mai kuilang po e fari li wangi fa la vel pasese le kumalo. O lo pasese se furuafe. Kua e fai kakala kere la iloa i kangaka. O lo la fole a fao e kasi le Afrika la. Se lau au se ale foko a kasi lau sa ori. Ai le fa i folo ko fa ngar kakalo ala le wa maua. Kulo vai angele fionga mingiska o lau fa yava. Kakala mai sia va ngose ya do le fa lua sio kama. Lima se lau le ai. Fa i fo le launga. Ba wale me ke wala fa pe mer king wa e kaya kele. E si de lo walu ya fa. O le mingiska ka longa malala nga o amor fifio kanga. Besido le fa fonga Samoa. So se me kau fa fifia nga ma wai. O le kakalo ale. Ale malo. Ai mai ser ka poinga kukuila mangua. Nga le kua. Fa la le vasa le malala le fola wala ma le fola le vasa. Awang ia fe se kua. Mau ale ko fa ka pau fa furu mai lang. La ungal nga fao. Mai se fa faru porunga. Malolo ingal ka ko malo ai mai ser fa o winga fa mo nga mole. Sisinga fu o sa mo le vai fo. Langa ngai kumur fa lo. Fiu. Vai foi ko fa pe. O la me wo au mai ele kausala le malo le ai.
O le afafinga wa. Kai. Me le ia. O le lima sa lau le whaau i eilo koko. E kā mo se pese. Kai. Kou koe sila e sa i al kako kausal. Kai whaaloa. Kako kamawai e le whionga ia ina ngwa. Waila ikan ngai mea mangaia. Ia, sauia, sasa mai. Yo. Ya. Oh. Sau noa le fionga ya iringa noa mal tato tu malo mai singano. Fou mai le talolo, mal fa lolo le kumalo sa pai kea. Sa boeloi. Malo whaftai. Tai sau ngoi, lau whionga ringa ngoa, mai sur pai o le ku malo. Malo whasua, malo whoftalai, ia. Pai ai o le ku malo, sak pai kea. Koko, whalkoi. Kalenga siaka, ia, uoro koukaimi. Saungi ungi mai ai, le pai ia, ke oer kumua le urmuenga. Se foi lo koukoiva. Pe ia anga, ia, pe amaea le whamoe leo. Sak pai kea. Ja, sauska ko pese. Ja.
Kai. O Samoa leo kungu kofi. O ai kala kau konga kala kofi Samoa. Mai ai malai kele sei pa ia. Piri mapura kong, ka wilo ai malo. Ya, vanganga ma whakalenga, vai ki ma vai malai. Kuronga ia la. Vai koko. Ya, kalenga siaka. Vai loa. A kulonga foi wharakoi. Dia lau. E mai se makia mai kuau. Kulonga lafi ngau. Kulonga foi, maunga mangua sala. Dia lau. Malia malawai ko lau. Lalo ngā fuafua mungu se pero kaemo. O pa ia ngau Samoa. Wa kama mainga wa inga foi makama. Dia lau. Ai kanga ange se usonga ku mua pule i kuau malaka wa inga kai malwa fonki. Dia. Mga ku foi. Le fanga lo inga. Dia lau. Wala fia mai o kovanga. Marko vang siri. Pai ka sua malwai fangua. Ka ole malelau ngi usai lua. Pa pe foi la au nga mukasi markau mapu. Dia lau. Ya mai se foi. Ko fale. O pa ia nga mamalu. O Samoa nga lua. Paftai. O leo kua ingele kai. Tua lau fue. Foi de Sami. I ko kongu. O le malai ki a fau. O le malai o le fau kunga kangi Samoa. Dia lau. E ka ki ai Samoa. Dia. E sairi ai lang kofa. Sairi ai le fau kanga. Ia manguia Samoa maronga ku. Paftai. Manga kulea. Ya. O leo wa kure fai la. E fiko i kongu wairi fa ma mole so. Dia. O leo wa kure fai la. Malolo usai. Tai. Malolo kapua. Ale so. Pio mai o le asiaka maronga i kumalo. Moidam. Makai ili maka papa. Olo ai vai moriai. Yo mai forkoi. Le wafi o mai. Ai sia. Kali wala au. Paftai. Awar fa mai mole so. O fale sa fa wa fa po pe fale wa un po. Dia lau. Wa so kurkuru. O fa pelea. Ya fa fikai ia fu anga lei. Fa fikai foi le li pal mi al fa ma iki o mele. Paftai. O le so kai ku mo ma pule mo la ko koko. O le ba. Ale wo mai fa ma malu ro waso. Paftai. O le se lau fo vau. Ya. O le se koga. Wa mo argei ku maro. Kali lau wala. Yang fa pelea, ya kele foi o kele me Ya foi au ai. kashefu yaku. Awalo fa Nanga ma whakalenga siaka. Wa leva vela le fala. Paftai. Le ko manga afu se la unga. Paftai. Ya le akam foi yaku ngei ku maro. Ya. Afa ya waru ele solo kiki le au pale. Ya, ko family. Paftai. Vale fiore, au malo. Le li palmia. Kai. Ya meisje van singo. Of krai. Ja meisje ko vanga mai fap. Ja, le pa io fai pule. Paftai. Malu minska. Ja, ole. Ja, langa fai kai malu wa me fa pengei. Pio kama ai. O fiona ku male fango. Ja, ola ko fare. Ja. Ya. Alalo wange kwasu.
Ole, mori aku ni. Afe kara. Tai rau. Ave lo ala waru. Ya lo ku ya lo wai. Ya, lauli el marikoa. Ya, le kam fayaku. Ka ol pan bia Samoa. Kai lava, kai whanau. Awa si le fia le koga a siaka. Le koga mar ka foi po le laua. Ya mai se foi a wafa e lang karainga. Le wa ka kala ko fa. Ya, memori aku ke busi de kasi de kara. Ya, o pau. Viram. Com o ele é sorgei. Aftai. Pere or ko fala. Car ko fali, ali o lua kula fale per farvi a troi per poco. Aftai. Mori aku ria ficarare. Tai de whanau. Ya, lenga finka le kap ki fakasi marisu yao. Au fionga Mario Koa. Ya lau ko fale. Tai. Ya. Depois. Maria. Ya. Tai. Mori aku de que kusi de. Ya ficará. Não fica de fama single. Makiwa. Ya, olau ko fale. Aftai. Taire, whanau, kai de whakup. Kaire, whakamari. Aftai. Mori aku ke kusi de kasi de ficará. Kai lava. Ya, fai ka le ka pua i oi ku ya kua. Pua ka besese. Ya, olau ko fale. Ka oi kamare ai, kamainga. Kai de whanau. Ya, mori aku ke kusi de ya ficará.
Ya, langa le kako whakasi. Male lukenga ko vanga. Ya, alo mai o lau ko whalea. Paftai. Paftai. Kaile, whaloalo. Kaile. Pakupu. Wale, whainga maloa. Kuila mangu. Ya, omori aku le Afrika la. Ya, langa faingal peleskengel moka le pakas. Paftai. Ngake lela kamfayak ola ko falea. Paftai. Mori aku ke pusi le Afrika la. Paftai. Kaile, whaloalo. Ya, fainga ngai ngai fon krai el moka kuila. Paftai. Kaia siaka. Kaile, whaloalo. Lewa. A kua kangire. Whainga maloa kuila mangu. Wala, whaloalo le so. Hey. Ya, ole, yo pusi le kasi le Afrika la. Ya, ranga fainga foi. Tui pare mi or kako malo. Paftai. Ya, ole mi ska foi le okupe or kako ngu. Kai lava. Kaile. Al sui mi ska le kako foi pure. Ole a vinga mai faise la fo. Paftai. Oh, anglosa. Malu ai fale, malu foi faf. Paftai le faea. Paftai. Ya, kasi le Afrika la anglosa le Europa. Kai le whaloalo. Te kiwa a langi le lei aso. Ya, teu. Ya. To se mea le ya se kawuruma. Paftai. Oye ya. Awarfa mo mo kale o sabo. Paftai. Ya. Sau baya. Kua yai lau pau kanga. Ya Ya. warfa. Tai. Zozo mai ngai e whalaka mai. Paftai. Kai le whaloalo.
Whaftai. Kai lava le. Whanalo, kai whakup. Siaka so so aku kuar Paulo. Ya, awal pori. Whaftai. Ya, konga gei. Taka o kuai marai per koi. Ya, mai se foi o ko le ku. Ko le ku. Olha o kala mai. Kala mai. Awal fa mo mo le so. Whaftai. Dai de whanalo. Ya. Konga vai vai ngai. So so no te ku wanga. Ya, ora ka warunga la fa mo moile. Tu wa fele mori ko ko ma ya. Whaftai. Ya, seu. Ya ora ki a ko la kiki e pe ki a ko ko ina. Ya umanga ya. Ya, na. Kai kiki la po ko inga kaulelea. Danga ole fa Karabo, mo whaftai. Ola ko le wa bak. Ya, whaftai de whanalo. Tao. E ki o foi a ongo ya ke oi pule sa la fai. Whafai ya ke oi kumbua. Malo whaftai. Awa sa o pe mai. Ba muli ya ke a wa le la. Me a le ko fa. Le la u ma le moenga. Whaftai. Nga ko finga o ma foi el ko. Mo. Tunga ru yo fi tunga ku sa ma ku le ga ru. Kasi ar ko fa na wasia. Eu ka ko finga nga. O dia ku lo la forea. I mselau. Kai. Piu. Ya. Whafkai de. I le ka ku le la ma sia. Wa chiksila ko ko vailoa. La forga wa piu. Whaftai de. Whanalo. Ya. Ko fio le Ori kumalo. Ri mselau le. Walau di lua. Yo ngan miskana ngonang. Ya, o ngalu alu le se ma ko kala. Kale pula ma va ku malu fuenga. Ya awa kase fo yaku le banganga mat kalainga. Kaule usisila le au lo pale. Kalainga sak. O fala ile kuwa. Ile so al fama moi. Kalo si ia ngisi o fo fuanga al fama moi ngarka. Makakalo avako ile kuwa lo ko soifua mol masi o fo. Ka ko mo wa sisi nga fu sili ng manguya. Ai mo wa se vi inga le kuwa. Manguya mau karea. Manguya nge ikure ka mal ora se mako le o fala o mako koko. Whaftai. Fa meire kala kenge o Singapore lo ilang kamo kwa kung fua foi. Sau ngā lu e asir ki e seu. Ai ka wako e se rupe o ngofua i ngā sau le fai mai. Sau kama fa meire se rupe o ngofua. O fa yaku le kenge sau ngā lu e sire ba. Ai ka wako o ngofua i lo penga o ka ringi ringi lo pepe. Awar se wala ngānu. Awa. Ai e seu ba. Pawar ngei. Fai keke man va ngi ka. Kau kala ma fai keke ma le roko ma walalo ngei kuaso. E fai ma ko fa kau mo mori a war pa ion ma oka lea. Le ngaka fai ngā malo, ma fa kau ngai ko lo malo Samoa. Le foi a fio mai pa io malo kuila mangu. Fa le waku le nganga fa kai kele ngei kuaso. Siaka. Wa ai lava ma le o momo le loko ngei kuaso. O loko sangi fio mai. Pei lava nga e fikalai. O fia kausanga. Fia kausanga e rei kupu. Ko e ku whaka singo i ku maro. Le ngaka pule ongo ya salafai. Ai a ku mo ngei. Ar ngei ku asu.
o mori aku le nganga whawhikai kele. Whawhikai a wala whaaloalo lea. Wa e whakawhakonga. Le lava wa amaka mai lava le ao le malo. Ai mai se foi lukenga ko vanga. Ma le pa ia o kako malo le fio aku le fionga le panmia. Wha malo whawhikai. Le foi wa e ma aua wana ngai kuaso ma le wha moe moe le sisi ngā fua le ngā vai aso. Siata whawhikai kele lava. Ia, o konga sa moe le oi le songa kala. A foi le lau marka foi. Leu kala. A fai foi le kwa, o fe kenga ma lo ya. Leu kala, ma foi xa. Ko ko malo a wan mau kale. A kuranga le so le wa omonga e fikalai. A wa pa ia o kaya maraso, le lavo kingi ka wa mai. Ki e fa gei. O fa pero sa mako kala shaka. Alo mai la kan foi akuru ka ko malo. A wa la fa ro le. O lo ko fa ka mali le. E di ma fikala. O lo ko fa fikala. Ko ka mafkanga kasi da fikala. Ya wa ye malo ko pases. Es furu wa fikala. Aru ka mafkanga. Pases seria es furu wa fikala. Wa ver pases. Ya, wa ver ka mafkanga. Ya, ashaka. Le que fica lá e a wale so. Le fio akur kai kai on malo. A seaka la audio no male koa, kuraka i vau, fosi smith. So swangi ro ko pases. E di ma afika la. Ya, seaka lo la fo le kasi la fika la. Le o momori aku ma fa mawingo ro ko. E lima se lau ka la. O ro ko wanga le lei, o ro ko fa lo alo. Ai mai se foi lo ko ka mau ainga. Saka fa kumo le kua i langa. Awala se ese. Pa manguia le kua ya kua mau ka makua lawa. Ai mai se foi le angu fa le awala fa kanga. Le ko fa le ukalenga le vai kima le vai malai. Mau la una unga wa fa le mfaf. Anga le lei foi le kua. Kama fa ngawa le ku malo. Lo fa peong sa ili manguia mai awai ka ko lo kan ma waku e le fungua. Manguia ko foi ya ku so vai. Awangu ma ainga ro fakali mai. Manguia foi ka ko malo kan ma waku porgei. Ya, mako wola aku le lofo le kua. So fu mai manguia. Ora ko lenga ngai kua va le wa e kogi de sil. Se wala ka kila o fa pulo kua liba o fa maro foi ko. Seu. Ya, chata. O que le ko ya lo mauro va. O kua ko so ala ka. Ya u le so. Kai la ma au le malo. Pa pe foi. Asia kalauri. Pa fika ikele o lau ko pule. Mako kalo. O mau fai nga malo. Pa ftai. Oi. Ele masal salo. Ku i mai muri panga i kuai ai nga mangu. Pa ftai. Arka kalo nga i manguia fai nga malo. Te anu faku. O se mea fou, o se moe fou leo ku. Pa ftai. Ale so. O leo e fa manguia. Ele masal salo kofi ngai ku malo. Ele masal salo ai nga. Pau. Mal fa ukanga ni ngofo ku ai nga kau. La mako foi male mama woromi male va ngoko. Ya o que uma mal faro alo. Faftai. Ya, o fa pelea. Pa manguia le ku foi nga malo. Pa manguia foi le ku foi nga malo America Samoa. Ya mo wala fa ku nga seu. Faftai. Awale, ka wala inga fa mo le so. Pelea, le di masela ulia. Saka. Pa mai lo koko. Fafkai kele. Fala fo. O ka mau ainga i kupe ko ngai umangei. Hai. A fa mau yanga i wai mai fonga o ko na makua ma lo ngofo mar ka poinga. E au kupulanga. Fa fkai mo fa mau yanga. Fa mau ya le ku ar kofi. Hai. Ko fa ya sa kaf. Le fionga ya le lu karen. Ai me se foi le fionga ya ki le fongo. So soangi a war ka ko malo ngai vai kau. Ya so i fu mai manguia a kamar ka ko pese. Ya se sa foi pa ia le sa model. Ya nga ko ku muda dai sa vai.
Malo whawhtai. Tai le sau ngoa, whawhtai foi whawhiawhia. Ia, angalere rea kua, koe foi iaku i savai. Whalau lunga o ala. Ia, whakaungu manguia, whamoe. Parkoi ma un koko. Whawhtai, whawhiawhia, pai ore kumalo. Ia, pai ai o leo moenga. Leo moenga, ia, uo loko kaimi pai ia wai, ka koe kumalo. A maka mai lava ia anga kasi, lua, kolu, ia malwha. Kau whalakai, ia, le whanga mwhalase la. Pes kako pese. Pese, o musai mai lewa, koe geki lava. A maea ia, leo moenga, ia, walawa kule, vai kasi, vai o fonki, ia, saungi mai kua leo moenga. Malie, Malie, hey, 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 eh, ole, ole, lea. Malie, Malie. Hey, hey, oh, malo. Ya maku, fakalo fakul payole. Kumalo. Kuyanga mau ngakafai. Ai ngai fa ngai ke kaus. Lau ngafau fau. Ya sa ngai ese. Au si vakele koko lo muenga. Oile kumua. Ya wai. Puringu mamalai o vavau. Defu le fu maia, la inga maia. Kung for fa mo mo nge yaso luka kung ngofo ai ele pa ele fa fonga male le fia le kung mo Samoa le nga ole malai ye lo ma ko kan nge yaso ya wa vela le fala ma venga fo ile lai ku malai man fa mo ya ai ka po el maya mal manguia e fola ka con nga le moenga le kau ya fa mangia lava lo ko malu e mangia fa moi ngo fa ko ya pe fa penga se ngong le a alo le moenga ko fa kau ya yo le makua
ia wa se molinga le se ko fa ma se fa ukanga pa ia ngai fa ma la nga fa fa ia le so aku le ma la fa lo se me ola ai ka ko ba lo e me be ola ye ngau me pe me yo kari kongu le buanga le si valoa mal fakau paia awa le awa longo ka we le malai sufi ai makafili ai mafifi ai upo Samoa o ga yai le ao se leo le kumalo le ai o se lima ai paia ai sokamaka o ga yai leo so mako magaka e fa pupu asa la gonga alo yo fai va manga ia aga ole malai fi ko kongu ai le kausinga se ngau fai ole kumalo e lolo asa manga ole nganga lea fo lau ia lo sa ai alwa ko ka ngoku le ala fa kafa fa sao inga ia kau i mangua wale malai lale o kofi ia manguia la launga kai baili kaile ngi ya sole fa ko kanga le mwanga akongo lewa mai afilili le sivaloa ma le fakau i maunga mangua usala ko ngau fikla yaku vaili le nganga fo ngau ko ve ma far fiku le ala ka yaku ya kalenga ya apenga mo manga ya lele maliele le ki a fa fulu mai le ngi lo fa ko kanga wale so ma fa mai ya mo ya les Palo Rumoga Wale vanga e fa mo le asol ngi ku sa yo feeling ang fai maunga a le asol ngi le ngofongo fo fa lo polo ngo fa ko lo Rumoga le anga fai ka wa ku le lau o le mawalunga lea. E o leo ko kol malai ki a fau. Le lupe kua mafal kuia aga. Le lai alenga paku pakua ma al fangua. Ma ai ale fafua ngalu le mukia i ki a fau. Fia kaukala la em fio i yai seupu. Uyo lea. Ia la seu fangua le va al falkon. Sa wau le kalango akua wale. Fai masui. Ia wal fal tolule ma foi fale poi malo wal pai ai ainga al mako ka male o le tu malo le fionga le miska fam sinoga la ku le foi la fole azol ngei o mako le miska wa ankas o le si le ngofo maku o sa fainga al kapengeka ia mai se wa ankas ia me mafuanga ku le kwa o le fal ku masanga ia e uiolea, ia la seu fangua sa mako upu. O le ao le malo o le anga. O le fionga le lipa le mia o le anga. A fua e pleskenga o sengake. Ia awale. O le kama sa kuala. A fua foi le fionga ile. Lukenga kovanga e fapenga. Ia e maise le. Fonga fikalai. Ka fkolu fa ka wangai o le malo a ko foi la fionga al fam sili ia o le kama sa kuala wale fio ai ono me le pepe ia e fa pe foi ka uso suam ko le foa ia e mai se foi poi malo le fa ukanga ia ka wa vea ma le ngol fa fiku ia o le wa ko kingo pai o Samoa wa inga fa le kau se lo moenga o manga ale fa maguia fa kolu i launga ia ele manga sa upe kalngo ia le solnge ia o maku kala fai malu o faiva ia lele malia la uki al ka venga o kapau ia ai mai sol masi mai le kumalo ia fa penga mangunga o ka ia o le solnge ia ka kanga kala fa kaga ia aulo kapuvai mai mal malama wala manguia launga le moenga ka pua ile kumalo ya ele umi sitala tu sa vailu manuia launga awal fa umia
O fai si anu le aso fai si vevela o sau foi fi ai manuel le launga. Ia, ba ngui le launga. Ua whapopong ia soa. A o aso folau foi wa le kua. O lea ua whakawaka le la ma le masinga. O lea foi wa li kia whangua. Wa malua papa le malai kia whaungei. Kanga de luenga. Le malai whaikau iai Samoa. E sufi ai le whaukanga ma le kouwha. A lea ua whakalolo mai ai. Le pai a maua lunga awa ku mua mapule i ku au ma la kaua inge le kai ma le vaa fonki. Le wha moe moe o le so. Ali. O lea fio mai le fionga i le amamalu o le malo. A fio mai a fionga. O sui o le fongo sui kofia. A fio mai la ua fionga le li palmia ma le mamalu le kapengeka. A fia mai la ua fianga le whamasingo sili. Ali. A fia mai la ua fianga e le pele skengi o le whamasingonga whangua maswafa. Mali mamalu o le whamasinonga. A fia la ua fianga le whanga kalai. Masui mamalu o le whong pale mengi o le malo Samoa. Le foye mawaku. Le mai le mawalungo. O kako maloi o kako usu i sasai. Le sui kovanga ai mai se le pele skenge fa pe fo le fo kalai mamalu le palmengi te wai kongu kia fa ngai mamalu lava le wa sua mal mai fangua sa ole masala o mua mal ngiunga sa elua ka mal mangu kele ko ol fa le ula Ali. malu ia le kaya malaso e ai fo le ma ko kongunga le ngaluenga kai yo e kalesia i fia. Sa fa ngo mangu awal nge yaso. A le wa kau le fa moe moe. Kau le fa moe moe. Ai sea, la sa ku i le kua. Le ngo le kua le soifua e onga le malosi onga le kamai. E onga le kamau ainga le fa so mai lo ko mamalu mai ngai ku. Le ala leo le fio mai. Pa ia ainga fa mala ang fa mala ngo fa ko ma anga sa ese. Se yo kako sufia le lofa malanga le yo kako makai le wa mafuai e kaya malaso ngei kia fa ngei Ali. kal kong foi le fa moe moe o uma nga pailango pa io le kungu pa io Samoa ai mai se le kupua le ale ko nga se le o le mo Afrikai. io le nga kulanga masangi lo ngofai kasar fe kalainga kalai le mo tu sunga lu filofi sunga ko sama ka sial fe kalainga e o awa ma ko fa lo ia va e leo se ai ave wale le bueno le kumu o le wai kumu an kofi Ali. a kofi se ai ya anga le ma fo nge yaso ma ko kal kom fo il fa mo pe anga ma ko fa ya ku nge yaso wa vela le fale le pai su mai ma le kala mai a le fio mai la wa fionga le ama malu le malu io e awa mako le sol muri e wi anga mako ka ngo inge le fal va vao le ai le sol muri anga fa pe nga winga wa anga e le sol muri ngo fia anga le mai ka mai le pai al ngai ku le ala la mai le malu wa ainga fa pe foi inge fa le polu ma mako ngo fai nge umi se u poli o mo nga le kwa ale au ngor fa mo nge yaso la wa fianga ele fonga fe kalai ya ele ka usel wa sama ko kala le ngalwenga le wa ko le mila ma le faila le ngalwenga sa kinga sa ko lai ngai ki muia e uia ku pe nga mai ku ngoi fa fe so angi lo ka ko malo le ayo me umala ba ka ko le nga o ko fa so mai ma ko fa so aku wa ku sama ko vai ngai fa pe nga ka ko ngalwe e fa kasi lo ka ko ngalwe o le wala mo ka fonga po fe lava ka ko ke ngai ai ele ma fai nga kua le ngaluenga le ulbuenga fa pe foi lu flufi ma kui sa mau ngaluenga le fale le wa ka ko si le fia uma le fa moe nga ma fuai
Le ala leo le mafuanga le ngai yaso. Ele fa umia sa mako kala pionga mako fa yaku vele fala. Ai. Alo fa ku foi le maio le mambanu le. Le fionga le le malo fa pe foi. Mamalu sui kofia. Ya, pale fionga le pale mia le disi le ku luka ku yaso. Alu leo sa mako kala. Ole ala la ku I. Fionga mingska. Pa wale ngai le ku malo ko ki kia mingska o manga sui. La wa fionga le pale mia. Mingska uma sui o ang. Oi ngai mong yelo ka ko ngofo mong yelo ka ko fa peifo. Le o anga le ku le vale. Ka uma yai sala fai. Pe ko ke femala ngai sa ma sifo. Ko ke mo ka uma ya anga. E malu ai o ka. Wa uma fikalaing makulanga le aso. La ma ke nga lu e pui pui lo ko malu ka ko fa nga malo. Pela ngai yaso pe nga ma ko fa yaku. Ya. Lewa ma waku. Ole sui fonga fikalai kama ikai ole meu kale fionga ya masanga le usori makua ya ilo mako kanu ngai yaso ya awangi fa kilo sesir kama ikai ole ngai ku ma ku malo ole ma ke ngofo aku pui pui lang ole meko ole maka ole mwenga mana ka singa fa polu awa fa lu wa nga umaya pe leo sama ko kala ya pe ma so umaya ngai umi se kala ile kwala mako so mai ole aka ma fayaku Pai ai ngai fa mala ngo fa mala ngo fa ko masanga si ese la se me fai ka wangai la fianga il fongo ole pole fongo ya apenga pe alu pe kau pele kau o me uma lava ka ko ai fa moi le ku so so ngai ya armai ya fa masa so mai yo le ku malo la mamalo malo Lei la falafa kunga oil kuyak. Eke ngofo lava. Maka ngofo maya fio ai. Koma au nga. Ngu au sala. Ole maoka lea. So mayai. Leo akuyanga. Le aso ngei ma fa mo mo leo mako. Le la kamfai ole ko fa ngei. Ala wa fionga. Malo. Ia sa wa fa ma au sala. Ya fa kau ai. Ya ko malo, dia ma walungu ke yaso. Ai, au fala lele. Kai falo alo. Ya memoriaku ke usila kasi le afetala. Ya. Na wafiona di palmio le mano Samoa alo mai. La falafa kunga oyo le anga. Ile mako ko mo nge yaso ya afaya mako tele ya. Le lo famongi nga walo kurai mai kau ave fa nga malo ole ko fa le ala ufio ya ka ko fai ka oko ai malakia wa yomo fa se foi na pepe le wa kala mai nge yaso ya ko fa ai no ufio kan dia se ai na fa lo au na tagi wala Au fala lele. Le yo mako wala la fi ai le fionga le na malo pa le ko wala le kala ko ma le ka fa la kai kala ko ya fa le foi le mai ko ya ya anga le buena le hago ya sama ko mul lava pe onga au mai kailo fa moi la ma ki fa kali la le ko fa mai kala ko ai le ngol ngai ya ilo pa ukanga le urmo fionga le palmia ya la
fionga le fongo le fongo alo mai o la ko fa le e ama ma ko fa yaku ko malaba sa keu i wa pa e fa pe foi paka le o kala mai le so ko fa ai le wa fionga ia fa le ma ko kongunga e ia se ko sia fa vai o ka ko lima ya oi ai ngai kaya ai ngai kausi le wo ya o ko ngai ka ko o isi ba ya le nganga ngai man foi ai ngai kayo ngai la unga de wo mana ko singa ya e musileal o fionga le fonga o le moka lima se lau kala ya o fionga le fonga musil e con fuori ya so ya mama ko fa ya ya o sa kwala akwa anga ele sa ka o ko swalo o moka wal pa ia ai ka usa mai lawa le o kala mai le ya so ka ko ma le ma ko ngai kausi le wo ai mai so ko fa ai le o fiama fa musil Singapore, o kako whaaloalo i kako uso mai sai. Tonga le ko wana lutena, le ala mori ele ko wha. Kai. Te kalainga le unuenga. O le ko vanga lukenga, le mkua ya pulu. Au. Au. Ai falo lo elección ai lo que en Cobán. Al marque o kusa le o vanga lukenga. Singapore so mai ai marka ko falo longa ya kwa olo o le pedeskenga o le sengaki. O ko maulonga. Au. Au fala lili. Au lunga falo lu. Eu faricol, o coi vai fora, lá para eu ler com o pai. Ai sa fora la caula me pa foi. Ai ngoma vai le o cara mai com pai. Ai, caigo. Vale. Sim, maku wala maku ngap. Ya, Singapore o le whaaloalo le whiunga le whonga kalai o le mau whonga kuila mangoa. Ai, whaile, ya, sabani, kau koko. Waile e kele ngafa mone sa wau. Ia lava sa teu i marakia. Ai mai se o kukua. Te koi komi lai. Ai ngai whama la o whauwha. Ele la roi por skulu Afrika la Amerika. Oi. Ya ole mo a. Maloko masanga i whaukanga markofa. Lewa kofa ai le fionga le kalai. Ya fa pe foi le kusilea. Ya, so mai marka ko whaololonga le sui o le whono sui tofia. Ya, le whiunga le sunga le maria toa. Whamole. Ya, la o fionga le ngofo. Sunga le maria koa. Ya, ma waku. Ai. Mase a. Sunga o male. Ngaku le pai na malo le ma kula mai. Ya, al mai. Ano mai le sunga ko fa le.
Paro kako awai ma fa mo nge yaso. Kalo singe foi mai ma. Pa malu yaso malo. Pa kai tos malu. Kai. Mai. Ya fa pe foi. Lau ke kusila. Lima se lau kala. Ya wa mai se vo vai marcar com melofa. Ora nga ma fa mo nge yasu ba ku pa yo ma malu la. Ole mila ma ala le wa ma foi. Ma foi si mai ai ngai fa ma mo fa ko. Le nga kusa ma fa mo nge yasu. Ole ala o mai. Oye nga awafa. O ko ma o mo sala fa pe foi ma o ka fia. A o la si ko ko wa. Mo fa ko ma la se. Lea la waku yoko wa fai ka wangai lea la mai ya fionga ming sky fa pe foi su kalai ya mal ngi kuma Se fulu wafe Singapore. lua se fulu wafe Se fulu. lua se fulu wafe Se fulu. Singapore se fulu ka ko ka unanga inga I. ole se fulu wafe ngan moria pe ya mai Ai fa lolo. Le ko tua ya anga ia le fio mai pa ya inga awa le aso ngei Singapore a mai se lafo o fiu la o kula mai ave malang ke kusi mai se lafo le lei sa wa o fiu ai kalenge le mwenga mai ngei makai mai sa wa o mai le wa I ka ko la wele le malang fo mai se lafo le nei o fiu mai ma se lafo le nei se wa muri ai Ai fa lolo. ya fiu al mai lo la fo le Ai la. le wa ma wa nge ya la ngoa ya sa ka ko ma fuka Dia la. kalai kusi le lima salam le fai fonga nga le launga fiu a mai ma le la fokonga sa vao se wa muli o le sa vai mai o le ka po ia le launga fiu mai le la fokonga o se wa muli ai fa lolo. Oli lea. Mai ulunga fa lolo lo mwenga. ya la wa fianga ke fo o le la fo le o se wa muli dea ya la wa fianga ke ya fo ke fo ya ile fa ngale ngala le ai aka fai sala fai oi ba oi ya ka wa le buena la ngai kaus a le ya ka le pu le na me o la nga wa fa au ngak fa fo mai o ka ko mo ma ka ko mo fai Ya. Kai no se kalenge le mwenga. Singapore o le wa ka ku mai o ia o ko e malu o le ake a uma I le wa fa mo o le musanga o le mauka o mai lo e ko uma ka ko ia ka ko mai ka ko fua uma mai e fa eva uma mai fa ir polo va so a fiu mo se wa muli male official form kalai fa mo no era nga si mai ai aka lo mai ai le ku malo pa ya inga ba fa le ko ngei aka li mai ai le wo fianga ke fa mo ko miki ya wa fa mo boyo le ko kasi na ko Tau falali le. Ai volunga le falolo kalali konga paia. Makunga kumalenga fingafi moyo le malo kumua si maku.
mela. Au lele ya ye, au lele foi. Kama ka yo ne. Dia lava. O le le fica lá em ele moenga. Afia kala no ngafa le kuya ya. Lewa maua le amangoa le so a sku afe. Sku afe o mai ya ka maua le amangoa. Como le kumalo. Le que fica lá. Alô? Kalai le moenga. Le que fica lá em mai le waluma nga le au manga le mai malo. Ya, nga mai uma makako ia sai. Wan pa moi moi. Au fala lele. E wole olelea. O ma walunga la falo alo. Kai fa kaili. Fa kuku fa kaili fa lol. Ele mako kan nge yaso. Oi, pe yanga mako so aku nge yaso ele ku se kala le mwenga. Mangako ku foi wa vela le fala on fa fenga yayo le fionga ja malu le maloma. Malu le wala ulia le. Ai lo mako kan konga. Ya. Ngau wa fa ngau maki. Pai o ngi ku malo le afia ku ai ngai fam la un fau ma ngo fo ko o maanga. Maise fionga ming ska. Ya ngole ngaku aku e su ya ulama. Awale kamala ai kawaanga. Ya fa pe foi le fionga ming ska le se ei mai. Se ei mau lunga umo ka ko malo fa pe foi sui mai ku kuila malo ka ko fa fe ngai ai. E le o ka ko ma fu ka ngai ya so ye awe. Mo fa ngau makia awa. O ia, tau wha ngapel whau kanga, whikalai ngali o lumenga. Pea lava mako kio iai, ka kong fōle mako wha moi moi. Lea lava le kele o ki munga i le kai o ngā loa i ngi aso. Lea lava le kulanga yo, iai wha loa longa. Ale lumenga malonga wha leo ponu malonga whai ai ngai wha mala o whau whau. E le kai lava i kua iai ngai kua ro ka kongo. Pau ao se mea wa whai. Ia, alai loa i kau wha lang. Malie sila ko le mo kalea. Ka kong for fa mo nge yaso. Ya walo fa tanga ngau ase fa pelo ma ko waso se kau ale fa. Awi lea. Ya fa. Ya wa fa bolo ko man. Ai fo la ma ko fa mo nge yaso. Ya la ma ko kongo le wa fa lo fonga fiu ma fa mo ro ka kongo foi. Nge yaso ro ka kongo fo. Ele ka sel wa foi o le ko fia la fionga le fa pula sui miskala lango. Ya wa fa fe ngai ye komi. Aku langa nge yaso ya ole au mako mamla pakwa mako malilia le vape amese mako lima sfulu afe mako solmuli ya le marifi ele ngalo oi fiu ele ngalo le fionga ile pan mia ele ngalo foi ko fa ya se wa muli pe nga mako fa ya ko ai fa pe ngal ngang wilea na o sa mako kala ai li fa ya pule aska funye la long sar fa mo nge yaso ya lo fa mai le ko nge yaso pule kele se kaimi o iluma ka ko kau ma vai ya o mangunge yola ko le mo o ngia nge yaso allo leo ngo fole ma o kale pe yo kala e faile mo ko le kuyanga wa fa fonga ma wa foi le vanganga fa lualu ma le fikala inga o le ulmoenga ko fa ka umori Wa kuyanga maonga ka fa yo ainga fa ngai ke kausi. Le la au nga fa sa ngai sesi. Le urmoenga oyo le kumua. E awa. Ni malai maunga mangua usala. Ma lo le fikalai. O upo e fai o ele. Wa ku I vai a lua le kapau le kongu mai pe a pe ku mangiale so. E alma ko vai, ma sila ko le mau kalea. Walia kinko. Walia le vai. Wa kau ilangi lau falo alo.
O ke mga kua upu fai makua aso fa pengei. Pea kau mau le fekalainga kulou. Samoa mal fa fonga. Susunga lufi susunga kuisa mau fekalainga oe le ulmoenga. A fai o le fekalainga o le koko. E lo nga fai mai e kau le liki kai. A o le nga fai mai e kau le langi. E pei o le kumuai o le kama sa foku la fai mai nga pei le langi. Ua mau alunga le fa alo le so. Le ulmoenga. Ele ai se si upu i kuhako le fa fekai. Wa umanga e launga le launga ngā le malo. Ngā whai ama fofonga le malo e mo mori aku le whawhikai. Le whaaloalo ma walunga lea ua kala. Ia ua wafa. Oi moe o le malo kumua le ngaku ma le ngafi o le si maku. Ale ua. Ua au lau whaaloalo. Le ngaka o le au le malo fongo sui kofia o le pale mia ka whakoru whakau ngai o le malo Samoa. A o le si mai o le kapua inga malu kuila mangua. Le o le moenga. A whekai kele mo le whaaloalo. Paua o lea lau soso aku. Wa e kakalo mai lea wala. Anga le aso malo lo le aso le tisinga fua wa whai. Ai lai kikire. Le se elengi ngaki karo sanga mai le li mesfuru afi. Ai sila foi le whaea le malo le iku malo. Lea fionga i le au mamalu o le malo le se aku le kama kuyanga. Ngai se mai le sa se kolu o mingiska. O le sui fonga whekalai ni make makea malo a waka maia. Ia lai ka vai lai kikir ngadi mas fulu afer faralo amuia lo kumalo ala la mako kam fayak a fai ele au lo kiki se kau mo fai ngar malo fala va mai ele kua lo ko fa kamari ile eli mafe ko fa le po yo lo kumalo fa afe kala lo ko kau mafkanga e kasi le afe kala ka ke so ele ale o moenga ia e kau mafai ale meo ia mafai o lo ko pasese se furu afe kala o le foi wa fa lo mai pe ia nga mari e lau fa ukanga le foi e aku le fionga pare mi o le kama kauanga Fionga ya fasavalu lupe makasila angai misa salu la uli al mari e koa polaka iva Fosi Smith loko pasese el payo le kumalo wa au ya le fionga le lipa mia e lima afekala le moenga o lo la folea kasi le afekala afekai mo fa ukanga fa koinga wa ka umi ia e langa fai ka mo di maior ko fa ia o fai fonga leo lo ko lo moenga lima se lau kala wa umanga e fa ma kafi le so e fai alo fa foi ma va o le fo ma ngi so ku malo aka se lua i lo sa anga le leile ku o ame wa fa ngao kuso le fa alo le ngai aso le maka wa ku marsi sila ko le malo fa ku mo mai le lang ele ai se son kama ai ngai me fa kau ai fa ma fola ka kala ya le langi ai sa fa manguyanga le ku yo ko au mo ko lima ia wa fa alo maulunga ngai aso e u ai nga ka ko so ele au ngai fiki se ma ole ala au foi ngai afe se ku ole ala folau ilangi ma fa wa ka ko ku ai le ku le ngai ko mur fa alo mo yo mo kale ka konfor fa mo ngai aso leo wa banga kalai awangi fa mo ko kai mo ka ko mafkan ya fo nga ma ko fa ya ko lo fa o lo fanga o lo fangai kai fa fo nga fa au nga se lo ko ma au ngai aso mo mino sia nga le ku ye manguia ya sa lilingi fa wa mai fa manguia nga wa ngai ku lo ka ko malai ya ai so ngai ola aso mo dia a nga sa ma ko si va lai ki ya le fa ko ngai le ku malo le wo mai mo ku anga ole anga fai unga leo lo koko fiu lima se lau kala kai ska ko pese ya yo mai sa ko wa mo le mayor payor i kumalo lo ko sa nganga Hello
olo na malosi tu mau se oi leoti yo se sini ilana ilalo langi eto ilalo malo sili sili e aona iona fua e fai maso tanga e lua tula monongi e saula sasala au e oa ona leitu malo e numera tasi Samoa saula ia tailona tupuanga ana leitu malo ele to ilalo aolo na malo si tu mause yo iloti hello yo sesili ilana ilalo langi to ilalo malo sili sili Tongi fa, e mali tongi fa, so so to tot fa. I set outside one night Lord me. E bua o, e mali e fa. E tongi fa, so to tot fa. I set outside Lord me. I bua o. Mas fa mani nga tasa war fa ngomalo ana hip hip. Hip hip. Mais famudanga malali palmia. Hip hip. A mais famudanga mafastauta. Hip hip. Alo vaftai. Ia au. Asoi foi ia ana. Fa mau ia tule. Tu malo ana ia fo maile. Va kau kasi Samoa. Va fontio lo to wa vanole nei. Amai ia va fonti ia onga. Fo maile or ka ko fiki. Ai ngar kai. Au ia kumo mapule ia ka urunga le ai. Ngai fo maunga. O ko le ku, ya. Vea mo le ku malo. Ata. Yo. Ali.
Ya, afio mai, matala mai ao. Yo le kumalo va fonki. Yo. Ia, a fifio maia. Fio maia ma, kala maia au, le pai o le kumalo le ngai kai au ngari ungarua. A ware fio luaru fai ngā ma ai ngai lua mausori. Riu mai lo koko wha. Kei ngange fo il makua ya kala mai vau. A lala kai ni mamalu. A wā olo akua le whauongo. Ia, a ware ngai fai ka waso. Ia, mariu maia. Kala mai au. Papai aku maleanganga whaarol keli. Pa ia o malaiki a whau o ngā ungo foia au lolu. Marie. A fio. Le fio nga le au mabalu le malo. Tai. Fio lau fio nga le pāle via. Fonga whekalai ma le whaamasingu siri. Ai ngā mingi ska. Ia e whapea foi le mabalu. Pai pura le maoka. Ia e mai se o sui a fonga o sui kofia. Mamalu o sa moa o poko. Dia lam. Ia whapea foi ngai o kako uso ma le boku sa. Ia, wanganga mo diskalai. Wa sua fangua fo mai kulangi sa ole msale au bua. Ko fale una makama mangu kele ma le ngofa ma pu. Dia. Ia, hepe mai e ko se kanga malu. Dia lam. Kau fai aku. Paftai. E fionga le urualo fai ngā le kupu o whangaloa. Mo. Fionga le fai pule. Ia mai se ainga e lua. Ainga sa tuku vau ma ainga. Sa le valasi. Ia whapea foi kua whāma e kai kao ma kua le whawongu. Dia lam. Ia e baia. Ia tapu kumalo. Tapu e baia ma le manguia. Kai. O lea ua kongo malama. Marie. Maua ngā fua fo i lea kau kau lelei. Dia lam. Pei o le kala e whai le si ua anga. Si ua au. O le whale kua masanga. Ia, wanganga mo diskalai. O le au le ae la e le pou. O le whale soa. Dia lam. Peo ke kofu foi. I le kofu ola. E a le aso ngā e ai mali koa. Dia lam. Le anga e whainga kā o Samoa. O le aku ngu ua uma o kofi. Samoa o le au mabala. Dia lam. Ai whai mai le kala. E mai le langi. Lao fie. Dia. Ua wha pia foi. O ngā wha lepa. Wha wā kui. Wha wā kiu. Pa ia mamalu sa ma fai ngā o Samoa. Dia lam. Ai uia o lea. Kau kala ma le wha alo alo. Ia, wanganga mo diskalai. Le se e liria foi ulu whangua se. A whasiri e se a.
Langa o le malao kia fau. Mo ila. O le malai e kua iai lo kako whainga malo ma le ku. Whaftai. O whapele a kulonga ia kia fau. Die nam. Kulonga le malai kia fau. Die. Mai o le malai o le whao ku ngā kangi a Samoa. E whiri ai le ko whawha kamali. Die nam. E whiri ai le ko whawha kuku. A wā se manguia o Samoa moa kaya. Die nam. Kulonga kia whau. Ngā sisi ai le fua o le mangu malo. E ale malo kuko kasi o Samoa. Die nam. Mai ngā ua e whaiva o kako kua a. Lele o lango mau mai kia sa. Ngā sisi leo le fua i kia whau. Die nam. Fua o le kuko kasi. Ua mau ale sa o le konga. E sa mboa mau kaka. Lea koe o se anga. O ngā kako wha mga kuinga lea. O le ongo spuru ma le wha kausanga. O le ngā. Whaftai. Event makaukia ang kup. Mako wha pelea. Ia ka oku. Die nam. Ai. O le so ma le wha moe moe o ka u. Fo i mo bua le vi inga i le kua. Die nam. Ma kai le kua i lo ngā lofa ma lo ngā anga le lei. Ua ma whai ai o ngā wha kingo inga wha moe moe le lei. Laua fionga le pale bia. Ma le mamalu o le kapingeka ma le mamalu o le whainga malo. Wa ale au le kua mai kako. Mo ila. Kako ke ngā lue fua. Mo. Ai ua pa ia le ngā mauka. Ai fio mai le fionga i. Ni au mamalu o le malo. Fionga i aku ma le li whango. Die nam. So ala wile lua. Pa ia au wā. Kama kaua anga ma le nako kama. Ai kai gange foi le pa ia mawalunga. I le whare fiku. Ma le aki kangaloa. Ai maise ngalu e wha ia ke oe whala kai. Kai. Ia e wha pia foi le mamalu le kula o sa ongo. Ma ka Ia ngako nam. le mawanga. Pio mai le fionga le pale bia. Marango whale kua. Fionga e la auli ale mali e koa. Die. Uraka i wao Fosi Smith. Pa ia lea wa ainga sa kua ma ainga sa mali kua. Ia e wha pia foi le mamalu le whale kua. Pia o lau fionga le fonga whikalai. Ia o pa ia ma mamalu. Die Ia nam. o oi o le whenga inga sa moa. Wha pia foi le. Wha msing sili. Ia o le kama kau whangaloa. Lau fionga. Ia o e lava. O le akari o urualo whainga. Die nam. Ia o aku le kupu o whangaloa. Wa ainga i lua manungo kusori i kua whama e kai kao ma kwa whau. Ma maru ma maurunga o ngā fio mai le whongo a sui ko fia. Le fionga le kuia kua pua kama sese. Ha pia foi le fionga. Die nam. Ia mali koa. Ia awalo lako wa se kodu. I le whenga iai. Ma le lango lango sua i whainga maa. Pa ia maurunga ai ngā minska. E mai se o whai pule ma maru o le whongo. Ia e wha pia foi sa moa. Ua poko i o ngā kawha e fia. Ai le whangalo inga foi. Pa ia maurunga ia kuila o kako uso. Ia wāsua ma le vai whangua fō mai kulangi sa ole msale au mua ma le laungiu sa e lua. Ia pa ia ngā. Ia mai foi le reskenga le mauka. Ia ma le singake. Ia o pa ia ma mamalu ngā o kako uso mai Amerika Samoa. Ia e kai ngange foi le pa ia maurunga i lukenga ko vanga. Ia ua mau alunga ai le ngei wha moi moi. O le mako kala, wha moi moi le aso ngei o ngā waku le ala, ma le mila. E le o se leo whangaloa i saa o le kufunga. Le anga aki le kio se siku o whongi, o le akari o unual whainga. Pau le mea whanga e kia ngei kumalo, o le kau kua a whangaloa, i lau fionga la auri malma malu o whainga malu. Kai. Kaua le, ia i whamangianga le rii. Whan kua whaiva man whanwhao le aing sal manam. Le so le fio mai o le fionga e aura o whainga. Ainga i lua man ngofu sori i malma malu o ngei kumalu. A wale ku ngua whaiva ngu. Unua o whainga. Ia, o le vadie. kupo o whangaloa. Tai. E kau kua whaku.
o le vaa e kasi a Samoa. Sa kaukua ai walo whainga i ngofa kupu yaso umbai. Kaukua koko. Ia. Sa Pai kaukua ai o loko ko wha. O a inga. Me se foi o makua ia kana mai vau. Ia anu mai Ia, pune. e le aise a nganga ma ko ke whanga re kui i le wanganga ma te whakalai. Maurunga foi o ngei yaso le fio mai Au walo kulanga o ngei kuaso. Ia, wa lo whaku. Wa lo whaku. Wa alu daso. Ai me se foi o le. Sila foi le. Pa ia le maoka lea. Ia, whawhitai. Lewa, e aku le fionga i le amu malu le malo. Ia, wa alu daso. Me lea whawhikai kele lama. Ia, i ngā whamasa usawia. Alu ia iau whaiva mā ngai a waringai kuasi. Whawhitai. Ia, tai lama. Kai. Lau whiunga le amu malu le malo. Pa malo whai o le whaiva. Tai. Te pi ia i le li e mangu ia i o whaiva mau kiu ki whai. Tai lama. Ko wha leo o ka pengaina. Ia, wasawia. A ku ilo ko finga o le ao le malo o lau ko wha. A ku i le kamba ainga o le mea sa. Ia ga e makingo, maan malamba iei. Ia uia lea e ala e kasi ni maunga e oru. Lau ko wha o lau mea sa fo i lea, o kala. O le ia le awafa a ngengea. Ia le awafa a ngengea o le ia le kupu o ualu whainga. Leo o kakala o wale wafa kupu. Wale wafa kumari. I momoli aku lau ko wha i le lua afe kala. So mai luma kako konga. Wale ia. Awa whiunga le ni palmia. Aulia le malikoa, malor whakokoa. Le whaingo fia lo kulai mai ni ngei mai kau. Ai aua ke pone, e aula li maoi. Whai au le mea kongu ma le mea sa o wale mangia o Samoa. O lau, ko whalea la aulia le malikoa. Sa ini lava, ia fiunga le walo whainga. Ma pia foi a inga lua ma ngō mwhai. Ia wakala, ia ngeangeare. Ko whaina o fiunga. O moni aku ni keu kusi e lua afe kāla. Lau a fiunga le fonga le fonga. Ma lo whawhai. Le fai o fia la unga luenga. Ai ma ko kalkong. Ya langa oe lava la ko fafa kupu ma la ko fafa mari. Kau kau ye fongo Samoa. O la ko fa lea. Sau. Moli aku le afe kala. Lau whiunga le wham sinusiru. Oe o le kama le ele. Lea fio aku lua le whainga. Ai ngai lua mlingo ko seri. Ko whama i kai kau mai makua ka mai ma. Ka whiku kunga pe kai. O lau whae ea lea ia whangalua. Lo kofi o lo enga lue ai. Pau fa kuanga la whainga ma le kumalo. Pai ma le wha maongi o kofi. Pai ma le wha maongi o kofi. Banguia ai au wha inga pire ari. E ke mau ai wha inga le lei. Mawoli aku lau. Ko wha e le kasi le afe kāla. Ya. Whiunga le lukena ko vanga ma le whainga malo a Ameriki Samoa. Ia alo mai. O la kouko whalea. Ai lama. O moli aku la ko wha e le kasi le afe kāla.
Lau whiunga le pleskenge kua olu. A kala lo ka ngafa. O le a whawhinga ura lo whai ngā le ke. Ma malu ai. Ma e le mawhai o ngā umio mia whangiwa le ale. Nā ngā whainga kai kupunga mai. Le a whawhinga ura lo whai ngā le kupu o whangaloa. Tau kua ngā mā oe se kausi wha leile a whinga o le kupu. O lau kua whaalea. Mole ak foi le kasi le afe kala. Ya la ofionga le kuia kua. Waloa lo so fua e kaukua ia Samoa. Ka vea foi oi maao malu le malu. E kai o ngei vai kau ia lewa se ei mai. Le fongo a sui kofia. O lau ko whanea. O moni aku le keu kuse kasi le afe kala. Lawa whiunga. Male koa moli. Ma malo whawhikai. Eo pulai mai foi li ngei vai kau. Lango sua i kuia kua. Me lea o lau kua whalea. Sau loa. Mole aku le kasi le afe kala. Ya, o le suia ko kasi o le fonga sui ko fia. Na fionga ya la au. Langa ko whalea. Kai le wharoan. Kai le whakup. Sau. Te wamuri. Nanga oele ki kula. Ja, Ke whaftai. kusi lea le fionga ya la au. Whaftai. Kasi le afe kala. Whaftai. Whangaloa le loka alo ni mea kai lima se launga mea kai kasi koru o wha o. Kai. Te wamuri. Ja. Ya. Kaleng. O le maa au leo le fionga kupu. Malma malu ngei kumalo. Whaftai. Ke soa soangi. Iau fuafuanga ma pol kalama. E pei o ngawhaka oku. Whaftai. Ai e mga kua lei se wa muni o le kumalo ngei kasi alo nga whai pule. Mo i lam. E le pei o isku malo e koru wha lima. A whangaloa kasi alo nga kofi o lo o iai. Ia sauka kou mo mai ia ngā tai. Ia pei ango whai ako ange ngea umangei sa keu vai ku. Whaftai. Lea ua kala. Wale wha moe moe lea sou. Tau malesi e ngā. Whaftai. Tai lawa le wharoalo. Kai ni maau. Ia. Waku iau au. Whaftai. Le fesiringia le whaongainga langa e karikongu whangaloa. Whaftai. Kai o le malo. Le se mea se whai a ngā mea sa. Mo i lava. Mo. Paua lea la auri. O
Ngua maua le vango ia alo faifu. Fa uma kuloa au wala alo koe o whangaloa ni ngei pai a inga. Whawhikai. Ma le nganga wha alo alo. Ere kangi sa whangaloa a au maunga au wala. Ia walawa ngā mo ni ngei pai a inga. Whawhikai. E momoli aku wha alo alo ia. Ile sfuru afe ka la. Whawhikai. Makua lango lango a. Na fionga lura whai ngā mare ku malo ngei lau whai ngā malo. Whawhikai. Mako wha pele sau sewa muli. Ia. Ia ole wha alo alo lea le ku malo. I lau wanganga whekalai. Whawhikai. Kasi le afe ka la. Kai lama. E iei fo le kari kongunga. I le kau a mua ka ele o lo sa. Whawhikai. Ia oe o le fonga. O le malo. Ia o whai alo whaku. Wa alu nasko. Nā la fo i leo le wha pu o mako upu. A whangaloa. I e le wha upunga a kua e whai ei. A kua le gu. Moi la. Ai foi ku ese le va o fonki. Kai. Ma fu anga ia pe o fa ia kwai le kai o fang. Ana ge yaso ma le fa mo boy. Ma ko fa pe aku se o muli. Ia. Pangana ma sila sila. Ia awa. La sa ko sila sila i se kau ma fai nga lo fai nga ma ngai ku malo. Ia ma ko waso aku vai malu kuenga. Tai. Pau o le foa ia le kua o le upu e whai ia ko i se la whai o mangawa o mai le ia fia mauangi mea skiri. Ia. Wale so ma le whai Kase mo fo e yaku pekai. nganga le. Ia o le aso ama le filinga o le aso ma le makainga. O aso ma mea e whai ai. O aso fo i ma le mea e foa i mai pe o kalo o le li i le kako kia o inga. Le so la ia o le whai fonga le o la wanganga. Lima se la tala. Mako kalo alo fangia le fionga le au malo lo fangia suyao lo fangia le fionga le palemia lo fangia ia ko fainga malo pa mangia ku le fionga ni uno fainga le kupo fangaloa ia me se fo ile fai pule o kako ku malo le lango lango sua le malo ma ko fa pe aku la uri se lau pasenge le Whawhikai. Lango lango, le lango lango au luar whai ngā mare ku malo, whai ngā malo. Lo whangia o kako uso mai sai. Kai. A whai poi o le aku langa iei whamu boenga. Ia koe kaliu le uko mo koe foi. Ia whalau langi mā. Awangi ia whele kua le ala. Ma kui man ma ngau a ia kaungu man manguia. Whalau ngai amnik sama. Sa mako kala lea ma le nganga whaaloalu. Manguke le inga. Vaenga o koe o le ngei por kalama. Mal whaalo alo. Tai. Manguia mai e soifua. Malo whawhikai. O leo wa whaifo i kua mawha whiri malai. Le wānganga ma le whakaleinga whaalu alu mamau e le seo makua a wāre pa ia lo koko whā. Le whai rea ma ko whā kau mamori a wāre a whio o lualu whai ngā o le kupu. Kai. Ai āre pa ia o le ainga i lua, ainga salva lasi. Ai mai se le ainga sa whingungu i vāo ma usori. Se whau kau kanga alu alu mamau a wāre pa ia lo koko whā ma le makua ia kala mai vāo. Ai are kai kai o akua, oro akua, ma le akua le whauongo. Le alawa wa whai whakalenga. Kai. Le ua ka kia i malai, ua maia o ngai asia, le uka laka mai, ma le uka mamau. A wāre whamoe moi o ngai aso, o pa ia o Samoa, o le vi inga o le akua. Le ua maia o ngai whora le whala. Kako i ai whakase o lea. Ai kau ia o ngā mako whapeako, e whaiso mako vai vai, e whaimako whakau mo more le mauka lea ma le malo. Wha leo aku lea nganga whawhikai ni ngai kuasa. A whai foi lea pe o ngā maua whakaleinga, au ko usu mai le wawe au. Ia, lea i wha malo whawhikai. Whawhikai e kau kua malo. I lea au maua foi ngai ku malo e moi lau whakaleinga. O ku malo umai kai rua, kai konu, kai wha, e ku malo whapalok. Ai ale wa e kasi. Kasi ale ku malo. Me le mo mori a kwai le nganga whawhikai kele. Le fionga le aulu whainga e meise le fionga le rifai pule. Pa ia le kumalo whawhikai kele lava.
Lo kou ma awa ware konga lea ele kau ngofie. Ia. A fai o le pulu ma le leu. O le fai la ku makafanga. A fai o le angiangea. Le wakala. Ia. A fai ka ko ke kalangoa i le kupo fonki. Ma le PPV anga va kau ai le auso ya ko le fonki mo le la ku finge sa mala ale wakala. Ma foja. Mo lunga naso. Ia o fa pele sa maku kaufi. Lo kou ma au selengi. Ia o anga fa kupu. A fai a wa efkala i kupu. Whawhikai kere. O le waa e kasi. Ai alanga kau whai masae le waa. O la uru po o ngai o karangi. La ma kou kamu whai aku. O lo kou whakamari re li Afrika la. Kai. Pau al mer pole le uru po o ngai ke ua sui sa ngā waa. O lau kou whalea. Afrika la. Kai. Kou kamu Afrika ngai kasi le Afrika la. Kai. O iai malo kou pasese. I le vao fonkia se furu Afrika la. Afrikai. Ulanga yo awala pe o ngai fikalai. Ya. Le la fai. Afrikai. Ya. Pa ia o loko ko fa va ku fikalai nga marvanganga. O le o fa lo mai da fionga pe skengor sangake. Le ngo fa nga fua iai. Pa se fulu iai de moku sa. Kalenga ya kwaolo. Ai mese foi o longo for kua. O waso ko passes. E di Afrika la. Kai, whaloalo, ya, ulanga le so. O la so kou sirisira se kau whaiako kako malo. Ai mai se foi o lea fio mai. Le fionga pere skengor singaki. Ya, wa maara mkiva. Arfo aia le kua ya aor kako malo. Ya, awar fa mo mo nga yaso kau kala masingia. Ya, awala u whaloalo. O lo la fo le kasi da fikala. Kai. Ya, mani fala vanga leo lo koko. E lima se lau kala. Ya, wa mako upu ya. Lufongia le kua le foro waku sai. Wa fonki. Fala lau pe au lungo lela. Ai mai se fo lau fa kau kanga alu anu mamao. Kau si vakele wale kumalo. Ya, awange yaso mani fa moe moe ka kumalo. O sa mako upu lea. Lea wa e sa ngoa ma e fa makafi. Le langi soifua ma le langi o wan pa ir mauka lea. Whawhikai kele o lau pule lea. Ia, manguia ko kurau ko ringe yasu. Whalawan mako koko. Siri ofer se unga i lau wanganga se o muni ka o nga. Whawhikai. Paua leo le me fia whaleo. O le maa au o le maa lo. Whawhikai. Le whaaloalo. Whawhikai le whakupu. Sa mga ko e whaise e whapea foi le whiunga le pleskenge a kwaolo. Whawhikai. Whawhikai le whaaloalo. Whawhikai. E le whangalo inga lau whaaloalo le aso ngei. Mako fa pe sa fia fa se mako pe se au fa ia lo fa. Fa ftai. Ia lo fa. Kaile. Ia mea. Kaile fa loalo. Ala sau ku muli. Lau pule lea. Foi, le va au fonki ma Fa la ftai. loalo. Ya, ya manguia ko foi yaku kwa. Ya, pa yae. Ai ngar kai. Fa ngai ngala kungu. Ya, alo maya. Amaea. Ya, o ka volunga leo le fa moe moe o le kumalo awa, la vea mo le koko fingao. Ya, awa fa moe moe nge yaso. Ya, alumaya, pai ora ai ngar kai.
Test. Ia mako whapaya kuia mako whakala whaku. Ia le kumalo ko ai mai malai. Ia walo ko wha mal ko lua sa ma ai ngai lua aki malo kolo. Makua mal kamai kai. Ko ia pepe nga malie mal malu sa kui malu filufi. O se whakere fuki mau pau. Fio mai makala mai ao. Pa au sio kama. Kalo fak. Le paia mal mamalo kupu mai o le kumalo ai ngal kai. Ai mai se o kula makula koa. Ile suafa mangu malo ka kuali faola o Yesu Kristo. O le faa o le malo Samoa. Longa mamalu molonga paia molonga siri esu. Lewa mamalu mapaia ako koai. Le malai kia faungei. Ali. Wa umanga kaoko le mga ngofai o pule makumua. Maainga kai. Dia lava. Au ka ngau Pangoli pau. nga vafkai kumua mapule. Wa umanga lua kapai le kaiao. Wa umanga lua paelei le malai. Se isau le whengainga o kaun fale. E siva ai. E oi. Sa o le whau ka ngau pau. Mora lua mora sila fia. Samoa. E ifa uma fuingiwa kumua mapule ya aingar kai. O le whengainga kasi. O le susunga kukas. O le whanga whekalai nga ya au pau. O le moanga vingi mua ya Samoa. O le mulipola o le koko au o le pau o le koa whaoli. O le kule epa o le alo le malia koa. Ali lau. Mo le sila fia Samoa. E pule i kia whau, pule le maoka lea. O le pule leo le maoka. O le pule leo le malai kia whau. E kaukala fo i la au pau. E kaukala whawhengainga. E le avea le puleo. O le alo le malia koa po le moa vangi mua. E si i uku alu kako wanga o whai. A whekai. Whakulau le paia o le malai kia whau. O le malai veveke ai upu. E li pai ai. Le ko wha. Kau whalaula ma le whau kau kanga. A kula whale. A wā upu whai o Samoa i sipo. Ali. La o kou ko wha lea. Lea wa malu ai Samoa. Lea wa mangui ai Samoa. Wa kepa i ula ai kanga i malo. I le alofa maleanga lelei o le kua malie pule. Le kua i lo alofa malo wanga lelei. Wa e whakaunguinga le manguia o mako whamo e moe sarupe. O ai le tangata wa e manatu mai ai le so. O le viinga o le whamangu ma le whangekanga. Fo yaku lau maru. Amene. Kulaunga lau a whianga.
I le au le malo sa mo i sifo. Ali. Lau fionga kui maleli fango. Sua lau vi o le kama kawaanga. Lenga e whainga ka o lau fionga foi. O le whaao le malo ku ko kasio sa mo i sifo. Manganga o pau. Whakulau i lau fionga. I sui a sui kofia o le whanu. Whakulau i lau fionga i le li pale mia le la auli le maria koa. Male mamalu o lau kapireka. O oe o le pale mia o le malo sa mo i sifo. Whakulau i lau fionga i le li whama siwasili. Male mamalu o le ofisa o whama sinonga. Whakulau i lau fionga i le whonga whakalai. O le sui usu whanga o le kumalo a inga le tai. Lau whakalainga au a pau muri pala kui le epa te fua. Whakulau i lau fionga le sui pale mia. Ia ai mai se lava o le mamalu. O le ofisa o le whano. O le pai alama lea ia. Kama maainga. O ainga makama. Ainga o kupu. Ainga o ngofo. Ainga e papa maainga. Ka whai wha. Whakulau le usonga ia pule mkumua. I ku au mala kaua. Ainga le kai. Male vaa o whonki. Ali. Whakulau foi. I le kapua inga mamalu o Samoa. O lo kapua i mai Samoa ngei. O a kungu e laka mai. Maso se kafo le lalolangi mamao. Ai maise o lau whainga aluenga whau inga tutofi o le tua. A o whakau sila i le akusai. Whakulau i o kako uso a kua oi le whainga malo a kukuila mamanua. Ali. Whakulau i lau o fionga. I le lukanga, kovanga. Whakulau i lau fionga prestano skake. Whakulau i lau fionga i le whonga whekalai le kaukoko sa vali. Paia o mao kailua. O le paia lama lea ia sua mamai whangua. Fofo mai kulangi. Sa ole masale au mua ma le lau iu mo sa elua. Kamal mangua kele makoko o le whare ula. O paia ngā mamalu whaka o koko sa moanga lua. Mai lava le kai sa masamba le kui pangua. Se ia paia fili mpuliku. Kulau lava. O paia mamalu o sa mwhainka mamalai kau ave o sa moa. Leo o kingi kau au ili malai kia whau. Ali. Pai mai le kala. E ongo a malai. Pau. Ngā whongo ai le ainga sa kangaloa po le ase mea ngā i mua e whai. Pau kau kalakaku ma le whaaloalo. Fiu, wauma. O la au le o iai. Whawhekai. Whakulau lau ko Kai wha whako inga. Lea ua umanga e. Ka langi ri inga o le kua ua. Whekalai fo i. Sama pa ia o Samoa ngalua. Lango mangu le aso. Whawhekai. Whawhekai e o pau. Fiu, pei ango whaiak. O ainga i le kai. E olo a. E Somalia i le whaaloalo kako umango ngo whai. Kai. O lea kau ma whaiak. Whawhekai kele o O pau. lea se la langa. Ngā sū mai ai le pai alea. I le koa whaoli. Le koa lua ku la whale le kapungu ma lea lo le malia koa. Aea le pai au ainga. Ma le mamalu ia aki ma lau kolo. Lea mo sū mai sau a mani umai sau maa. Aea le ka mai kai kasi o aanga. Ai mai se o le alo li pei penga maa lia ma sa kui ma lufi. Leo le akau mwhaiak. Ai. Pe ili pe lau whalamau. Upu e masangi ai. Pau ia ai o le pea. Ai. Amasa usau mai pai o li kumalo ai ngel kai. Lau a fionga i leo le malo ma la masiofo. Alo mai. Lau a fionga i leo le malo kui ma le li fango o le kama kawaanga. O lau ko whalea. Au. O kou ngai kua lau i ngā awa le ngumi. Au whala lelei. Pesa lau.
Kai falo alo le fionga ni. Pa mamalu le malo. Kama kawang. Kai. Lawa fianga kuyakua. Lawa fianga maliekol suyao. Olau ko falea. Kai. Kai falo alo. Sunga el ngofu. Sunga el malikoa. Suyo el fongo, sui kofia. Boli moliaku le lima selau kala. Kai. Ya. Lawa fianga kuyakua. Olau ko falea. Au fala lile. Ala yo wa fole lau ka mu ka fea. Moliaku ila ko kusi. Elima selau kala. Lawa fianga le papa. Olau ko falea. Ai. Ei wo so ka yao ila falo alo. Sa se koro. Sui fongo sui kofia. Moliaku ila ko kusi na. Lawa fianga ya li palmia. La uli ya mali yakoa. Wala male suafa kikiwa ila ngaikele usuafa. Ele umaikawa ya upau. Lau ko falea. Kai. Ai falo alo te chai o malo. Momoliaku ila ukaukusi. Elua afe tala. Lawa fianga le kovanga lukanga. Ole lai ku or fainga malo kukuila mamua. Lau ko falea. Au fala lile. Kai falo alo. Ka poinga si mamau mai ku kula mau mai ka ko so kuila mango. Lawa fianga le pleskaya sangake. Kai. Olau ko falea. Au fala lile. Mali malo, mali falo alo. Momoliaku ila ukaukusi na. Lawa fianga le fonga fekalai sabali. Oe kau koko. O mau kangalua. Lau ko falea. Au fala lile. Olau kau kusi na. Lawa fianga le fama singosili. Samoy sifo. Lau ko falea. Au fala lile. Mali le falo alo. Momoliaku ila kasi le afe tala. Lawa fianga le funga fekalai. Awa pau te fua o lo waso ngei. Lau ko falea. Kai falo alo. Yung el fonga fikala yo lo ku fala la foi luma. Wale palmengi. Ai ngene mo ngavingi mo. Ile afe tala. Lawa fianga le sui funga fekalai ya kamasanga. O lau ko falea. Au fala lile. Momoliaku ila lima salau tala. Lawa fianga le fai lau kusi o le fonga o al malo Samoa. O lau ko falea. Ai falo alo.
Kalengar koko. Yung el fellow kusyo fongo kau kwal para mingyo Samoa. Momolia ku de lima selau kalala. Pai lau kusi na oide. Lawa pianga. Ire mingiska. O yangar fa moi mole se wa muli. Olau ko fala. Kai. Kau fala ni. Oh, Macau! Ah, Macau, kumakuala! O valu penga o boa vingi buela la kai Macau! Papapa o matu! Lau ko fala! O lau teu kusira! Ya. Sa oi ni yaso. Fiu! O la alwa kumalanga wala! Ya. Kai o pau. Ala iloa. Iloa la val pai maulunga li kumalo. Ya. Langa o fai mapufonga kau mori mori o ngai fio mai parmia. Ya ai mai o fonga pe kalai ai ale o malor pa aure. Fonga lo la fora. Kai. Ai le falo alo. El lima será un talá. Ave un guau pau. E fai mapufonga kau mori o ai ngai tai. O ngamako pa pela. Olha se bem suma aí, depois olha como a loa olha ela malbia olha, ela sila aí, na lua, olha só olha, fala para trás, olha as famosas, famosas sim, aí mais olha como a loa pele no colo, aí não cai nem o mais, uma cupo monga, Au fala lele. Au. Ali lava. Au fala lele. Pau. Au ala iloa wa malu maunga kia nga fau fau ila ufalo alo ile so. Le au afale wa kakala. Lau ka mu kafea. Mboyoli. Pale o kumua. Aya le konga le ya ka wa sa o so kingo mal so koko. Ali lava. Sao fala lele. Ole lea. Malia malo, malia le falo alo. Yo. Le maaulo le kumaloa ai ngaltai. O mai ku pelea. O ngawa baku ako. Oi, siak yangea. Ai le so au pau le pas. Ai. Ia. O le foa ia le akua. Ia au kapau ia. Ai maso le kumaloa ai ngaltai. Le uosi ai kaulang. Peo ngo fayaku na so. Me uma wakako faya. Ya life mai le upu. O le tosi o kamo. David, Kavika, awange nga. Awange ngai. Do not you, do not me. Give Jesus.
Amen. Amen. God is good all the time. Relay le tua. Time uma. Awa pau. Le maka waku wa falava lo koko le ala leo lo maka fa pa yaku se ko fa ka mori moli el ka ko malo. Se lua lo sa le la unga nga. Ua fa fofonga maua. Pa ia o ka ko malo le ka poinga kukuila mamangua. Ile ko fa ka mori mori mai. Wa lo ko fa ma le ko lua. Ai nga lua aki malau kolo. Sao masau ma. Kama ika ikasi. Hal makua pepe nga malia mal mambalu ya sako i malufi lufi. Fa fe kai mo le vanga nga fikalai. Awa pa awa mako kele selu aku. Mako kele selu e mogi au lo kau fikalai. E mangingo sa moa koa. Ya inga le kai. Ko lu fale o le fea ngai nga ku ngau ya sa moa ku mua mapule. E masangi le frola o Samoa i kumua mapule a ngau le kila e lafo i mangongo. Lo so i fua o fo inga ngai kau kua mo Samoa. Ma vai mamori mau i le so. Ke manga kua e ia le vai la i mangoa. E ai maunga e whafsanga i kama whai mai o fiki kai ma fiki uka. A e kafe ai le vai le o ngā kukongo o le ingoa le vai o maka whisanga. Le ai le so. O le mau alunga o lau whalo alo. I lau kou whalalenga la foi luma o le moanga vingi mua. Kalainga i aua pau. O le fofonga whekalai o le maoka whango Samoa. A leo si mai liku mala. Leo a sila sila aku le kākou malo. Le kā puainga kukuila mamangua mākou mōni mau. Ua sua fue lau whalo alo ua mau alunga. Pai ai o le kumalo. Pia kau kala umi ai aso fa pengei lau kou whalo alo ai mga koe peo ngai whalo alo mai. Fa penga foi. Leo wakala le lau ka mu ka fea. O le lau le whale o kumua. Moe moe le whale o kumua. Ai ale so kingo ma le so koko. O le so iwi ma le so papa. Wa kingo i le so. Lau whalo alo. Le eko le kako malo. O ngā lau rupe lea e whalele i munu. O whai vai au le whonga whakalai. E whasa ngai le pāre menge. Ai foi whai vai a whialo whangi kai o le aku. Wha whekai lau ka kalo. Wha whekai lau ka poinga. Lea lea ka mwhai aku ka kumalo. Ai ngā kāre si whalo alo mai. Pio mai o le kumalo. Loko whakamari. Lima whekala. O lau kou ko wha, e wha whekala. O lau kou kau mawhukanga e kasi le whekala. O lau kou pasese, sa ungia e kako malo, e se furu a whekala. Lea foi ua whaaro alo mai. Lea fionga ele. Kai o le malo. Le susunga le laule le mali e koa. Mo le pasese a inga le kai oe o le whianga inga. E lua afe kala. Konu afe kala. Konu afe kala. Au pau e siri mai o siri mai kako i ku malo. Leo wha mau i aku le fionga le whonga kalai. O le moa nga vingi moa. O lo kou whala la foi luma. Leo a o le whonga whakalai le pasese o kako i kumalo. Langa o leo siri kako o le pensingi. Kou ke waku i ka vale kou koe malanga i kako moku i waa. Se furu afe ka la le pasese o le kumalo a o e le whonga whakalai. Afe kai mo le launga ko whakau mori a pau. Lau la folea, o pau e afe kala. Ia le la ala ko al kai me kasi o le fai fonga lo koko o pau.
lima se lau kala. Ai mawai le lai ke ua. Ue ia se ko inga se ko ula. Kakalo le kai o le malo. Fausia le kakalo e le ama malu o le malo marfongo sui ko fia ia le ka poinga ko kuile mangua. Masa moa ko mangu fai fo mai langa. O ia le ku malo. Au avea i o ko fai o ko le fengai o le pai ma le auli. Ma o le ko fa. Ma o le fau kanga o pau. Ia le ku malo a fo lau le ala lea. Fo lau ma le kua. Ka ko ko fisi fai sa vario si singa fo al vai es fo. Ko ma wa fai se pasese. Manguia al pai al mo kalea. Uia le ku malo manguia sa mo pok pok. Nga ku mu fa al. Fai alo finyangalo ai fiesa sa. Ai a fai ele ai la fai kala ma cosa vai. Thank you very nice for our good time together today. Ia le la pau mai musica. Le lima se la Kai, kai se o kamau pau. Ya. Masa usang mai a fio mai le pai o le kumalo ai ngarkai. Ele ko mau ngai awaso wa sa mungu. Yo. It's